Já, komið þið sæl. Ég held ég sé á skjá, ég sé reyndar ekkert sjálfur. Velkomin aftur eftir tæknivandamál. Og já, Jón, hvernig staðan? Ef við bara förum aftur yfir það, hvernig fóru fyrstu tveir leikir? Fyrstu tveir leikir, fyrsti var mjög close. Það var það ekki 2-1? 2-1, OGVAF. 2-1, jú. Og seinni leikur, OGVAF búin að hitta smá upp. Það, hvað? 4-5-1? 5-0. Já. Og við sjáum það hérna, það er 2-0 fyrir OGVAF. Ég vona að við séum bara að fara að vera tilbúinir að hoppa bara strax aftur í leik. Já. Ég þarf að reynda að fá að heyra það kannski bara frá útsendingastjórunum mínum strax og það er tilbúið. Og en hvað er spá fyrir næsta leik bara? Ég held að það sé það sama. Með að við hvernig þetta er búið að fara. Já. Ég held að séum að lenda í því að OGVAF fyrir að bæta sig meira eftir hvern leik heldur en 3-5-4. Já, ég taldi nefnilega að 3-4 ætlaði að koma inn með bara kraft og vinna fyrsta leikinn. Já. En við erum greinilega klárir í bara leik, þannig að við ætlum bara að fá að skjóta beint þangað og halda þessu partíi gangandi. Já, þá getum við bara að sé hvað er að fara að gerast. Já, einmitt. Já, það er alltaf best. Núna erum við komin með skjá. Núna erum við komin með skjá. Þannig kemur hljóðið og svona líka alltaf verða klárt þarna. OGVAF 3-4 afsækið þessar
vandræði hjá okkur en við erum mætt aftur og núna lítur streymið mun betur út á skjánum mínum. Vonandi hljóðið þá líka í lagi en 3-4 að byrja krafti hérna eftir smá pásu. Við erum með góða sendingu á Krypto ekki með rétt að toucha hérna. En PS kemur sena í burtu, Dan sendir inn fyrir miðju. PS kemst ekki alveg nógu vel í boltan en dansku mætti fljóta aftur. Búið með allt bústi en góð sending á Dan en góð pressa frá 3-4. Kemur í burtu. Og núna PS reynir að koma annari sókn í gang. Nær ekki góður í sendingu þarna. En dansku komin aftur í boltan. Það hann hérna, þetta var hættulegt hérna, PS heldur pressuna áfram, dansku ekki með rétta vinkilinn hérna, sendi tilbaka á Dan og góð pressa frá Simavali hérna á móti. OGVAF að byrja með alla pressuna hérna í leik númer 3 mínúta búin að ekkert mark komið. Það mun lengra en það sem við fengum í fyrstu 2 leikunum þar sem OGVAF byrjaði mjög hratt. Já, 2 kick-off gól í röð. Já, alveg gríðarleg mörk en nú sjáum við 3-4 smá mistök, doppelkommittið og núna Dan með tækifæri til að koma fram. Einhver til að fylgja dansku og PS hérna báðir hlið við hlið, spurning hvort það ná að spila fram hjá Vex, gera það ekki og ásamt að halda pressunni áfram. Krypto þarf að koma út. PS og dansku mæta hérna báðir endar Dan næstuð. Núna 3-4 með gull tækifæri, geta nýtt þetta. Krypto setur þetta á markið. PS nær ekki að verja þetta og við sjáum að OGVAF fór allir saman þarna við hotnum. Við sjáum það 3 saman. PS reynir að koma tilbaka í tíma en Krypto 3 hérna rót þetta bólsætt. Já, það ekki það sem við vilt gera. Nei, þetta var sá ekki nákvæmlega hvað gerist hjá þeim en bara létt miðstök og ég held að við séum ekki að fara að sjá þetta aftur frá þeim. Þetta er eitt af því sjálfgefasta sem gerist. Fyrir utan það, PS með góða markvörslu hérna. Dan ætlar að koma svo hérna inn á PS en Simi kemur í burtu. Heldur pressuna áfram, góð sendingar fyrir miðju, Vex með skotið. Vex skýtur í slána, Krypto reynir að mæta aftur en Dan kemur í burtu. 3-4 með alla pressuna núna að gera vel. OGVAF í smá vandræðum. Sjáum að Simmivalur nær að halda pressunni áfram og setur hérna næstum bara á markið. Þessi tvísmella var stórhættuleg en OGVAF bara heppnir að komast upp með þetta. OGVAF núna loksins að koma pressunni fram og PS setur á markið og skorar. Smá mistök af 3-4 hann að sjáum þetta aftur. Dansku og Dan fara með boltan alla leið og PS nær að fylgja þessu. Krypto ekki á réttum stað, ég sá ekki hver þetta var sem var að reyna að mæta boltanum. Með Simmi. En OGVAF búinn að jafna þennan leik og það 2 mínútur og 30 sekúndur eftir. Það hálfleikur í leik 3 þegar staðan 1-1 á milli þessara liða. 3-5-4 þurfa að finna sig núna til að koma sér aftur inn í þessa viðureign. OGVAF vilja náttúrulega bara halda áfram að klára þetta sem fyrst. Krypto leifið þeim það ekki. Dan reyndar með skoti hérna. Simmi frábæra vörslu. PS hittir ekki boltan hérna en dansku tekur á mótunum. Ekki með boost til að halda áfram. Gera það án þess að vera með boost. Spurning hversu lengi hann heldur í. Þarna var að tekið frá honum. Vex reynir að ná boltanum en Dan fljótari. Gott spil hjá OGVAF, halda pressunni en núna 3-5-4 með tækifærið. Ná ekki að nýta það nógu vel, danskum réttum stað en Vex gerir vel, gott 50, PS mætir fyrst í hann. OGVAF núna með tækifæri, spurning hvað Dan getur gert hérna, setur þetta á markið, PS nær ekki að breyta boltanum og nú sjáum við danskum nær að mæta hérna, vel gert. Vex næsti maður, nú smá spil hérna á milli manna bara á miðjunni. Annar liðið þarf að taka það niður, gerir það hérna Dan yfir á dansku og yfir á PS sem hittir ekki markið. Gullið tækifæri OGVAF sem við ná ekki að nýta og núna 3-4 með smá pressu tilbaka en OGVAF ekki langt frá því að komast yfir. Krypto reynir að halda sóknina áfram fyrir OGVAF, sendir hérna yfir á Simma. Dan reynir að koma sér burtu, Vex með flott skotina, PS nýkum með boost. Það létt með að koma þessu í burtu. En Simmi reynir að flækja þetta fyrir á, heldur pressunni áfram. Núna Krypto fullkominn tími fyrir sendingu en dansku ætlar ekki að leyfa því að gerast. Núna pressan komin hérna 3-4 megin í bili en dansku heldur því áfram.
Krypto kom með boltan, kom með boostið, feikið, beint í markið. Nær hérna aftur að taka forskotið með aðeins hálfa mínútu eftir. Og þessar 7 aukasekundur sem að þú varst aðdáðandi af. Krypto gerir þetta gríðarlega vel, 3-5-4, ná að skora 2 mörk fyrst skipti í þessari viðureign og sjáum 30 sekundur eftir, spurning hvort þeir geta haldið OGVF-mönnum frá markinu sínu, vilja fá einn leik hérna til að koma sér í gang og mæta í þessa viðureign. Dansku núna reynir að halda pressunni hérna uppi, Dan og PES fara hins vegar báðir í boltan, það þýðir tækifæri fyrir 3-4 ef þið ná boltanum hérna. Gera hérna það hins vegar ekki og Dan núna með gott tækifæri narbömpa en það er engin OGVF maður til að fylgja sig eftir. Og sjáum við Dansku fylgir núna. Það er hættulegt, Dan nær ekki 50-inu hérna, Vex kemur þessu í burtu. Núna þarf Krypto að reyna að koma sig út en næri ekki alveg. PES, síðasti séns til að jafna metin. Simmi kemur þessu í burtu og næri hérna fyrsta sigrinum fyrir 3-4. Gríðarlegur leikur, OGVF ekki langt frá því að skora bara á síðustu sekundu aftur en 3-4 gera gríðarlega vel og Krypto í endan. já, Krypto. Hann feikaði mig líka þarna. Virkilega flott flug hjá honum hana til að ná seinna markinu fyrir 3-4 og 3-4 kannski komnir í smá stuð núna. Já, þessi leikur var aðalega bara upp á það hver getur pönnið sig að þessum mistökum þrátt fyrir að, Krypto var með þetta eina svakalega mark sem að var bara hann að vera betri. Já, algjörlega. Það er bæði svona taktar og mistök það sem við erum að sjá en það er hjá þessum stóru liðum það eru aðalega kannski þessi litlu mistök sem að lið gera sem að hinn bara ná að nýta svo vel. Já. Og það er það sem við erum að sjá flest mörkin. Ég tók eftir, einu stórum mistökum. Það er þegar OGVF, þeir voru bara allir hérna komnir í hóp. Einn stór stubbaknús, en það gerist aldrei aftur og eina ástæðan af hverju 3-4 komist áfram var bara Krypto bara að gera kraftaverk þarna. Algjörlega, nú erum við komin í leik númer 4 á milli þessara liða. OGVF að byrja sterkt eins og alltaf og situr hérna í slamma, aftur í slamma og Dan þarf að klára þetta 3-4, ekki með nein svör, sjáum þetta aftur. Dansku neglir þessu bara í slamma, Vex næri sig ekki, Krypto næri sig ekki og Dan þarf að klára fyrir OGVF. Núna erum við að fara að sjá klassískan OGVF-leik. Já, við erum að fara að sjá kannski bara annan 5-0 eða að tala um það. Já, kick-off mark, það þýðir að OGVF vinna hingað til. Algjörlega, þetta er búið að vera það sem að lýsir sigur leikjónum hérna til að byrja með. Það er kick-off mark. Krypto hinn sem að lýsir í og það er ostakaka. Það er fyrsta ostakaka dagsins. Og hver var það? Var það Dansku? Nei, Dan. Þetta var reynda geggja skot. Situr hérna í textin líka, my bad. Ég ætla ekki að taka það frá honum. Þetta var mjög góðu vingill hérna hjá honum. Þetta var góðu vingill, þetta var bara ívitlis mark. Já. En núna Dansku tekur hann hérna upp í loftið, Vex mætir, en spilur hvort að PES getur haldið þessu áfram, gerir það, en er einhver mættur með honum hérna? Nei. Simmi valið nellir þessum burt, en Dansku flott mæting og... Nei, ég held að Krypto væri smá nær, hefði komist í þetta. Hefði verið flott spil, 3-4 og OGVF núna jafnir hérna á miðjunni, eru búin að sjá þetta fyrir eitthvað mikið í þessari viðureign en Vex núna í horninu sínu getur komið fram hjá PES, nei Dan nær að fylgja sig eftir þrátt fyrir að PES var sprengtur upp og Dansku núna næsti maður í hann og PES núna þriðji maðurinn, þetta er það sem við sjáum OGVF gera svo vel, það er 1, 2, 3, það er alltaf næsti maður tilbúin að mæta í þennan bolta og OGVF núna með boltan hérna með henni, spurning hvort að Dansku getur komið honum fyrir, gerir það. En Krypto nær þeim og losa sig við alla pressuna hérna, þar sem Dan er ekki með neitt boost. En núna PES mættur aftur með fullt boost, kemur þessu inn á teig en kemur þessu ekki inn í markið. Núna Krypto komið með boltan, komið með fullt boost hérna, getur mögulega gert eitthvað en vel mætt að PES. Simmi heldur sig boltan hérna, kemur þessu vel fram. Góð sendingar fyrir miðju, Dansku fer ekki í þetta. Það er að gefa hann smá plás, ná vöslun en hann hittir ekki, Krypto hittir ekki heldur. Núna Simmi nær ekki klára þetta, double committa hérna. Allt í rústi, ef það var einhver séns, þá var þetta sénsinn fyrir 3-5-4 að taka forskotið en gerist ekki.
OGVAF ná að koma sér út úr þessu einhvern veginn og núna boltinn á leið á markið og það bara mark. Þetta inni. Það 50 hjá Vex sem að skorar hérna. Sjáum þetta aftur, Dansku ætlaði bara að fara með hann framhjónum en Vex hindir boltan, stelur honum bara af honum og situr það beint á markið. 3-5-4 komnir yfir. Kominn vinkill fyrir þessa aðstæðu. Algjörlega 2-1 þegar við erum komin í hálfleik á þessum leik 4, 3-5-4 núna yfir og PS þarf að verja á línunni hérna, hættuleg sókn til að byrja með hjá 3-4. PS var líka bara mjög hættulega staðsettur. Stóð hann alveg kjörur að snúa þessari hringi. Hefði getað farið úrskeiðis en betur fyrir OGVAF, gerðist það ekki. Algjörlega, nú sjáum við OGVAF smá vandræðum að koma boltanum fram. Dan situr hann hátt upp en Simmi var bara fyrstu til að mæta. Dansku nær hins vegar boltanum hérna af honum. Krypto, góð snerting út í horn en Dan fyrstu til að mæta. OGVAF oftast fyrstur í boltan en Dan nær ekki að hitta þennan og Vex nær að losa pressuna frá 3-4. Svona Vex kemur úr sig í sóknuna en að Dan ætti hann á að koma styrtu, gerir það vel. Krypto reynir að mæta hérna, nær því ágætlega, pínt 50 en núna PS komin með boltan. Vil mæta Vex, Dan aftur upp í loftinu, hittir inn á Dansku hérna. Simmi tilbúin að mæta, sendir inn á Krypto, Krypto nær ekki að taka þetta sjálfur. Það PS mætti til að mæta í boltan. Dansku heldur þessu áfram. Nær að senda hérna inn á miðju en PS aðeins og hægur, Simmi hraðari. 3-4 núna með tækifæri Krypto, spurning hvað hann getur gert. Nær ekki að setja boltan inn og Dansku ekki með mikið boost en komur sér aðeins fram. Núna Dan heldur ekki með mikið boost. PS kemur hérna með honum í þetta. Vex núna getur komið honum fyrir, spurning hvað 3-4 getur gert. Nei, Dansku til bjargar síðasti maðurinn og Dan neglir þessu fram en Simmi var alveg fljótur í þetta yfir á Krypto. Kemur hann yfir PS eða hvað? Nei, Dansku núna maðurinn í þetta og hann stýttur þetta ekki inn og það stöngin út. Vex nær að losa aðeins frá þessu. OGVAF ekki að ná að jafna þennan leik. Krypto núna neglur honum fram fyrir Vex. Dansku fyrstur í hann. Vex var að reyna að bötta hann á Dansku. Já, algjörlega það gríðarlega keppni í gangi hérna. OGVAF þurfa eitt mark allavega til að ná að jafna þennan leik. Simmi að bakka. OGVAF með tækifæri hérna, spurning hvað þið geta gert. Simmi var að bakka, Vex var að reyna að finna sér eitthvað boost. 3-4 algjöru vandræðum en samt heldur áfram að OGVAF ekki að ná að finna markið. Þeir eru ekki með eitt boost hérna. Trúi ekki að þeir komið sér burtu en sýnist þeir vera að gera það. 10 sekundur eftir, spurning hvað OGVAF geta gert, finna þeir markið hérna. En þá nánast ekkert boost hérna fyrir 3-4. Þeir eiga að geta náðu þessu en vel gert hjá Krypto. Kemur þessi burtu og leiknum ætti að vera lokið nema OGVAF fá eitthvað kraftaverkina. Dansku reyndar. Nei, nær því ekki alveg. En mjög góð tilraun þannig í endan. Og já, 3-5-4 búin að jafna viðuregnið. Já. Það kannski bara alls ekki það sem að fólk var að búast við. Við vorum eiginlega að spá akkurat öfugt. Það 3-5-4 sem eru meira vanir þessu lani og OGVAF búin að vera kannski flottir í deildinni en þeir eru búin að vera nú kannski ekki vanasti menn á laninu. Já, ég get samt líka alveg gefið OGVAF það. Mörkin sem að 3-4 fengu, þetta var, jújú, þeir spiluðu vel út allan leikinn en það var alveg smá heppni á bakvið þetta. Að hafa Danina með sjálfsmarkið, það var bara óheppilegt fyrir OGVAF og síðan hitt markið og bara mjög góðu vingill. Þannig þetta var þrátt fyrir að OGVAF töpu, þeir spiluðu ótrúlega vel út leikinn. Lentu bara í einhverjum tveim óheppnum mistökum. Algjörlega, en það eru litlu mistökin sem að segja svo oft til í þessu. Og við sjáum hérna smá myndavél á Hann má ekki liðin. með fæturnar upp á borðið því, er það? Það ekki að því. Jú, þetta myndi, hann má það alveg. Já, hann á að rýna, vissir það ekki? Hann á landið. Hann á landið. Hann vann forsetakosningar í ár. En nú sjáum við OGVAF reyna að koma hennar sterkir inn til að byrja með og sjá Krypto nær að koma sér burt og
OGVAF núna að taka þetta rólega. Simmi Valur gerir góða pressu hérna á móti en dansku núna upp í loftið. Hversu langt fer hann? Mjög langt. Krypto nær allavega einhverju snertingu. Dan sendir inn á PS en Krypto mætir aftur mjög vel. Vex kemur þessu hérna til hliðar inn á Krypto en dansku reynir að halda þessu áfram. Krypto kemur þessu vel hérna fram. 3-4 með góða vörn þarna. OGVAF þurfa að finna eitthvað til að Þetta má ekki gerast. Já, þarna kom glufan sem þau voru að leita að. Sjáum þetta aftur. Hvað voru það tveir Vex. sem að backflippið óvart? Simmi Valur backflipar óvart og Vex var ekki komin í tíma til að komast hann yfir. Simmi les boltan smá vitlaust og Vex var bara ekki með boostið til að verja þetta. OGVAF komnir yfir. Tölum það áðan, þeir náðu kick-off markinu sínu en töpuð samt þeim leik. Þannig að það ekkert hægt að segja hvernig þetta fer. Simmi Valur og Krypto spila þetta ótrúlega vel saman. Það bara allir þrír. Sjáum þetta aftur, það Vex sem að fer í bömpið á Dan. Simmi Valur situr yfir á Krypto og Krypto klárar þetta hérna út í hotn og PS næri ekki boltan. Þetta var alvöru. Þetta var alvöru bara liðspil hann á milli 3-4. Tók þetta mútt kannski úr bókinni hjá OGVAF. Mætti halda það en núna Dan með kick-off markið til að svara strax. Sjáum þetta aftur, OGVAF. Vex hérna hittir boltan bara ekki. Já, ég sé alveg hjá 3-4. Þetta alveg stórt vandamál alltaf út þessa viðuregn bara búið að vera kick-off séðan. Já, þetta eitthvað sem þurfa kannski að æfa betur fyrir að mæta. Já, eða þetta bara off day. Já, við höfum reyndar séð eitthvað í deildinni. Þetta lið að missa pínu byrjununa frá sér en koma síðan sterkt tilbaka. Þeir gefast aldrei upp. 3-4, hrikalega flottir og við sjáum núna Simmi Valur kemur honum fram. Tækifæri fyrir 3-4 eða Krypto getur elt þennan bolta. Hittar hann reyndar ekki eins og hann vill og dansku og Dan reyna núna að koma honum hérna fram. Vex setur hann yfir á Krypto sem að hittir ekki bolta núna og það má ekki gerast. Vex hættulegum stað núna. Komin aftur í vörnina. Þetta átti að vera mark fyrir OGVAF. OGVAF svo nálægt í að sitja í markið þannig að ekki alveg nógu vel gert. Ná ekki að klára þetta hana en dansku setur pressuna aftur. Núna Dan, næsti maður í boltan. Hver þriði? Það enginn. Núna 3-4 strax komnir í sóknina Vex. Þeir næri ekki komunum fram hjá en Simmi Valur setur þetta markið og jafnar leikinn 3-4. Mundi Peskur þarna. Skemmtilegt að sjá þessa. Þetta aðeins skemmtilegt síðan. Það bara hreinlega skemmtilega heldur það sem við vorum að sjá aðan. Það zoomed inn mynd af enninu. Já, og hérna 3-5-4 derhúinni. Já, staðan 2-2 í bæði leik og viðregnum. Rétt að detta í hálfleik og leik 5 þar sem að Vex tekur fórskotið og lítur alveg út fyrir að 3-5-4 geta farið upp í 3-2 í viðregnum. Já, 3-5-4 greinilega heyrðuð í þér og voru ekki sáttir og þú varst að tala illa kick-offið þeirra. Nei, klappið hjá Munda, ég held að það hjálpar alltaf. Það hjálpar alltaf, en nú sjáum við PS akkurat vera að koma úr kick-offi. Dansku, spurning hvað getur gert, situr hann fyrir fram á Dan, næri ekki að klára þetta. Getur 3-4, sótt á móti, Krypto, situr hann þetta hátt upp og Dansku þarf að bjarga sig á línunni. Og núna, 3-4. Tappinu, Vex kom með hættulega sókn, tekur þetta 4-2. 3-5-4 að finna mark eftir mark hérna. Sjáu hérna Vex nær snertingunni. Dan hittar hann ekki rétt, í vandræðilegri stuðu þarna. Samt hálfu leikurinn eftir getur margt gerst hérna og OGVAF það liðið sem að fara að ná að koma sér aftur úr þessari stuðu. Já, akkurat, við erum búin að sjá 6 mörk hérna í fyrri hálfleiknum á þessum leik og núna spurning hvað við getum fengið í seinni hálfleiknum. Dansku núna reynir að koma fram hjá Vex, gerir það ekki en Dan setur þetta á markið, Simmi Valur nær að verja á línunni. Getur hann komið á honum aftur fyrir? Nei, Simmi Valur nær að pota þessu burt. Núna Vex nær að losa þessa pressu aðeins. Dansku núna næsti maður í hann. Mjög fínt 50 en að Dan nær að senda þetta inn á miðju en Krypto kemur þessi burtu. PS reynir að fara boltan inn að nær ekki alveg að senda á dansku. Núna Krypto sólur upp Dan hérna, dansku mæti næst, fínt 50, heldur áfram, nær ekki að gera meira úr þessu. Mjög gott tækifæri hana frá Krypto.
Vantaði bara liðsmann þarna frá 3-4 en þetta er Danskú nær að bjarga þessu. Leikurinn reyndar ósamlega kom ekkert skot þarna en Danskú Það var sláininn. Já, Danskú gerir vel að ná að koma þessi burt en núna 3-4 með annað tækifæri. Krypto í loftinu, stór hættulegur, nær að plata, 1 nær að plata, 2 kemur þessu fyrir fram að marki fyrir Vex og Krypto er að sóla þú upp úr skónum. Þetta er nákvæmlega sama play og í leik 3 held ég. Nákvæmlega sami hlutur. Bara svipað sko, nema núna höfst það bara Vex til að klára þetta fyrir sig. Er Krypto smá one trick pony? Já, það mætti halda það sko. En nú sjáum við hann byrja hérna sterkt eftir kick-offið, hann þarf mark strax, það er mínúta eftir og þeir þurfa 3 mörk til að eiga sjens í þessum leik. Er 3-4 að fara að komast upp í þessari viðureign niður á Dan tók ekki skotið hana, ég veit ekki hvort hann bara var í vitlausri stöðu eða hvað. PS og Danskú fylgja sér eftir, ná ekki að koma sér fyrir fram að markið og 3-4 þægileg staða. Krypto nær bústinu hérna, þetta koma góðri sókn í gang en Danskú reyndar að koma sér burtu. Vex mæti vel, þetta er hættuleg staða fyrir boltan. PS nær sér burtu en Vex heldur þessu áfram. Vex hættir ekki með pressu þegar þeir fá hann. Nei, það sýnir líka bara hversu góður hann er. Hann þarf ekkert endilega alltaf boostið til að halda þessu uppi. Þessi leikmenn eru allir frábærir. Krypto yfir á Vex. Danskú nær að koma fyrir þarna. PS 10 sekundur eftir, 3 mörk. Þetta er líklega búið. 3-5-4 er að komast yfir í þessari viðureign eftir að Åke var efstir í deildinni. Hafa ekki tapað viðureign og eru í raun nú búnir að tapa venjulegri viðureign hérna ef að 3-4 ná að sitja þetta í jörðina. Þannig kemur það. Ef þetta væri venjuleg viðureign, best of 5, þá er þetta verið öfugu sópur. Já, þá er þetta öfugu sópur og 3-5-4 væri búin að taka Åke Vaff. En þetta er í raun, já, fyrsta skiptið í haust sem Åke Vaff tapar 3 leikjum í viðureign. Já. En þeir ætla að taka timeout hérna, Herrismer. Já, það er bara kannski það sem maður þarf að gera. Þeir byrjuðu 2-0, búin að missa 3 leiki í röð. Hvað breyttist? Hvað er að? Það er góð spurning. Það er væntanlega kannski kólnuður smá. Kannski voru 3-4 meira í training en að practice and injury. Já, bara í free play sem sagt. Já, bara æfingarsvæðinu. Kannski fóru Åke Vaff og fengur sér að borða eða eitthvað og voru ekki hitt upp á meðan. Já, skemmtilegt að sjá þá hérna. Við sjáum hérna virkilega stressaðir eitthvað í þessu. Ég held að Åke Vaff þeir þurfa að klára en Red Bull. Ég held að það sé vandamálið. Já. Ég held að það sé einhvað ennþá eftir í honum. Hellu þessu í sig og koma sér í gang. Já. Þetta þýðir ekki að vera efstir í deildinni og tapa fyrir 4. sæti þegar þú ert að mæta hérna í undanúrslit. Það er samt nóg eftir. Það er nóg eftir, en þeir eiga bara 1 tækifæri í raun eftir. Þeir mega ekki klikka, þeir þurfa að vinna næstu 2 leiki. Já. Myndið að spila líklega bara mús? Ég held að hann sé að gera það, já. Ég held að hann heyrði í mér þarna. Ég held að hann sé aðeins að leika sér á líklega bara mús. Já. Fór að horfa á mig. Ég spila nú bara fjastringu ef ég spila á Rocket League, sko. Já, gera það ekki allir, nema kannski besti observerinn hérna á landinu, Birgir, eða Serial. Er hann á líklega bara mús? Já. Allir geta verið pínu rugglegaðir stundum að ákveða eitthvað svona skrítið. Samt SSL spilari. Já. Það var það á sínum tíma allavega. Það eru margir flottir líklega bara mús spilarar, en fjastringin mun algengari og þá sérstaklega PlayStation 4 fjastringin er oft í uppáhaldi hjá sem ekki? Það er rámt. Það er í uppáhaldi hjá Rocket League spilurum, en það er rámt. Það er rámt, já. Það er rámt en það er í uppáhaldi hjá þeim. Já. En þeir eru rámt fyrir sig. Við erum komnir í leik númer 6. Já. Hjá okkur, já, leik númer 6. Já. Þið erst að fara að telja hérna. Og þetta má svona, match point hjá 3-4. Já, match point. Þeir geta unnið þessa viðureign, tryggt sér í úrslitin ef þeir vinna þennan leik. 3-5-4 mættir á lanið.
og Oki Vaff þurfa að sína hvað þeir geta í Krypto. Situr þetta fyrir fram marki, bömpar markmanni og sjáum hérna Simmi Valur, allar hann að setja þetta í marki. Nei, missir af þessu Dansku. Hvað er í gangi? Við sjáum Dansku núna. Mjög hættuleg sókn en mér sýnist Dansku ætla að koma sér burtu nema Simmi ætla að koma veg fyrir það. Sendir yfir á Vex. Hvað er Krypto til að mæta aðeins og segja Dansku. Kemur sókninni hérna yfir í Oki Vaff. Wow. Þetta var hættuleg staða en já. Vantaði liðsmyndina þarna með Dansku en núna Dan næsti maður til að reyna. Kemur hann ekki fram hjá Simma Valens. Dansku mættur. Það er ekki seinni smellunni hana en Dan fær boltinn á endanum. Vex kemur þessu vel í burtu. PS mætti núna í boltan. Reynir að koma þessu út. Dansku. Fín sendingin fyrir miðju. Krypto nær að koma þessu burtu. Dan strax aftur mættur í boltan. Þangað til að Krypto bömpar honum bara. Núna er komin smá ró hérna í 3-4 menn. Já, smá stöðuleiki í þetta spil. Mikilvægt að halda rósinni en PS núna mættur fyrir fram markið. 3-4 í algjöru vörn hérna til að byrja með í þessum leik. Dansku nær að halda þessu upp í loftinu, nær samt ekki að koma henni yfir Vex. PS situr hann hérna til hliðar, fer upp í lofti, er samt ekki með mikið boost. Dan mætir og sláinn stöngin út. Dan nær ekki að klára þetta. Dansku situr þetta aftur á markið. Krypto nær að koma þessu út. 3-5-4 að lifa á línunni. Hvað er í gangi? Dan ekki næstir í þessu. PS situr þetta á Krypto. Hann nær að koma þessu burt. Vex neglir honum út og 3-5-4 loksins komnir af línunni sinni og bara mættir á línunni hjá Oki Vaff. Simmi Valur núna með skotið. PS nær að koma þessu upp fyrir Dan. Dan, hvað getur hann gert með bolta? Hann þarf einhvern liðsmann með sér. Það er bara sprengtur en Dansku nær boltanum hérna í horninu. Það er hættulegt en Simmi algjör varnarveggur þannig. Kemur boltanum hérna í burtu. Dan komur með boltan, sendur á Dansku. Dansku með boltan með tíman, lesi þetta vel. Nær ekki að klára en Danny Juice, besta nafnið, hann breytti því. Ég veit ekki af hverju. Þetta er bara Dan Juice núna. Já, en Oki Vaff komast yfir. Eitt juicy skot. Virkilega mikilvægt fyrir þá til að halda sér á lífi í þessari viðureign. Það er eitthvað sem ég bjóst ekki við að segja. En PS núna. PS nær. Næstuði kick og bakki aftur. Simmi Valur kemur hann með þetta upp. Er enginn Oki Vaff til að klára þetta hérna. Dansku situr þetta fyrir fram markið en Vex kemur þessu út. PS núna fara að fara í vörnina. Oki Vaff ná ekki að nýta tækifærið. 3-4 í algjörum vandræðum hérna. Núna Dan fín skotina fram og PS reynir að taka mótunum en er tortímdur núna Dansku. Einn í boltanum hérna. Krypto reynir að koma sér burtu en ekki kemst fram hjá Dan nema kannski Simmi. Fín skotina en PS með góða snertingu til að koma sér burtu. Eða hvað? Hann með ekkert boost kemur í þetta en PS líka ekki neitt boost hjá Oki Vaff. Vakalega 50 hjá PS þarna. 3-4 með allt boostið, spurning hvað þau geta nýtt þessa sókn. Krypto nær að komast yfir 1, yfir 2 og Vex klárar þetta. Krypto aftur með þetta spil hérna sjálfur, kemst fram hjá 2 og Vex klárar. Þetta er bara sama og við sáum í síðasta leik. Þetta er Krypto gerir erfiðum vinnuna og síðan er Simmi og Vex bara duglegir í að nýta hérna bara mistökin eða bara frábæri hlutina sem að Krypto er að gera. Algjörlega, við erum að sjá mun fleiri mistök frá Oki Vaff en við erum kannski vanir að sjá og 3-4 eru að elska það. Það er 1-1 og það er 1 mínúta eftir. Vex núna í vörninni hérna, Krypto næsti maður og Dansku kemur honum á vegginn en Vex rétt staðsettur. 3-4 með smá tækifæri getur Krypto aftur sólað og allað upp. Nei, Dan og sá ekki hvernig það var. PS sýndist mér, spiluðu þetta vel út. Núna 3-4 halda áfram pressunni. Oki Vaff þurfa að finna góð leið. Dansku nær að komast aftur í hann, sendir inn fyrir miðju. Simmi ætti að vera góður í að mæti þetta en PS með fínt skot. Simmi mætir aftur vel. En kemur þessu ekki lengra áfram. Dansku skítur. Vex og Krypto taka þetta saman. Dansku með svakalega pressu hérna. En enginn í liðinu sem að næra fylgja þessu nógu vel. PS hérna sólaður af Dansku. Nei, Vex.
Nokkra sekundur eftir eru að fara að fá fyrsta overtime dagsins eða hvað? Markið á síðustu sekundu, Dansku setur þetta fyrir ofan markið en nær ekki að setja þetta á markið og það er fyrsta overtime dagsins. Ímyndaður stressið í OGVF núna. Þeir eru einum leik frá því að eiga ekki séns á fyrsta seti. Frá sæti sem að þeir eiga samkvæmt bara fyrir leikinn. Þeir eru ekki búin að tapa viðureign en þeir eru í hættulegri stöði hérna 3-5-4 vilja klára þetta hér. 3-5-4 Crypto setur þetta á markið sig í slonna út. OGVF í algjöru vandræðilegri stöðu en einhvern veginn ná að lifa þetta af. Núna Dansku með tækifæri, getur hann sótt eitthvað hérna. OGVF þurfa að finna markið að þau vilja halda áfram, komast í þennan úrslita leik. Simmi Valur núna kemur honum niður, Dan með boltan upp í horn, kemur honum fyrir PS. Þurfa að ná þessu hérna, vel stoppað PS. Nær ekki réttu snertingu. Allir tíminn eftir fyrir Dansku. Dansku nær sólan þarna upp en Vex fljótur að mæta. Koma í veg fyrir þetta Dan. Komið með sóknina. Reynir að taka þetta sjálfur. Nær ekki alveg. Núna vel settu. PS sendur inn fyrir miðju. Vex nær ekki bestu snertingunni en Simmi kemur þessu burtu. Núna PS fínt skotina fram en Crypto ætti að ná að taka vel á móti. PS aftur mættur. Vel sendur inn á miðju. Það að halda pressuna áfram hérna. Sko, næra sittin hérna OGVF í betri stöðu eins og en hvað geta 3-4 gert? Þeir eru góðir í vörninni hérna. Núna PS næsti maður í boltan, getur hann komið honum bara beint á markið fyrir flipri settið en Crypto mættur í loftið, hann svo flottur þar. Núna Dan næsti maður með boltan, Simmi Valur mætir í þetta en Dansku þarf að taka hann hérna til hliðar. Fyrir doppelkommit hjá 3-4 þá samt OGVF í pínulegri stöðu. Vex núna neglur honum hérna upp fyrir Simma Val sem fer ekki í boltan en Crypto, engin OGVF maður ákvað mæti hérna. Dansku þarf að bjarga þessu hér og núna boltinn flýgur inn í miðjunni. Simmi Val er ekki búst, fyrsti maður í hann. Síðan sem OGVF voru aðeins og hægir að mæta í boltana hana. Þannig að er allavega á boltanum. Crypto með 50-50. Ætlar að taka þetta sjálfur, gerir það ágætlega vel en PS kemur þessu burtu. Dansku núna komin í sóknina en Vex þar algjör veggur. Dansku samt komið með boost eins og allt OGVF liðið. Og PS, þeim langar að klára þetta núna og þeir ætla rétt að vona 3-4 henda í timeout út að ég held að þeir ná ekki að halda höndunum kjörum. Það er stress í gangi, við erum komin 2,5 mínúti í overtime. Dan setur þetta loksins á markið og skorar fyrir OGVF og kemur okkur í leik 7. Þessi viðureign búin að vera fáráleg. OGVF byrja á 2 leikjum, 3-4 koma sterkir tilbaka með 3 leiki í röð og OGVF kom okkur yfir í leik 7. 3-5-4 mega ekki henda í timeoutina. Þeir eru þá að hjálpa OGVF alltaf mikið. Út að ég held leið og við séum myndaðalunar af þeim. Þeir eru að fara að vera, þeir geta ekki haldið höndum kyrrum. Nei, algjörlega, þetta er... Þeir voru nokkrum millimetrum frá því að detta hérna niður í þriðasætisleikin. Já, OGVF sem að hafa ekki tapað viðureign og er rauninni bara búin að vera frekar öruggir með alla leikina sína. Með bara allt. Bara allt? Já. Búin að tapa, hafa tapað leikjum hérna inn á milli en búin að vera bara langflottasta liðið allt tímabilið og núna 3-5-4 af öllum að mæta og ógna þeim gríðarlega. Ég held samt þessi leikur, ég held að allt mun verið rúst í hérna. Já. Bæði liðin, bara leið að þau gera ein mistök, tapa leiknum, þá er þetta strax bara engin séns á fyrsta. Þetta er væntanlega single elimination. Já, en ég held að það sé samt sko ég held að við séum bara að fara að sjá nóg af mistökum í þessum síðasta leik. Frá báðum liðum. Já, ég held að þetta verði markaleikur. En mögulega erum við kannski að fara að sjá líka bara alveg nokkur mistök líka í sókninni. Já. Fólk að missa boltanum og eitthvað sem við höfum kannski ekki venjulega séð frá þessum liðum. En við erum komin í leik 7, gott fólk. OGVF byrja! Eins og ég segi, mörg mistök. 2 sekúndur inn í leik 7. Byrja OGVF með mark. Þetta er leikurinn. Þetta er leikurinn. Já. Við erum að tala það að 3-5-4 eiga góðan séns á að komast í úrslitina og
núna OGVAF byrja svo sterkt, enn eitt kick-off markið til að byrja leikinn hjá þeim. Simmi Valur núna upp í lofti, getur hann farið með þetta alla leið, fer á bakborðið en Dansko kemur þessu út. PS, næsti maður í hann, OGVAF vilja koma þessu fram, Vex. Núna í loftinu, Dan, næsti maður í hann, setur þetta á stöngina, kemur þessu ekki inn. Núna Dansko ætlar að fylgja þessu eftir, núna 3-4 mjög góður stöðu, Dansko seinna á tilbaka en góð sending en Dansko feikar þetta en Vex les það vel. Núna góð sókn ennþá í gangi hjá OGVAF. Vex nær að koma sér niður og Simmi með kraftmikið skot en PS kemur þessu í burtu. Sjáum við Dansko aðeins ströggla henni í hodninu, Dan nær að koma sér aðeins burt en 3-4 með alla pressuna eins og vilja koma markinu, vilja jafna hennar leik strax, vilja koma sér í gírinn. Dansko, hann vill bara stækka munin. Alveg klálega við sjáum það 4 mínútur eftir en nóg eftir. Leikurinn rétt að byrja. Simmi Valur núna fylgir þessu eftir með ekkert boost. PS kemst léttilega fram hjá honum á næsta en það var enginn með honum hann að það núna reynar að setja þetta yfir á miðjuna, gerir það ekki og PS gerir gríðarlega vel hins vegar. Núna boltinn í miðjunni, spurning hvar næsti maður og Krypto þarf að bjarga þessu. Núna Krypto, fínt skotina en Dansko lesa þetta vel, kemur þessu burtu. Núna Vex reynir að halda þessu áfram, Dansko sendir niður á PS sendir þetta fram, það er Krypto velmættur, kom með boost allan tíman, aftur með síntist þetta að vera feika allavega, mjög góð tilraun en Dan næri þetta skiptið að lesa hann og kemur þessu í burtu. OGVAF að lifa á línunni hérna en núna smá pressa aftur, góðan tilbaka. OGVAF vilja og sér þægilegri stöðu, þeir eru ekki vanið að vera bara 1-0 lifir. Dan kemur þessu í rétta átt, Krypto ekki með boosti til að ná þessu en Vex hitur þetta marki og Dansko með vörslu dagsins. Þetta var svo mikilvægt og OGVAF strax aftur í sókn. PS núna upp í horni, hitur þetta fyrir fram marki, Dansko næri ekki í þennan, Krypto náði mikilvægri snertingu þannig. Núna 3-4 vilja koma þessu háttu upp fyrir Krypto, hitur þetta niður en í vitlausa átt Dan og PS geta að spila þessu saman hérna. Vex mætir í boltan hérna, sendir yfir á Krypto, Krypto einn með boltan, með boost hérna, kemur þessu langt fram, Dansko við, þetta munaði litlu. Núna eru OGVAF afturkomna með boltan, Dansko tekur þetta fram hjá Krypto, stelur boostinu hans. Vex nær að dundra þessu fram en það er PS, velmættur, sendir inn fyrir miðju. Tekur þetta sjálfur hérna fram á helmingin hjá 3-4. Vel gert og núna Dansko nær að fylgja þessu eftir en kemur þessu ekki fyrir markið. Dan reynar að komast í þetta, PS næsti maður nær þessu, spurning hvað hann getur gert. Nær ekki góður í snertingu þannig að Dan og Dansko eru hins vegar rétt stað en gott touch hjá Krypto. Dan sem betur fer mættur aftur í vörnina. OGVAF að spila allt rétt hérna, tíminn í þeirra hag. Þeir komu fyrst á markinu á 2 sekúndum og þurfa bara að lifa af núna. Dansko upp í lofti, Krypto situr þetta niður. Dan mættur á móti, fram og tilbaka, algjör borðtunnis hérna. Og sjáum núna 3-4 reyna að koma þessu upp hátt yfir þá. Ekki með bestu snertinguna hérna á Wow, Krypto. Krypto enn og aftur. Það er ekki hægt að lesa þennan mann. Gabbar Dan hérna algjörlega vantaði þriðja OGVAF mannin, sá ekki hver hann var og 3-4 ná að jafna leikinn þegar rétt rúm mínúta eftir. Ég vil sjá þetta fara í overtime. Algjörlega, ég held að vilja allir sjá þetta fara í overtime, þetta er svo góður leikur. Núna mínúta eftir, það er 1-1, hver kemst í úrslitin. Krypto núna setur þetta á markið og OGVAF ná að verja þetta beint yfir. Klemman yfir allan völlin. Sjáum þetta aftur, Krypto setur hann á markið. Dan og PS klemman beint yfir og sitja bara léttilega í markið hinum megin. Hvað var þetta OGVAF að sína alla sína takta hér í kvöld? Líkunar hægt og rólega að minnka og að sjá hérna underdog story frá 3-4 en ekkert er ómögulegt, sérstaklega þegar Krypto hérna með boltan. Dansko kemur honum í burtu hérna en Vex þar, sendir inn á Krypto. Krypto fyrir vitlausu áttina en er komið með boost hérna, komið með nóg tíma, enginn upp í loftinu með honum.
með skotið en PS næri þessu last second hérna, dansku næra prinsa þetta smá, kemur þessu fram, það ætti Vex. Ógi Vaff með tækifæri. PS hittur þetta á markið en 3-4 ná að leysa þetta aðeins en dansku næsti maður. Nú að Simmi Valur þarf að verja aftur, PS hittur bara annað skot og það er mark! Ógi Vaff að reyna að tryggja sér þetta 3-1. 19 sekundur eftir, það er nóg tími til að skora 2 mörk. Við sáum 3-4 skora 3 mörk hreinlega á þessum tíma áðan. Spurning hvernig þið getur gert þetta. Það er nánast hægt að segja að þetta sé búið. Ég held ekki, 3-5-4 skoruðu 2 kick-off mörkina áðan, spurning hvort þið getur gert það aftur. Vex næri ekki að koma þessu alveg nógu vel en Simmi Valur með tækifæri næri að setja þetta fyrir Krypto og Vex næri ekki að setja þetta markið. Þetta er það sem hann þurfti að gerast, þau þurfti markið þarna og núna tíminn líður niður. Ógi Vaff er að tryggja sér í úrslitaleikið og ég er bugaður eftir þessa viðureign. 3-3. 4-3 fyrir Ógi Vaff. Vá, þetta var gríðarleg viðureign. Þetta var viðureign. Ég svo sem spáði því við sjáum hérna inn í herbyggið ekkert eðlilega sáttir menn hjá Ógi Vaff, þeir fagna þessu vel en vá, þetta var mun nær heldur en flestir voru að spá. Þó ég spáði akkurát þessari stöðu þá var ég ekki vissum að bara yrði satt, ég var eiginlega bara að vonast til þess. Líka bara hvernig það að 3-5-4, þeir voru komnið 3-2 yfir og síðan ná Ógi Vaff þessum seinustu 2 leikjum. Já, algjörlega, við sáum að Ógi Vaff byrjaði 2-0 og 3-5-4 mætti síðan bara með kraft eftir smá tækni hlé hjá okkur og tóku 3 leiki í röð en Ógi Vaff ná að klára þetta og tryggja sér í úrslit og þá enn ósigraðir bara í haust. Já, en þetta, ég held að þetta sé bara það næst í að ná að sigra Ógi Vaff. Já, algjörlega. Það hefur enginn verið nær. 3-5-4 vinna í raun þessa venjulega best of 5 viðureign en það er bara ekki nóg í dag. Það er best of 7 og Ógi Vaff eru fyrstir til að tryggja sér í úrslit en við ætlum að stökkva í snöggar auglýsingar áður en við fáum einn leikmann í viðtal.
Já, verið velkomin aftur og eftir þessa gríðarlegu viðureign á milli OGVAF og 3-4 eru komið með Dan til okkar hérna í stúdíói fyrir smá viðtal. Velkomin Dan og til hamingju með sigurinn og að vera komin í úrslit. Takk hérlega fyrir. Og hvernig er bara tilfinningin hjá þér og liðinu í dag? Herru, hún er góð. Hún er góð, Já, bara peppaðir og Já. tilbúinir í slaginn. ég held það. Og það var kannski smá stress þarna í gangi Já. þessari viðureign. Mhm. Var þetta eitthvað sem þú voru að búast við frá 3-4? Nei, alls ekki. Við vorum að vinna 2-0 og svo kom hann að smá pása og við bara einhvern veginn duttum aðeins úr þessu flói. Já, bara döttið aðeins úr gírnum og Ég er náðu ekki. með eina spurningu hérna. Já. Hvernig leiði ykkur þegar þið voru 3-2 undir í overtime 1-1? Herðu, við erum svo heppnir, við erum með Dansko í liðinu. Já. Hann kom með einhverja geggjaða ræðu fyrir okkur, auðvitað. Já, Það bara peppaði okkur upp og við tókum þetta bara mínútu í mínútu og bara hægt og rólega og við bara unnum. já. En hvernig var þetta samt að fara inn í næsta leik eftir það? Ég var nú alveg tilbúin að tapa, sko. Ég vissi Já, ekki, ok. nei, samt ekki, nei. Ég veit ekki. Ég held að ég væri að fara að tapa þessu ef ég var að segja sannleikann. Já. En svo bara, við erum bara bestir. Já, við erum bara bestir og það klálega sýndi sig núna aðan. En hvernig undirbúðuð ykkur bara fyrir hennan úrslita dag? Hvað eru þið búin að vera að gera bara síðustu viku til að preppa? Síðustu viku, Já, bara síðustu vikuna. ekkert annað en að spila leikinn bara. Ekkert annað en að spila leikinn. nei. Það er ekkert verið að spá í hvernig hinn liðin spila Nei, eða eitthvað svona. Þið bara spilið ykkar leik. Já, Þið bara salla rólegið með það. Það er bara frábært. En hvernig er þetta að spá næstu viðureign? Þór á móti Dusty. nú maður þetta heyrðu. Þetta var close hjá okkur hérna, hjá 3-4 og GVAF. Ég held að þetta verður líka close hjá þeim. Ég ætla að segja, þú veist, ég ætla að segja 4-3 fyrir Þór. Fyrir Þór? Já. Ok, en hvern myndi þér freka langa að mæta? Dusty eða Þór í úrslitum? Dusty. Dusty? Já. Þú ert alveg örugur á því? Já, Þeir eru samt búin að vera flottir síðustu vikur. já, en ég held að við tökum það aðeins öðuldra. Já, Aðeins léttara, já. aðeins léttara. Þið heyrðu það frá Dan. Þetta verður skemmtilegt og við ætlum að taka smá pásu áður við hoppum yfir í næstu viðureign sem er akkurat Þór gegn Dusty. Sjáumst eftir smá stund.
eftir þessa stutta hlé þar sem við vorum að klára leik 3-5-4 OGVAF, þar sem OGVAF fóru með sigur. Núna sit ég er Kóka Króli og situr með mér hérna Fenrir og Grjóni. Bara verið velkomnir. Já. Þú varst náttúrulega að klára. Jú. En vá, hvað þetta var geggjuð viðureign. Já, þetta var bara einn besta viðureign sem ég hef séð. Já. Væntanlega lítið að best of 7 og það endar í leik 7. Það er bara stórkostlegt. Það gerist ekki betra en það. En núna, ef við lítum á bracketið, Já. þá erum við náttúrulega að henda okkur í leik Þór á milli Dusty. Já. Þessi lið hafa oft mæst og þetta verður leikur með hvernig tímabilið er búið að fara. Já, þetta er líka bara yfirleitt úrslitaleikurinn. Já, þetta er oftast úrslitaleikurinn okkar. Og það er bara engin sens á því í kvöld. Nei, það er bara engin sens á að það gerist. Þannig að náttúrulega sagan á milli þessa í deildinni, þessara tveggja liða, Já. er sú að Þór vinna fyrst Dusty, en sé að vinna Dusty bara fyrir 2 vikum Þór. Já. Þannig ég veit ekki hvað mun gerast. Ég held að þetta verði mjög þéttur leikur. Er það ekki? Leikmenn verða bara tilbúnir í þetta og ég held að þetta verði game 7 sko. Þetta verði bara meiri sér kannski bara overtime sko. Mjög góða líkur á það allavega. Ég held að þetta verði alveg frábært. Eigum við að byrja á liði Þórsara? Þú byrja á Þórsarunum með það ekki? Jú, þetta vil ég byrja á Þórsarunum mínum. Náttúrulega í Þór þá eru við með okkar bestu step Bjarna Rexer og Pappa 4. Já. Pappi 4. Þetta er uppáhaldsnafnið mitt í deildinni, Pappi 4. Það get ég alveg sagt þér. Já. Stórt shoutout á pappa allra. Pappar eru mikilvægir, það er bara þannig. En step Bjarni Rexer, þetta er line-up sem við höfum séð allt tímabilið. Já. Í rauninni. Pappi 4 kemur aðeins inn að minnum á móti Ravík eða hvort það var OGVAF, ég man ekki alveg hvort, en hann kemur aðeins inn að Já. Er line-upi step Bjarni Rexer? Það er bara eitt af bestu line-upum bara á landinu einmitt núna. Já, bara, já. Rex er náttúrulega búin að vera frábær, náttúrulega outking tímabilsins. Búin að vera rosalegur á þessu tímabili fyrir Þórsaruna. Rex er að koma inn og bara og hann hefur bara haldið Þórsarunum leik eftir leik. Bara verið með mörk og spilað og haldið flæðinu gangandi. Bara gegnum gangandi sko. Já, ég held líka að Rexer sé rosalega sterkur með Stef og Bjarna upp á það að gera að hann er búinn að kenna þeim mikið held ég. Já. Ég held að það sé alveg, við höfum alveg séð það, þeir hafa alveg verið að bæta sig og spurning hvað er búið að vera að gera þessa viku hjá þeim, hvort að ég held að ég hafi ekki séð Stef í neinu öðru en Rocket League alla vikuna. Þetta líka, þetta line-up er nánast óbreytt frá seinasta tímabili. Það er bara Pappi 4. Já, Pappi og Emil Vald var varamaðurinn hjá þeim þá. Þannig að það var bara skipt út varamann í rauninni. Já, í rauninni, það er eina breytingin hérna hjá Þórsurum og náttúrulega í fyrra þá unnu þeir. Þeir unnu og þeir voru á lani þegar þeir unnu. Já. Þannig þeir eru væntanlega reyndustu lanarar á landinu sem lið. Og þurfa að verja titilin sinn. Já. En við megum ekki afskrifa Dusty Man. Nei. Sérstaklega ekki eftir allar þessar liðsbreytingar sem hafa verið á þeim. Það eru þrjár liðsbreytingar. Já. Ég man ekki alveg hvernig þetta byrjaði, en þeir eru náttúrulega núna Úsik, Vattimar, Lasa, Atli. Já. En þeir voru með Emil Vald eftir að hann var í Þór, kom yfir í Dusty, hann fór síðan, Atli kemur og undan því var það ekki Pappi. Pappi 4 var fyrst. Pappi 4 og Emil skipta og síðan kemur Atli inn fyrir Emil. Já, mikið breytingum sem að yfirleitt þá var það neikvæðar hlutur. Liðið næri ekki að spila mikið saman, en þeir eru búin að vera að bæta sig eftir hverja skiptingu, eða það ekki? Jú, ég meina, við sjáum það alveg. Fyrst vinna Þórsarar Dusty á meðan Emil Vald er hjá þeim, með þeim. Og síðan vinna Dusty eftir að Atli kemur inn. En Atli var samt ekki að spila. Það var Lasa, Vatti og Úsik sem búið að vera mjög gott line-up. Og spili á milli þeirra er búið að vera geggjað. Já. Þeir hafa verið stigvaxandi núna í gegnum tímabilið bara alltaf betri og betri og betri og betri. Það er erfitt fyrst þegar þú ert að ganga í gegnum allar þessar breytingar, þú veist, það tekur tíma fyrir lið að aðlagast. Þú veist,
við erum að tala Dusty en þú veist, þetta bara sama fyrir öll lið, þú veist, þetta erfitt tímabil en þeir eru búin að koma vel tilbaka og eru búin að sýna bara hvað þeir geta í rauninni sem lið, núna sérstaklega síðan seinustu vikur. Algjörlega. Það kannski spurning hvað fólkið heima hefur að segja, hvort að það í chatinu hafi eitthvað að segja. Ég minni náttúrulega á millumerki. Við vorum alltaf að tala dálítið mikið Dusty í það. Við höfum eftir að sjá nákvæma. Við höfum eftir að sjá Við höfum eftir að sjá myndina. Já, við höfum eftir að sjá fallega Dusty merkið allavega. Já. Og þarna kemur það. Þarna eru þeir. Þarna koma mennir sem við vorum að tala Vatima, Lasa, Atli og Usyk. Já. Ég held að þeir eru allir á svæðinu. Nema, Lasa, ég hef ekki séð Lasa held ég. Lasa? Ég held að Lasa sé allavega. Lasa Já, mér heyrist það. Já, ég held það nefnilega líka. Ég þekki ekki andlitið alveg. Nei. Þannig að það er rosalega erfitt að tengja, en ég held samt að þeir séu allir í Dusty ból. Já. En síðan eru fleiri í Dusty ból líka. Já. Dusty eru með rosalega stórt, ef við svo kalla segjum það sem er nú kosningadagur, fylgi, svona eins og 3-4, eru með stórt fylgi, en hvað segir fólki heima? Ég minn ykkur á vótið, millumerki Thor og millumerki D-Usulon, það var bara D-Usulon. Já, ég sé það ekki. Skjárinn er eitthvað. Alltaf tæknivesen. Já. Alltaf tæknivesen. En hvað heldur þú? Byrja á mér? Já. Strax. Ég held að þú viti svarið. Thor 4-3. Já. Thor 4-3, létt. Ja, svo kallað létt. Já. En þetta verður æsispennandi og já, ég er svo spenntur fyrir þessu. Fenrir, hvað segir þú? Sko, þessi lið náttúrulega gangandi í gegnum tímabilið hafa þau unnið hvort annað. Þannig að þú veist, þetta er svo mikil svona, þó ég noti ensku slettu hérna, wildcard leikur. Ég ætla að segja Dusty 4-2. 4-2? Já. Svona komið skemmtilega óvart og allt í einu smelli eitthvað. Ok. Ég talaði við Stepaðan. Já. Hann var í mjög miklu stuði. Hann var í stuði? Já. Ok. Þannig, ég held að það þýðir bara eitt. Ég held að Þór vinni. Líka út af sömu ástæðum og þú. Líka bara út af Step í ekstra góðskapi. Step í ekstra góðskapi, sko. Ég held að þetta mun vera staðan 3-2 fyrir Þór og leikurinn fyrir overtime. Svona pínu eins og við sáum áðan. Já, Step sendir hérna upp á Bjarna, hann klemmur hann fram, síðan kemur Rexir hana alveg frammi með eitthvað svakalegt redirect, næra loka leiknum og viðrögninni. Já. Með hvernig þú líst í, ef það gerist, þá ert þú rosalega spámaður eða last 100 betur en ég. Já. Það er bara þannig. Vá. Hvað segir fólki heima? Það er Þór. Já. Það er bara Þór. 100% Þór á móti 0 Dusty. Er það ekki bara allt Dusty fólki er hérna á svæðinu? Allt Dusty fólki er á svæðinu. Kjósi Dusty fólk. Opnið síman. Opnið Twitch, fara á rafíþróttir og kjósið svo að þetta lítir nú ekki það illa út fyrir Dusty mennina. En ef við... afsækja mig. En ef við förum aðeins yfir þetta. Bara Dusty er náttúrulega búin að gera skipti og allt þannig. Þórsarar eru peppaðir hérna. Já. En seinast þegar þessi lið mættust á LAN-i var season 7. Já. Þá vinna Þórsarar í upper bracket. Þá voru með upper bracket og neðra bracket. Já. Þá vinna Þórsarar og síðan taka Dusty menn í úrslitum öfugan sóp. Já. 4-2 bæði skiptin. Þannig að seinast þegar þessi lið mætast á LAN-i þá er Dusty að taka 2 af 3 leikjum. Viðuregnum, fyrirgeðu. Já. 3 best of 7 leiki. Eru að fara að sjá eitthvað svipað í kvöld? Það er alveg, það er sénsaði. Það er ekki hægt að útiloka. Nei. Síðan Dusty eru búin að breyta smá. Ekki víst að þetta sé nákvæmlega sama liðið. En þetta lið er ekkert verra heldur en fyrir Dusty lið. Nei, það ef eitthvað kannski bara betra. Já. Ég menna Lasa er búin að vera nöyt sterkur allt tímabilið. Já. Búin að halda þessu liði bara pínu á öxlunum hjá sér, en líka Rex er náttúrulega
Oat King tímabilsins. Já, Það bara, þetta eru mjög sterkir leikmenn, útlendingar í liðunum, en síðan ertu með Vatima sem held ég flestu titlana í bara af öllum já, á Íslandi og síðan Usyk sem náttúrulega bara, hann er rosalega vannmetinn leikmaður. hann var einn af þeim bara langbestu, tók síðan smá pásu og kom síðan aftur í deildina bara sterkar en þegar hann fór eiginlega. Þannig það er búið að vera skemmtilegt að sjá hann aftur að mæta í deildina. Já. Þetta verður rosalega sterkur leikur, skemmtilegu leikur. Þú veist, stemmingin er líka bara þannig. Þú veist, það eru allir á svæðinu, það er allir að tala við hvern annan. Þú veist, þeir eru að klappa, þeir eru að skora, þeir eru að peppa hvern annan. Þú veist, þetta verður ógeðslega skemmtilegu leikur. Já. Ef ég segi sjálfur frá. Já. Og við verðum að hrósa, þú veist, í gegnum tímabilið, þú ert með þessi lið OGVAF og Þór sem eru búin að vera stórkostleg. Svo ertu búin að vera með Dusty sem eru búin að, náttúrulega við gengum í gegnum þessa erfiðleika, en eru samt sem áður bara með þessum liðum þarna í þriðasæti. Og eins og segir, Lasa, Rexer, náttúrulega dansku, allir þessi leikmenn. Og ég meina, það má færa dæmi fyrir því Krypto í 354. Þú veist, þetta er bara, þetta lyftir þessu upp á svo hátt stig að þetta er svo skemmtilegt. Þetta verður bara skemmtilegur með tímabilinu. Þetta verður alltaf þéttara og þéttara í pakki þó að OGVAF á þessu tímabili hafa farið með sigurinn í deildinni. Þá var þetta var ekkert sigurvíst sigur. Eða maður bjóst ekki við þessu með hvernig tímabil var. En LAN eru alltaf öðruvísi. Já. Þetta er alltaf öðruvísi. Alltaf erfiðara en alltaf skemmtilegara. Þetta er alltaf skemmtilegra af því þú ert með hópinn við hliðina á þér. Þú ert með leikmanni sem þú ert búin að spila með allt tímabilið, hann er bara sittur hérna við hliðina á þér, þið eru að spila, þú veist. Það eru tilfinningar, það er hlegið, þú veist, menn verða kannski svektir, en þú veist, það er alltaf hægt að peppa menn upp aftur, þú veist. Skemmtilegasti hluturinn við lanið, það er þegar fólk hendur í einn góðan hérna ring. Þetta er skemmtilegasti parturinn við að lana. Þetta er mjög gaman. Þetta er rosalega gaman. Ég næ ekki svona langt. Það er bara Bluetooth hérna, blátönn. Já, en spurningin er, ætli leikurinn sé ekki bara, við séum ekki bara að vera tilbúinu til að stökkva í leikinn? Ég held að þetta styttast allavega í það, en væntanlega þá eru leikmenn að skipta tölvur við fyrir liðin. Já. Þannig að gæti alveg verið að síðast smá lengra. Þetta er alltaf skemmtilega vesenið á LAN-i. Er þetta skiptum tölvur, skiptum herbergi og fara síðan að gera sig klára og allt þannig. Tengja fjastringuna, tengja heyrnartólin, passa þau virki, heyra allir í öllum, þú veist, virkar fjastringin og svona. Allir með rétt settings. Já, nákvæmlega. Ég held samt að þetta sé fyrsta tímabilið þar sem við erum ekki með lyklaborð, einhvern veginn að spila á lyklaborði. Hver var að spila seinast? Ómó spilar á lyklaborði. Það er skrítið. Já, og serialinn í stúdíó. Ég held að það séu 1-2 sem ég veit sem að spila á lyklaborði. Já. Ég held að séu allir fjastringu, ég held að séu rétt hjá þér. Ég held að séu allir leikmenn sem eru núna vistadir í þessari keppni, þeir eru allir að nota fjastringu. Ég held að séu líka bara rétt að spila á fjastringu. Já, það er eitthvað rétt við að vera með fjastringu. Svona pínu eins og spilar ekki aðra bílaleiki ekki með fjastringu. Já, þú veist, ég myndi alveg fyrirgefa að spila á svona stýri. Já, það er þetta að væri skemmtilegt að prófa það. Já, ég myndi alveg fyrirgefa því, en ég hef prófað að spila á Rocket League á stýri. Ég mæla ekki með. 1v1 showcase match. Það væri skemmtilegt. Á stýri. Það væri mjög skemmtilegt. Báðir leikmenn vita ekkert hvað þeir eru að gera. Það var náttúrulega Step og Vatima. Já. Við vorum með setup hérna fyrir streymi þar sem að leikmenn gátu spilað og bara áhörundur gátu spilað hérna niður frá. Já. 1 á móti 1 og Vatima tekur það. Já. Það náttúrulega kemur ekkert óvart 1v1 kóngurinn Vatima. Kannski verður hægt eftir móti, það er einhver tími ennþá. Já, sjáum til. Henda ég áskorun á hann. Hendi áskorun, bara hver veit, svona ekkert víst, en kóngur hólsins. Já. Hvernig væri það? Já, við lýsendunir reynum að sjá betur. Hendum í lið með öllum í stúdíónu, serial og karteflu og hendum í 3-3 eða eitthvað, 4-4. Já. Það er náttúrulega, það er skemmtilegt
setup af leik 4-4. Já, Þú veist aldrei hvað neitt er. næ, nákvæmlega. En þú veist alltaf í 3v3 eins og við spilum í hérna hvar leikmenn eru og sérstaklega ég væri rosalega oft til í að fá að heyra í leikmennum hvað þeir eru að segja. Já, Það er náttúrulega bara hvernig samskipti eru í rakettudeildinni. kannski ættum maður að prófa að fara bara upp á hurðinni í herbygginu þeirra, bara byrja að hlera. Það er náttúrulega hvernig arena er hérna niður frá. Það er náttúrulega opið Já, í loftinu, þannig þú heyrir þegar fólk er að fagna, Já. þegar liðið er að fagna, sem er rosalega gaman þú ert frammi að hlusta. Að mínum að mér finnst það mjög gaman allavega. nema það ef þetta er svona nokkrum 1 sekundu, 2 sekundum að undan. Þá veit maður alltaf þegar mörkin koma. Já, en þá veistu þú átt að horfa. Já, það er góða punktur. Það er alveg þannig. En það er gaman að þessu. Já, Það er eitthvað svo öðruvísi stemmingin þegar að vera komin á LAN, vera komin í þetta andrúmsloft, allir mættir, þú veist, maður verður eitthvað svo, þú veist, ég maður held er svo samt, til í þetta. já, ég held samt eitt sem að, þú veist, ég hef aldrei hugsað út í áður, getur haft mikil áhrif. Það er fyrir útlendingana Já. mæta á LAN. Þeir eru væntanlega líka á öðru landi, þú veist, eru bara, þú veist, skoða nýtt land sem er Já. alveg skemmtilegt og flæki kannski hluti og eru væntanlega örugglega vakandi á öðrum sólarhringum. En Rexer, hann hefur komið áður, Já. Lasa hefur ekki komið áður. Lasa hefur ekki komið áður, Krypto hefur komið áður. Já. Með Þórsörunum Já. í tímabili 7 þá kom hann var náttúrulega Í Þór. í Þór, Já. þannig að það er líka skemmtilegt. En kannski mun það hafa áhrif á Dusty núna líka. Já. Að bara Lasa er eini leikmaðurinn erlendi sem að er ekki með reynslu að spila hérna. Er hann svo eini? Af allavega þeim sem er að spila núna. Rexer var í fyrra. Rexer. Dansku, já. Krypto náttúrulega hefur komið á því. Já. Já. Það er bara Lasa. Það er bara Það er bara Lasa. Lasa. Já. Það gæti gert þetta erfiðara fyrir Dusty. Ég meina, það er það að fljúa og það er eldgos. Já. Þið langar að fara að skoða eldgos. Já. Hverjum langar ekki að fara að gera Hallgrímskirkjan. Hallgrímskirkjan. Alltaf klassísk. Hún er náttúrulega nálægt svona, maður fær náttúrulega að vita hvar þeir eru að gista. Þeir eru mjög nálægt í. Þeir eru bara niður í miðbæ. Já. Sem er hins vegar öðruvísi með við hvernig þetta var stundum áður. Þá voru í sumarbústa Blikarnir minni mig. Já. Ég man eftir því. Það var dagur þegar þeir komu eftir að vera upp í sumarbústa. Það hljóma gaman. Það er mjög gaman og bara, ég held að það sé líka bara svo skemmtileg upplifun fyrir leikmennar sem eru að koma utan að koma til Íslands og vera með þessum leikmennum sem eru að spila með. Já. Og þú veist, upplifa þetta, ég meina, þetta náttúrulega getur verið náttúrulega kannski smá flugþreyta í mönnum, en þú veist, hún er fljót að fara þegar menn eru kannski konur á stað, búin að skoða sig aðeins og bara búin að fá góðan mat og þú veist, bara kynna stemmingunni, sko. Já, það er akkurat, maður hittir alltaf erlend fólkina í töluleikjum. Það er örugglega ótrúlega gaman að hitta þetta fólk í alvörinni. Ég var bara, eftir streymið ég bara að fara að náðu öllum saman og ég bara að fara að spjalla. Já. Það er bara þannig að náttúrulega líka bara fá að hitta og þú er búin að, eins og ég og Fenrir við erum náttúrulega búin að lýsa yfir þeim hálft tímabili á móti Snorra og Breimari. Þannig að það er bara, svo gaman að fá að hitta á. Já. En leikurinn er tilbúinn. Við skulum hætta að spekulera hvernig leikurinn fer. Skulum dempa okkur í þetta, sjá hvernig Dusty Þór fer loksins. Svona, við erum komnir hérna. Fyrsti leikur á milli þessara liða bara í kvöld. Skulum sjá hvernig þetta fer. Ég er svo spenntur fyrir þessu. Fenrir? Ég veit ekki, við konur á stað og það er Úsík, Vatima og Lasa. Og síðan fáum við Rexer, Bjarna og Stef fyrir Þórsarna. Sóknin byrja hjá Dusty. Bjarni fer upp í loftið. Sendur þetta niður á Rexer. Rexer hérna kemur sér fram hjá einum. Úsík til varnar á mótunum. Rexer inn á miðju, bömpar Úsík, hættulegur bolti. Vatima bjargar þessu. Stef Pettersson í ganginni og setur út í hornið. Þar kemur Bjarni með góða klemmu sem hann dettur fyrir en Lasanar er koma honum fram á Vatta.
Klemman hana frá Dusty, situr þá í skemmtilega tilraun hérna Lasa með skoti. Bjarni veir þetta út, þetta opið hjá Dusty. Vatima, hann nær að vera komin tilbaka í tæka tíð. Step heldur pressunni áfram, Úsik til varnar. Step kemur sér fram hjá honum, Bjarni upp í loftinu. Lasa fyrir til. Rexer hérna þarf að bíða eftir bústinu og koma sér upp í loftið, en þar Lasa bara mættur með gott touch hérna. Þá kemur Úsik, en þeir rekast þarna saman liðsfélagarnir og þetta opið. Rexer hérna potar þessum inn, allt opið hjá Dusty strax í byrjun. Þeir rekast þarna saman, Lasa og Úsik. Þetta smá óheppni yfir þessu. Hanna sjáum við á allir Þórsarnir og allir Dusty menn eru mættir til leiks. 1-0 Þór eftir rétt rúma mínútu. Hérna mjög gott byrjunarspark hérna hjá Dusty, en á þeir að nýta sér að Úsik og yfir, en Step hérna mjög vel gert. Núna Lasa nær að koma þessu hérna yfir. Rexer nær að setja þetta aftur tilbaka. Úsik setur þetta í hornið sitt. Þar Lasa sem að skilur þetta eftir. Tekur þetta hins vegar hérna aftur. Bjarni nær snertingunni. Step upp hliðarvegginn. Ætlar að koma þessu fyrir á liðsfélaga. Nær því ekki. Vatti hann í horninu. Bjarni kemur hérna, en Vatti setur hann þvert yfir marki hjá sér. Hættulegu leikur. Step kemur þá hérna, en þar eru bara Úsik og Vatti. Rexer. Lasa setur hann upp, fer upp í loftið á no boost hérna og reynir hérna eitthvað skemmtilegt, en Step kemur honum niður. Ég var honum stressaður fyrir Þórsarunum. Við höfum séð Lasa skora þessu áður. Rexer kemst frá hann einum. Vatima nær að verja þetta í burtu. Torstinningin frá Úsik, en ekkert boost hjá honum. Step með skoti, Lasa verða. Lasa upp í loftið með fullt boost. Bjarni, vel gert hjá honum inn á miðjunni. Úsik hérna þarf að gera vel á lítill sem ekkert boost. En það Rexer mættur og Vatima hérna fer illa með Step og fer illa með Bjarna líka. Flott 50 hérna hjá honum. Rexer kemur Þórsunum til bjargar, reynir að setja þetta í bakvægginn niður á Step. Úsik ver þetta, Bjarni heldur pressuna áfram. Vatima að bakvægginu sínum, neglir þessu fram. Step skilur þetta eftir fyrir Rexer. Rexer núna upp í loftinu á móti Úsik. Klemman beint niður, Bjarni með skotið og þessi fer inn. Fossinn hérna, klemmu Fossinn frá Rexer, fyrir illa með Dusty menn og Bjarni tilbúinn til að klára þetta. 2-0 hérna fyrir Þórsarunum í æsispennandi leik. Þvílíkt og annað eins, nú þarf Dusty að fara að koma að svara hérna. Hálfleikur kominn hérna og Þórsarar 2-0 yfir. Dusty virðast ekki vera með nein svör, en kannski finna þeir eitthvað. Rexer með pressuna, Step missir af hennu núna. Allt opið Þórsmegin, Rexer næst snertingu. Lasa fullt búst á móti Þórsarunum. Rexer verður út, Vatima með skoti, það yfir. Step styrtur þetta í hornið sitt, Vatima vil koma svo aftur fyrir, nær því ekki. Flott 50 hjá Úsik, Lasa í loftinu. Styrtur þetta í hliðarvegginn á sjálfan sig. Rexer nær að komast í veg fyrir það. Vatima fer með þetta upp á vegginu, þar Bjarni með góða klemmu. Úsik þarf að setja hann út, en þetta dettur bara beint fyrir á marki hjá þeim. Lasa missir á honum, en Vatti gerir mjög vel hérna. Rexer reynir að koma honum fyrir, setur hann í vegginn og gott. Úsik ekkert búst á hliðarveggnum, skilur þetta eftir fyrir Lasa. Lasa er með tvísmölluna. Bjarni nær að komast í veg fyrir það. Úsik reynir að setja þetta í tvísmölluna sjálfur sem nær því niður, sendingin niður á Vatima og Vatima nær að minnka munin. 1,5 rúm eftir af þessum leik og Dusty finna loksins svar við Þórsurum. Vatima nær hérna að setja þetta í einsmarksmun. Vel gert hérna hjá Dusty, ná góðu spili og ná einu marki tilbaka. Nú þurfa þeir bara að drífa sig og jafna. Fínt kick-off fyrir Dusty menn. Lasa upp í loftinu, setur þetta hliðarvegginu sjálfum sig. Step setur þetta hérna út á miðju, klemmir hann fram. Vatima setur þetta sjálfum sig, setur þetta í bakvegginn. Rexer nær að verja þennan. Úsik kemur og heldur áfram lífi í sókninni. Það með Step með sendingun á Rexer sem að fer upp vegginn á lítið búst. Vel mætt hjá Úsik. Vatima reynir að koma honum áfram, en það bara Step. Þá kemur Lasa og Úsik. Úsik reyndi sendingan á Vatima, Vatima ekki á sömu blaðsíu. Vatima núna á Rexer, Rexer niður og Step. Step náður næstu að finna Rexer þarna í loftinu. Úsik í horninu sínu. Bjarni gerir vel í að mæta þessu. Step kemur hérna og heldur sókninni áfram, setur hann, reynir skotið og Úsik þarf að fara með hann í hornið sitt, en það bara Rexer sem að gerir mjög vel og Vatti missir á honum.
Step heldur pressinu áfram, Úsik reynir að leysa þetta, finnur Lasa hittir hann ekki, Bjarni núna í horninu sínu, ekkert búst eftir, flott klemma hjá honum, Vatima er aftastur, en Bjarni ennþá ekkert búst, tekur bústi hjá Dusty-mönnum, Úsik verða upp á Lasa, Rexer langt á undan Lasa þarna, reynir tvísmölluna niður á Bjarna, hættulegu bolti fyrir fram á marki og Dusty og Step finnur ramman fyrir Þórsara, 3-1, 20 sekúndur. Smá vandræðagangur þarna hjá Dusty í vörninni og Step réttur maður og réttum stað. Vel gert hjá Þórsurum. Það er þungt yfir núna hjá Dusty, þungur róður, 20 sekúndur, 2 mörk. Það verður erfitt, ekki ómögulegt. Þá kemur Úsik hérna, setur hann í hornið, Lasa reynir að snerta boltan en þetta er Vatima næstu því búinn að ná til hans. Úsik hérna heldur lífi í sókninni og er tortínt í leiðinni. Bjarni í loftinu, kemur svo Rexer missir á hann, Lasa setur þetta niður og þessi bolti lendir 3-1 Þór í fyrsta leik. Við sjáum á yfirráð vallar að Þórsarar bara áttu þennan leik í rauninni. Þeir voru yfirspilandi í þessu leik og Dusty fengu eitt tækifæri en þeir hefðu þurft að taka stjórn á leiknum í leiðinni en bara mjög vel spilað hérna hjá Þórsurunum. Mjög vel spilað. Við sjáum samt að Bjarni 501 stig, ég menna Rexer var náttúrulega mest magni Oatkingin að mestu leyti og náttúrulega Oatking tímabilsins ekki alveg beint að sína þarna miðað við hvað Bjarni er að stíga mikið upp. Menn eru bara í rauninni mismunandi eftir því hvernig dagsformið er í rauninni, sko. Já, það er alveg þannig, það er kannski gaman að segja það að Þórsarar eru náttúrulega með fleiri skot en það er rauninni jafn margar vörslur hjá liðunum sem er skemmtilegt upp á það að Þórsarar eru ennþá samt í vörn á móti Dusty-mönnum. Þannig að spurning hvað fornbúna musterið hérna hefur upp á að bjóða. Dásamlegt Malbek hérna í fornbúna musterinu. Spurning hvort að Dusty ná að nýta það eitthvað. Bjarni missir á hann, Lasa núna bakvegginn hjá Þórsurum, hættuleg sókn í byrjun, Rexer setur þetta í bakvegginn hjá Dusty, reynir tvísmölluna, Vatima nær að verja þetta, setur þetta yfir á Lasa upp í loftið á móti Stef, kemst fram hjá honum, núna er hann með tvísmölluna, hann náði ekki alveg að klára þetta, en Vatima réttum maður á réttum tíma og nær að klára þennan. Þetta átti skilið að fara inn hjá Lasa, þvílíkt vel gert. Þetta mátti alveg fara inn að mínum mati. Mér finnst það bíllinn hjá Stef rosalega skemmtilegur, þessi Kiwi-bíll. Hann er með Kiwi-dekk. Hann er Kiwi-bíllinn. Vatima núna reynir að mynda sókn fyrir Dusty menn. Stef upp á Lasa niður og Úsik, skemmtilegt spil. Bakveggurinn hjá Þórsurum, alveg tómur. Bjarni nær að hreinsa þetta Rexer á Stef. Setur þetta í bakvegginn hjá Dusty en engin tilbúin Þórsarið þarna. Vatima á lítið búst, þá kemur Rexer í loftinu, fer illa með Úsik, hann er Lasa með mjög mikilvæga björgun hérna, heldur áfram í sókninni, það er Stef. En Úsik setur hann á miðjuna, það er bara Bjarni og Vatima með lítið búst hérna. Vati gerir þetta vel, Bjarni heldur sóknina áfram, Úsik reynir að hreinsa þetta eitthvað lengra, finnur Lasa er með flippið, hann nær snertingunni, Stef nær að lesa hann. Bjarni upp vegginn hjá sjálfum sem missir pínu á boltanum, Vatima nýtir sér þetta, hættulegu bolti, Rexer hreinsar þetta, Lasa er tilbúinn, reynir sendinguna á, Vati missir rétt svo af markinu þarna. Þetta er frábært spil hjá Dusty sem við erum að sína okkur hérna. Tortimingin hérna á Vatima hjá Stef, þá kemur Bjarni hérna, þeir lítið búst upp vegginn, fer illa með Lasa, þá kemur Stef með skotið en þá kemur Rexer nær stjórnaboltanum, Úsik mistir á honum en gera þetta saman hérna Lasa og Úsik. Lasa nær að verja þennan, Rexer heldur pressinu áfram, Bjarni upp í loftinu, nær skotinu, Lasa og Úsik vinna saman að þessari vörslu, lítið búst hjá Dusty mönnum. Lasa nær að hreinseta Vatima, ekki á undan Rexer, Bjarni núna nær að komast fram hjá einu, Lasa ekkert búst annað, Stef með skoti, Lasa setur þetta upp í loftið fyrir Úsik. Það er nauðvörn hérna hjá Dusty, þeir ná ekki að reynsa pressuna. Lasa núna í loftinu, Bjarni heldur pressinu áfram, boltinn ennþá Dusty megin, þar til hvað núna? Þungsó hérna hjá Þórsurum og Dusty þurfa að reyna að losa þessa pressu því að Bjarni er hérna með gott skot.
og næra að setja hann aftur í vegginn, þá kemur Rexer, Step ekki nógu nálægt samt Lasa hérna, ekki með nógu góða snertingu. Þá lítur Rexer. Rexer situr þennum inn því en engi liðsfélagi þar. Step alveg aftastur, Úsik með skoti, Lasa á Vattima en Rexer les þetta. Rexer núna með fast skot og þessi á leiðinu inn og við sjáum nákvæmlega þessa nefaleika hjá Þórsurum eins og við vorum að sýna ykkur áðan. Þetta að skemmtilega við að vera á lani 1-1. Þvílíkt og annað eins og Dusty bara búnir að henda öllu sínum mönnum þarna fram í sókn og eitt bolti tilbaka sem að endar í marki hjá Þórsunum. Nú þurfa Dusty að svara. Rexer hérna með góða vörn, þá kemur Lasa. Bjarni setur hann út, þá kemur Úsik, fer fram hjá Bjarna og veikið. Step nærar koma þessu út en bara beint á Lasa. Bjarni lætur ekki sóla sig upp úr skónum þarna. Rexer heldur pressuna áfram, Úsik að bakvænginu sínu, situr þetta á hliðarvegginn. Step er með sendinguna á Bjarna, Vattima les þetta, núna Lasa í loftinu. Reyna að koma sér niður á Úsik, finnur það ekki. Úsik reynir að gera hérna gott úr þessu en þá kemur Bjarni hérna á móti Lasa, Lasa á lítið búst og gerir þetta mjög vel samt sem áður. Þá kemur Rexer en Úsik er mættur á móti tveimur hérna. Step gerir rosalega vel, þá kemur Bjarni. Bjarni á Rexer, Rexer með fast skot, Lasa! Ha! Hvaðan kom hann? Vattima nær hins þetta út, þetta er hættulegt. Rexer situr þetta alveg aftast hjá Þórsurunum. Hann er með fullt búst, verður að gera þetta vel. Finnur Bjarni hérna hinum megin, þeir klemma hann aðeins fram, Rexer heldur áfram. En Lasa les hann vel. Þá kemur Lasa hérna með góð, Vatti setur hann í slána, Sláin ekki að vinna með Vatta hérna í kvöld. Vatti reynir. Skemmtileg tilraun hana hjá Vatta, reyna að ná skoti á markið. Úsik situr þetta yfir á Vattima. Vatti klemmir hann hérna áfram. Bjarni næstu búinn að setja beint í Vatta. Bjarni í loftinu núna, situr þetta aftur niður og sjálfan sig á Rexer. Fallegt spil, Úsik nær að verja þetta. Ha! Rexer heldur pressuna áfram. Lasa leysir þetta, Step heldur þessu áfram á Bjarna. Bjarni með skot. Lasa verður út til hliðar, heldur áfram upp hliðarvegginn. Og núna sjáum við fimmleikana frá honum. Finnur hann liðspila? Nei, Step kemur í veg fyrir það. Vatti heldur pressunni áfram hérna. Bjarni reyna að leysa þá pressu, gerir það vel. Kemur hérna fram, það er bara Lasa og Vatti nær að trufla hérna Rexer. Úsik setur hann í hornið sitt, það er bara Step sem að reyna að koma fyrir en vel mætt hjá Lasa. Nú geta Dusty sótt aðeins. Bjarni hérna er tortímt, hvar er Vatti? Næri því ekki. Hættulegu bolti í loftinu, Step reynir að nýta sér það í bakvegginn, næri ekki tvísmellunni. Lasa neglur sér fram, það er tækifæri hérna. Boltinn hættulegu fyrir, Rexer upp í loftið. Boltinn hangir í loftinu, Lasa í bakvegginn, á liðsfélag, á Úsik, Step verður þetta. Lasa getur haldið þessu uppi, hann gerir það, finnur Bjarna og þetta er uppbótartími. Uppbótartími hérna í leikum með 2, þvílíkt og annað eins. Ætla að Þórsararnir taka þetta, Rexer hérna upp í loftið. Og þetta kemur Bjarni! Þeir klárir þetta fljótt, Þórsararnir, 7 sekúndur. Rexer hérna fljótur að vinna boltan eftir kick-offið og Bjarni, boltinn hangir fyrir fram að marki á Dusty. Bjarni ekki fljótur mjög fljótur fyrir ekki að nýta sér þetta. 2-0 hérna fyrir Þórsarum. 2-1. Í viðuregninni. Já, í viðuregninni, það passar, það er rétt hjá þér. Lasa hérna með 557 stig. Vá! Þetta er bara líka 5 skot og 3 vörslur. Það er bara, en yfir á vallar aftur nákvæmlega eins, en með leið samt ekki alveg beint þannig. Jú, kannski þessi langa pressa sem að Dusty náði ekki að leysa var fljót að telja. Mjög svo. En Dusty miklu meira inn í þessum leik heldur en í fyrirleiknum. Algjörlega, ég er sammála því, ég meina við sjáum það á skotunum að Dusty eru núna með mikið fleiri skot en líka fleiri vörslur. Já, alveg klárlega og ég verði eiginlega bara að segja Vattima óheppinn þarna með slána. Já, sláin ekki með Vattima í kvöld, það er spurning hvort að það haldi hérna áfram en ég verði eiginlega bara pínu að hrósa Þórsunum hvað þeir eru sann stílhreinir í sókn og í vörn. Ég hef ekki séð þá vera að fara ef ég sletti hérna double committa í bolta eða bara meira segja í nauðavörn, finnst mér.
Þetta er svona fagmannlega gert. Sko. Þetta er fagmannlega gert hjá þeim. Núna leikur 3 hafinn. Flott kick-off fyrir Þórsarana, hættulegu bolti, allt opið hana hjá Dusty. Lasa kemur svo að Vatima upp í loftið. Stef, fyrstur í loftið á móti þessu. Ætlar að finna Rexer. Vá, þetta var skemmtilegt spil. Úsik hérna gerir vel, það er bara Bjarni sem setur hann yfir. Þá kemur Vatti, reynir að finna Lasa en Rexer er langt á undan í þennan bolta. Þá kemur Stef hérna, það er allt opið. Úsik þarf að gera vel hérna. Bjarni reynir skotið, þá kemur Úsik. Rexer á lítið búst hérna, þetta er í stafni! Rexer næra komið sér út, Vatima næra komið sér fram hjá honum, Bjarni situr það í loftið, Úsik upp á móti Bjarna, þetta er negla, þetta er opið, Úsik hoppaði, þetta er sláinn og þessi fer út, þeir sleppa með skrekkinn Dustymenn. Bjarni heldur pressinu áfram, Lasa næra komist í veg fyrir að Stef vinnur boltan hérna upp hliðavegginn, með tækifæri, kemst ekki fram hjá Úsik. Þá kemur Lasa hérna, reynir að koma honum fram, það er bara Bjarni sem missir á honum, Vatti hérna reynir að nýta sér en Rexer með gott 50 hérna, þá kemur Úsik, Vatti og Stef missir á honum, þá kemur Lasa nær einhvern veginn þessum bolta, Rexer fer í Lasa, þá kemur Úsik hérna með svolítið Seintbúna snertingu, Rexer í loftinu, næran tvísmellinu, honum er bömpað í burtu, Bjarni með skotið, Úsik nær að verja þetta út, Bjarni heldur sig áfram, Úsik með fullt búst úr þakinu, reynir að finna Vatima, finnur bara Rexer núna á Stef, Stef með skotið! Og Þórsarar finna fyrsta markið í leik 3, eru að fara að horfa á, vá, mér líður eins og við séum að fara að horfa á sóp einhvern veginn. Dustymenn virðast ekki hafa nein svör, sama hvað hérna á móti Þórsurnum, en þetta er ekki búið fyrir en þetta er búið. Vatima núna reynir að koma sér svo fyrir Dustymenn, nærði ekki alveg, Stef er frammi, situr þetta í hotnið á Rexer með skotið, hittir ekki alveg á ramman. Núna Bjarni heldur pressuna áfram, Lasa á sínum bakveg, tortimingin fyrir á Bjarna er skemmtileg, Stef nær að koma sér í svo. Hættulegu bolti núna, Dusty-megin lítið búst hjá þeim. Tortingminn hjá Stef, boltin er að leka fyrir fram marki, Lasa nær stjórn á honum. Rexer upp hliðavegginn, kemur sér inn á miðju á Bjarna. Bjarni bömpar að Rexer, þetta er einhvern veginn að sleppa hjá þeim. Stef núna úr hotninu, kemur sér, reynir að koma sér niður, Rexer nær því ekki. Doppelkommit frá Dusty-mönnum þarna. Núna Úsik reynir að koma sér á markið en Vatima, ég veit ekki alveg hvað hann er að reyna þarna. Þá kemur Rexer hérna í loftinu á móti Lasa. Lasa setur hann í hotni hjá sér og fer fram hjá einum og fram hjá tveimur. Þá kemur Vatima í loftinu, missir af honum hérna. Bjarni upp í loftið. Fer fram hjá Úsik með sendingun á Rexer. Úsik einhvern veginn náði að fylgja þessu Lasa með fast skot. Stef er aftastur, núna með fullt búst, fer upp í loftið. Ætlar að koma sér alveg yfir hérna, flott 50, Vatima missir á hann, Rexer núna reynir skotið, missir að því. Hættulegu bolti í loftinu, Stef með búst. Missir hann aðeins og langt á sér, Lasa neglir sér fram, engin Dusty-maður tilbúinn í það. Bjarni hérna á lítið bústum fær, 100 búst á miðjunni, þá kemur Lasa, setur hann fram, en Stef er bara á undan. Þórsarar hérna svolítið, hann stjórnaði þessu leik. Dusty þurfa að koma sér meira inn í þetta. Lasa hérna með skemmtilega snertingu, reynir skotið! Rexer, ég veit ekki hvernig hann náði þessum bolta en hann gerði það núna. Vatima heldur pressinu áfram, Lasa fyrstur upp í lofti, Rexer ekkert búst þarna. Bjarni lítið búst bara á vellinum hérna finnst mér. Úsik með skotið, Bjarni nær að koma sér út til hliðar en þar er Lasa með fullt búst. Hann nær flipinu, sendingin á Vatima, Lasa, hvernig færðu að þessu, hann er töframaður. Sjáum þetta hérna, hann fær seinna flipið, sendingin á Vatima og Vatima er bara tilbúinn í þessa sendingu. Vá! Vatti vissi nákvæmlega hvað Lasa var að fara að gera, hann var tilbúinn. 1-1 í leik 3. Núna Lasa með fulla stjórn á þessu, kannski komast þeir yfir. Bjarni næra nóðunum hann í burtu. Bjarni sagði bara nei takk og hrindir honum frá boltanum. Rexer reynir að komast til hliðar en Vatima fyrri til. Bjarni situr þetta út á miðju, Lasa nær ekki snertingunni á Úsik. Úsik núna aftastur, þarf að gera vel. Nær komast í smá stjórn á boltanum. Núna Rexer í loftinu með sendingun á bakvegginn. Lasa reynir að negla sig fram, nær að fylgja boltanum. Fín klemma þarna.
Bjarni hérna og Vatti nær að setja fram upp í lofti fyrir Rexer. Fer fram hjá Usyk og Lasa gerir vel en Rexer á snertinguna. Þá kemur stef og vel varið hjá Lasa. Bjarni heldur pressuna áfram. Lasa núna nær að reyna að leysa pressuna. Hættilegu bolti, Usyk nær snertingunni. Stef heldur pressuna áfram. Valdimar setur þetta hátt upp fyrir sjálfan sig á Lasa. Lasa núna reynir að koma fram hjá Bjarna. Gera það ekki, Usyk! Usyk með ostakukuna. Sjálfsmarkið. Þetta er þungt. Þetta er svakaleg ostakaka. Þetta var hratt, 124,7 km hraði. 2-1 hérna fyrir Þórstörunum. Úff. Þetta er sárt, 15 sekúndur eftir, 2-1 og Þórsarar með pressuna strax eftir kick-off. 5 sekúndur hérna, Valdimar reynir, hittir ekki boltan, þá er Bjarni, það er opið mark. Usyk heldur svo lífi, Bjarni vill bara drepa þetta. Lasa heldur svo lífi, núna! Rexer nær að verja þetta, Vatti náðu ekki til boltans. 2-1 Þór og 3-0 í viðuregninni. Þetta sóp? Ég sagði þetta á hann, eru að horfa á sóp? Já, Dusty þarf að finna eitthvað hérna. Ef þetta heldur svona áfram þá erum við bara að fara að fá 4-0 sóp frá Þórsurum. Staðan er 3-0 í viðuregninni. Þetta er bara rosalegt. Usyk þetta með svakalega ostaköku. Það er bara, pressan er gífurleg hérna hjá Þórsurum. Usyk hefur verið góður á lönum, þannig að þetta er pínu skríti og við fáum heldur ekki timeout frá Dusty, sem ég finnst ennþá skrítnara. Að mínum að þú vilt ná að tala við liðið og bara pínu fara yfir og kannski bara pínu pepp við Usyk núna. Hann kannski þarf á því að halda, en leikur 4, þetta er duga eða drepast fyrir Dusty menn. Usyk með stjórn á boltanum hérna strax í byrjun. Lasa með skoti, Stef fyrir þetta út til hliðar á Rexer sem kemur svo upp á sjálfan sig. Á móti Valdimar kemst fram hjá honum. Stef reynir að fylgja þessu, nærði ekki alveg. Lenda hann svolítið saman, þá kemur Bjarni upp í loftið á móti Lasa. Fer nær að komast fram hjá honum. Vatti þarf að setja hann í hornið, reynir að finna Lasa en það er bara Rexer. Lasa hérna með 90 boost, nær hann að búa eitthvað til hérna. Vatti, Rexer hérna úr horninu sinni, nær að lesa þetta vel. Kemst flott 50 á móti Usyk og kemst fram hjá Lasa. Núna er tækifærið en Valdimar er tilbúinn aftastur með klemmuna. Klemman! Rexer nær að verja þetta. Þetta var skemmtileg klemma. Stef núna aftastur, missir á boltanum. Rexer kemur honum til bjargar. Dusty var ekki tilbúinir í þetta. Stef hérna heldur áfram, þar er Usyk og Valdimar nær hann að skora, nei, Bjarni með góða vörslu, Lasa missir af honum, þá kemur Usyk, setur hann upp, en þar er Rexer bara mættur, mjög vel gert, setur hann í vegginn, Lasa setur hann út og yfir Stef. Núna Valdimar á móti Bjarna, þetta er yfir Bjarna, Rexer setur þetta í bakvegginn, núna Lasa setur þetta í bakvegginn tilbaka, en Usyk nær ekki snertingunni og skotinu. Valdimar heldur pressuna áfram, Rexer upp í loftinu, reynir að finna liðsfélaga en Lasa sendir þetta bara á Stef fyrir þá. Stef segir bara þakkar fyrir sig. Rexer núna reynir skotið, Valdimar verður þetta út til hliðar. Lasa kemst fram hjá einum, Usyk er niðri, Bjarni nær sendingin á Rexer með skotið, Valdimar verður þetta í stöngina. Usyk nær að hreinsa þetta. Bjarni hérna reynir að halda sókninni áfram, Valdimar setur hann út, þar er Lasa sem kemur honum á miðjuna, reynir hérna skemmtilega snertingu, fer fram hjá Rexer og það er Stef og missir á honum og Bjarni hérna með mikilvæga vörslu. Valdimar heldur pressunni áfram núna, ætlar að finna Lasa, finnur hann og skotið og það lekur inn og Dusty núna 1-0 yfir, fyrsta skipti í þessari viðureign þar sem þeir finna fyrsta markið í leiknum. Klaufalegt hérna hjá Bjarna og Stef, þetta lekur á milli þeirra. Ég ætla bara að segja það núna, er að fara að koma á öfugu sópu. Það er tækifæri á því hjá Dusty-mönnum núna. Það er það eina sem er í boði hjá þeim, ef þeir ætla að vinna viðureignina, það er bara öfugu sópur, alla leið. En hérna er bara lýsendabölvunin kannski. Lýsendabölvunin, já, hún er skemmtileg. Hérna Bjarni bara með opið mark eftir að Usyk setur þetta
aðeins og hátt í hotni á sér. Þú vilt ná að hann leki upp þarna. Hotnið hjá þér næst í öruggasti staðurum til að geima boltan, eða svona svokalla geima boltan. 1-1 hérna. Nú er á Dusty að gera þetta allt saman aftur vel gert hjá Lasa, en Step mættur. Vatima heldur pressunni áfram, Rexer aftastur, nær að koma þessu niður. Vatima með klemmuna yfir, Lasa mistur rammanum. Bjarni situr þetta út í hliðar, Ústik les þennan upp. Bjarni á bakvögnum, situr þetta upp á Rexer. Rexer núna í þakinu, með flippið og mistur af honum. Lasa einhvern veginn nær snertingunni. Bjarni nær ekki skotinu, Vatima verða. Núna Lasa á bakvögnum sínum á móti Step. Nær að leysa það Ústik núna, ekkert búst fyrir Dusty meðan Bjarni aftastur. Skotið frá Ústik léttilega varði á Bjarna og nær tvísmellunni af hliðarvegnum. Matti mættur með boost, þar Lasa líka með boost, en Rexer næstu því nær að trufla hann hérna. Lasa reynir að búa hérna eitthvað til, en Stef mætir. Bjarni þá hérna setur hann yfir á Rexer sem hann nær fullkominn í stjórn hérna á boltanum. Úsik mér mjög vel hérna. Stef nær að koma þessu í bakvegginn. Bjarni reynir að halda pressunni. Rexer núna situr þetta í hotni. Vatima tilbúinn í þetta. Nær að sitja upp hliðarvegginn á sjálfan sig. Nær að negla þessu áfram á sjálfan sig líka undir Stef. Nær að snerta hann. Hvar er næsti Dusty maður? Þeir verða að ná að fylgja þessu. Ústik núna í hotni á Lasa. Lasa upp hotnið. Rexer með skotið. Það fyrir stöngina út. Stef nær að fylgja. Ústik kemst í veg fyrir það. Lasa núna framlengið þennan bolta. Reynir að leysa pressuna hérna. Vatti fylgir honum. Lasa með tækifæri. Ústik aftur aðeins og framalega og Stef nær að komast í veg fyrir að Ústik komist tilbaka. Sama sagan og hefur verið hérna í bara alla viðuregnina milli Þór og Dusty. Það er alltaf seinasti maður sem er of framalega. Þvílíkt og annað eins klaufa mistak hérna hjá Dusty. Þeir verða ná stjórn hérna á leiknum og aðeins að passa upp á spilið hérna. Staðan 2-1 fyrir Þórsara og eru núna í bílstjórasætinu með því að sópa þessum leik hérna. Lasa gerir vel, Rexer þarf að setja inn í hotnið sitt, en Úsik mætir vel. Rexer núna með stjórnaboltanum yfir Vatima, reynir að finna Stef. Ústik kemst í veg fyrir að Lasa nær ekki að vera undan Bjarna. Ústik klemmir hann að pínu með Vatta. Lasa reynir að finna Vatima, nær ekki að gera það. Rexer kemur í veg fyrir það. Skemmtilegt hérna spil hérna hjá Dusty, en Vatti er ekki mættur. Ústik reynir að setja hann fyrir, þar er Lasa sem að nær að setja hann í hotnið, nær hann annari snertingu. Nei, Rexer setur hann upp. Vatti gerir vel að taka hérna, þá kemur Úsik og setur hann yfir Rexer. Og Lasa nær honum ekki, Bjarni setur hann niður fyrir, þá kemur Vatti, en Stef hérna með mjög skemmtilega snertingu. Þeir skildi hann eftir hann, hættulegt. Lasa nær ekki hann aftur. Hvað er í gangi á Dusty? Það er eins og þeir eru bara ekkert að tala saman. Lasa hann óheppinn, býst við að Úsik næra þessum bolta, en bolti bara lendir fyrir framan hann. 3-1 hérna fyrir Þórsarunum og hérna hér. Veitu hvað? Lasa bara... Mér sýnist það með við skjáinn að Lasa sé bara búinn að tappa sig út, búinn að gefast upp. Núna þessi leikur rennur bara út og hvað er í gangi? Hins vegar ef ég vitna aðeins núna í leikreglubókina þá má þetta ekki í leikreglum hjá Lasa. Það í rauninni banna að gefast upp, en til hamingju Þórsarar, þeir eru komnir í úrslitin og á móti OGVAF og Dusty þurfa að mæta núna 3-5-4 bara eftir. þriðasætið. Já. Ekki viðrögnin sem við byggust við. Alls ekki. Ég bara hélt að Dusty yrði miklu meira inn í þessum leik, en Þórsararnir tóku stjórnina snemma og einhvern veginn náðu að halda henni og Dusty virkuðu bara svolítið svona, ég segi ekki hrættir, heldur svona stressaðir. Já, líka bara pínu hægir fannst mér og bara, stressaðir, ekki nú ákveðnir, ekki ákveðnir eins og þeir eru heima. Allavega með við seinustu viðuregn. En við tökum okkur stutt auglýsingarhlé áður en við fáum leikmann hérna í viðtal til okkar. Sjáumst eftir stutt auglýsingarhlé.
Já, komið sæl og verið velkomin aftur eftir þetta stutta auglýsingarhlé þar sem að Þórsarar voru að klára sópa Dusty menn. Við erum með það einmitt með Þórsara hjá okkur, hann Steb, velkomin Steb. Sælir. Bara 4-0 sópur. Hvernig er tilfinningin eftir það? Tilfinningin er bara mjög góð sko. Við spilum bara eins og við ætlum að spila. Mörki sem við fengum á okkur, við varum bara sáttir með þau, þú veist, það var bara að lasa eitthvað, vera ruglaður. Lasa að vera töframaður eins og ég kallaði hana. Þetta er bara sem hann getur sko. Og svo nýttum við bara stressi á þeim. Já, það er náttúrulega oft þar sem að þeir voru, það var enginn tilbaka hjá þeim. Nei. Það er ekki, er það líkt Dusty með við skrimmin og eitthvað þannig að sé enginn tilbaka? Nei, þetta er stressið sem tekur yfir sko. Stressi á landinu bara? Já, ég held að. Líka þetta var alveg sem mörku okkur voru alveg frekar ljót sko, þú veist, eins og eitthvað svona dæmi en það bara gerst. Það er Rocket League. Það er Rocket League. Þú fær falleg mörk og ljót mörk. Hvernig var stemmingin hjá okkur í vikunni núna? Hvernig eru búin að undirbúa okkur alveg gífurlega fyrir þetta? Já, við tókum heldur 4 skrim í vikunni. Það er ekkert eitthvað það mikið en það er bara þessum tíma fyrir. Við þá útlandslið eða Íslands? Já, við tókum hérna Dusty skrim, eitthvað Nost skrim og svo OGV skrim og við erum eiginlega yfirleitt dominant í skrims sko. Já. Hvernig hafa, ef maður svona pínu spyr, hvernig er þá tilfinningin að vera að mæta OG Vaffa eftir í úrslitum? Er það eitthvað sem þið byggust við? Já, ég bara, það er að bara vel gert til 3-4 sko. Vá, hvað stóð svo vel. Það er bara... En OGV-nu og við vorum að búast við því, já. Ok, það er kannski svona pínu spurning, hver fannst þið vera MVP Dusty? Já, Dusty? Já. Það er bara Lasa sko. Lasa, já. Það er ekkert annað. Svatti fannst mér að spila vel líka. En já, Lasa MVP. Já, það er náttúrulega þetta ostakökumark hjá Úsík. Já. Þetta óheppilegt. Sko, ég kóla hann að vera frá skóla sjálfsmarkana. Já. Af því þetta er svo óþægilegt að hérna boltinn neglis í þakið sko. Það er lítið sem hann gæti gert held ég. Það er bara svona. Hvernig heldur að leikurinn fara á eftir núna þriðasætið? Nú eru Dusty og hérna 3-4 að fara að spila. Hvað finnst þér? Vá. Ég held að þetta fer 4, bara klassik 4-2 fyrir Dusty. Þótt að 3-4 var að spila ógeðslega vel. Þá held ég að Dusty eru bara betri þannig sko. Það er nú að hífa upp þessi buksunar eftir þennan leik og bara grípa í taumanar. Annarkvort það eða þeir eru bara alveg miður sín og tapa þar líka sko. Það er bara annar sópuru jável. Já, ég meina með hvernig 3-4 var að spila á móti OG Vaff þá maður veit ekki núna. Nei. Alls ekki. En takk fyrir Stef, við hendum í stutt hlé núna árum við höldum áfram í leik Dusty 3-4 þriðja sætið, þannig farið ekki langt, sjáumst eftir örskamastund.
Já, sæl og blessuð og verum velkomin aftur á GR Verk úrslita daginn. Við erum mætt hérna aftur í stúdíóið og tilbúin í næstu viðureign sem að verður upp á 3. sætið á milli Dusty og 354. Og með mér hérna eru Jón og Fenrir aðeins til að tala um það, fara yfir hvernig sú viðureign verður. Hvað, bara líka síðasta viðureign, hvernig fannst ykkur? Ég eiginlega bara verð að segja að þetta komið svolítið óvart að Þórsararnir hafi bara tekið sópinn á Dusty og bara Dusty bara hálf stressaðir og týndir í viðureigninni. Ég fekk akkurat ekki þetta 4-2 og þetta myndi enda hana í overtime-inu. Það sem að, hvað var það? Step sendir yfir á Bjarni klemmir þessu fram og Rexir nær einhverju rítarakti. Það gerist aldrei, smá svektur. Já, þetta var kannski ekki það sem að var að búast við, sérstaklega það sem að Dusty vann og síðustu viðureign á móti Þór og Dusty búinn að líta bara virkilega vel út seinni hluta tímabilsins, en Þór eru núverandi Íslandsmeistarar og vilja nú halda því áfram, hann kannski flott hjá þeim að mæta sterkir inn á lanið, en við förum síðan betur í það þegar að kemur á þeim aftur í úrslitum. Við viljum kannski kíkja aðeins á bracketið, fara yfir hvernig staðan er búin að vera í kvöld og við sjáum það akkurat OGVAF vinna 3-5-4, 4-3 í fyrstu viðureigninni, gríðarlega spennandi viðureign. Þór vinna síðan Dusty 4-0, algjör sópur þar og við erum að hoppa inn í hérna 3-5-4 á móti Dusty og síðan verður úrslita leikurinn á eftir, bara beint eftir þessa viðureign. Já, samkvæmt stöðu, það hefði átt að vera vikslað. Það var hérna OGVAF vinna 4-0 á móti 3-4 og Þór 4-3 á móti Dusty. Já, það er rauninni bara... Það er samkvæmt stigatöflunni, OGVAF langa efstir, 3-4 rétt svona á að koma sér hérna inn í bara úrslita daginn. Og síðan voru þessi lið 2 hörkuleg, Þór og Dusty, og hérna að berjast annarsætið alla deildina. Þannig kemur smá óvart að þetta hafi ekki verið víkslað. Já, það er búið að vera pínu staðan. Ég ætla að segja að þetta komir ekkert óvart. 3-5-4 eru búin að vera ágætlega spilandi á þessu tímabili og eru rauninni bara búin að vera óheppnir að vera ekki að taka leiki á móti þessum stærri liðum. Menna þeir mættu sterkir á móti Dusty, þeir mættu sterkir á móti Þórsarum, þeir eru búin að svolítið meðanlega með OGVAF, en 3-5-4 í dag með að vera stoltar eða hvernig þeir spiluðu. Bara algjörlega og vonandi bara sjáum meira af þessu og þeir fá kannski að taka Dusty núna á eftir. Þeir eru búin að vera stórkostlegir í allt haust og bara akkurat eins og þú segir, eru búin að hreinlega vera óheppnir að vera ekki að fá bara fleiri leiki til sín. En við förum kannski bara að kynna fyrsta liðið, það er þá 3-5-4 og við fá það upp á skjáin hjá okkur. Það er Mundi, Krypto, Vex og Simmi Valur. Þetta er pínu uppáhaldi hjá samfélaginu, þetta lið. Mundi. Já, Mundi kannski sérstaklega hjá mörgum. Ég held að það sé líka svolítið þannig að Mundi heldur stemmingunni og heldur strákunum peppuðum, þú veist. Já. Hann er kannski ekki endilega alltaf að spila, en hann er alltaf þarna, þú veist, til þess að rífa strákan í gang. Bara maður skástrík lukkutir. Já, í rauninni. 100%. Og ég menna 3-5-4 náttúrulega fengur Krypto inn fyrir tímabilið. Já, eftir, hvað, fyrsta leik, hvað svo leiðis? Annarkvort fyrstu 2 viðureignir, það er eitthvað svo leiðis. En hann er búinn að smetla inn í þetta lið, sko. Og rauninni búinn að svolítið að halda þeim á lofti. En ég ætla að segja að þetta sé nánast besta skipting tímabilsins. Nánast. Já. Það er náttúrulega búið að vera slatta skiptingum hérna sérstaklega í byrjuninni og sjáum hérna liðið á bakvið okkur tilbúnir í næsta leik. Það verður skemmtilegt að sjá hvernig þeim gengur. Það eru ferskir þarna að spila. Mundi ennþá Lyklabor og Mús. Já, er hann ekki búinn að vera bara á því allt kvöld? Jú. Kannski spilar hann og er á Lyklabor og Mús. Er hann venjulega á Lyklabor og Mús? Ég held það. Ég held að Mundi sé eini leikmann í kvöld hérna sem er á Lyklabor og Mús. Já. Var einhver að tala um áðan að það væri enginn sem væri aðalega á Lyklabor og Mús? Já, kannski er hann bara svona flinkur, hann getur spilað á báðum við. Já, ef það væri einhver sem geti það, þá væri það Mundi Babe. Algjörlega, og við kannski kíkjum á Dusty liðið núna, sjáum að það er auðvitað Vatima, Lasa, Atli og Úsik.
Ég hef nú fekk að frétta á þann að Atli er nú bara ekki með okkur í kvöld en Nei. hinir 3 mættir og tilbúnir í slaginn. Voru greinilega reyndar ekki tilbúnir í slaginn og gegn Þór en vonandi tilbúnir núna, búnir að fá smá uppbytun og vilja taka þetta 3. sæti. Þetta er náttúrulega Dusty kannski þekkt sem topp 2 lið bara í flestum rafíþróttum á Íslandi. Ég held þeir myndi ekki komast upp með að lenda í 4. Það hljómar ekki eins og Dusty sem lið. Nei, Dusty félagið einhvern veginn er bara, Það er hefur alltaf alltaf verið á topp toppnum. Já, þetta er alltaf svona topplið, vilja alltaf vera að berjast 1. sæti. Já. Þannig að vera kepp 3. sæti, það er kannski ekki alveg það sem þeir vilja, en vonandi tilbúnir í þennan slag og sína einhverja flotta tekta. Við sjáum þá akkurat líka núna fyrir aftan okkur hérna, allir tilbúnir í þetta. Vatti alveg tilbúin. Já, Nei, í símanum. klálega. Red Bull í hendi og bara feskur. Þeir eru flottir annað saman, en það er vonandi síðan bara stutt í það að við getum hoppað inn í þessa viðureign pínu eftir áætlun, en það er bara fínt, er ekki allir hressir og kátir í kvöld? Hendum við á bara meðan chati hérna er að skrifa millimerki 354 eða millimerki DY. Endilega, mér hætti gaman að vita hvað fólkinu finnst hvort að 354 eða Dusty sé var að taka þetta. Hefur við að taka eitt svona speedround, bara segja einfallega stöðuna, hver vinnur og bara drífa ykkur að því. Já, það ekki. Hvað þú með bara? Herru, ég held að þetta sé 354-4-2. 4-2 fyrir 3-5-4, ok. Ég ætla að segja að 354 tekki sóp 4-0. 4-0. Þú heldur að Dusty verið tvöfalda sópaðir. Þeir eru bara sópaðir út í dag. Já. Já, það er alveg spá. Ég ætla að spá að Dusty séu mættir til leiks. Þeir taka þetta 4-3. Við erum að fara í aðra viðureign þar sem að verður 4-3 í 7. leik. Það verður sárt fyrir 3-4. Það verður sárt, en það er líka bara búið að vera sagan hjá 3-4. Ég veit ekki hversu oft þeir eru búin að tapa 3-2 í haust. Já. Það voru örugglega að slá met hversu oft þeir eru einum leik frá. Þannig að það er bara 3-4 ótrúlega óhefnir, en við sjáum hvort að það breytist ekki bara hér og nú. Og við ætlum bara að fara að hoppa yfir í leikinn. Já, mættir hérna yfir á borðið, tilbúnir í þennan slag. Dusty og 3-5-4. Vantar einn leikmann, ekki jákvæða hlutur, en við hingur það bara í smá stund. Já, spurning hvað leikmaður það er. Það er kannski maðurinn sem að er ekki á svæðinu. Er ekki einn hjá 3-5-4 maður að keppa og er ekki í húsi? Eða? Jú, það er Vex. Vex? Já. Þannig að hann fær að spila heima. Það er enda, ég myndi kalla það mínus, það er svo góð stemming. Kannski vantar Vex. Vex er reyna eldsnögt að keyra hérna yfir í arína og ákveða að taka þátt hérna. Það væri reyndar ekkert eðlilega gott að sjá það. Já, en ég held að sé frekar bara staðsetning á landinu, frekar en að vilja ekki mæta. Já, er hann ekki á höfuðborgarsvæðinu? Veit það ekki alveg, en ég myndi gera ráð fyrir því ef hann er ekki að mæta. Já, það er náttúrulega einhverju nokkri keppendur sem að er að koma bara náttúrulega frá bara öllum stöðum. Það erum við erum með Finna og Spánverja og er ekki Breti hérna í húsinu líka og kryptói Breti. Já. Já. Þannig að við erum með fólk bara alls staðar að, sko. Síðan með sveitafólk. Já. En að, Akureyri, Örgla, Neskjöpstað. Já. Síðan, var það Egilsstaðir? Nei, ég man ekki. Einhver staðar, annar staðar á austan. Já, einhver staðar á austan. En ég heyri það að við erum mættir, það er síðusti leikmaðurinn er mættur í leikinn. Þannig að við getum hoppað yfir á völlin. Spennandi að sjá hver tekur 3. sætið og hver fer heim. Bara, já, sigur lausir. Já. Það er alltaf sárt, þannig ég held að mér finnst líklegt að við sjáum allt hérna frá báðum liðum. Já, algjörlega, það þarf að koma allt frá báðum liðum. Þessi lið hafa verið gríðarlega jöfn í deildinni og það hefur sést þegar 3. og 4. sæti virkilega jöfn. 3-4 byrja hennan leik pínu í vörn hérna. Lasa situr yfir á Valdimar sem að situr þetta bara beint á markið.
1-0 fyrir Dusty, ekki lengi gert. Sjáum þetta aftur, Lasa negljónum hérna upp fyrir Vatta og Fatti. Þetta er smá 3-5-4 sagðan. Fá Já. mark á sig á fyrstu 20 sekundurum og síðan vonandi koma aftur. Jú, þetta er búið að vera, þetta var pínu það sem þeir lentu í og móti okki af líka en náðu að koma fljótt aftur í þeirri viðuregn og tóku 3 leiki aftur þar. Bara óhefnir að hafa ekki náðu að klára það en núna Dusty, Lasa stór hættulegur í loftinu og Valdimar nær að fylgja þessu eftir. Spurning hvort að Lasa nær ekki boltanum hérna í horninu og komið sér fyrir. Tangur tómur hjá öllum hérna nema Crypto og Crypto nýtir það. Tekur boltanina í burtu, sendir inn á miðju á Vex. Nær Vatti þessu? Nei. Metinn strax jöfn. Ekkert búst. Sjá, 3-4, hann nýta þetta vel. Gott skot hjá Vexina yfir völlin. Valdimar ekki með neitt búst til að fylgja þessu eftir og nær ekki að verja hennar bolta við. Komin í 1-1 áður en að mínúta er búin. Ekki fljótt að gerast. Aftur fínt kick-off hérna fyrir Dusty. Gott skot, Vex. Nær allavega að koma sér burtu. Crypto þarf að gera vel hérna, nýtun að vera tortimdur, liðsmaður og lítið bústina í búið Vex, nær að koma sér smá í burtu. Last sendir þetta inn á Úsik en Vex og Crypto komið sér burtu. Úsik reynir að koma sér fram hérna, Vex er þar tilbúin að taka mótunum, sendir þetta inn fyrir miðja á Crypto. Crypto heldur áfram, reynir að senda Simma en Vatti kemur þessu í burtu, kemur þessu á Úsik. Það endar aftur hérna á Crypto. Rólegt spil hérna í miðjunni, leikurinn aðeins að hægjast. Það er búið að vera gríðarlega ljótt spil hérna en Crypto með tækifæri til að koma honum fram hjá Valdimar nær því ekki. Vex nær að fylgja sér eftir en Lasa með allt búst í heiminum hérna til að fara með boltan upp í loftið. Getur spila hérna yfir á Valdimar eða hvað? Nei, nær því ekki. 3-5-4 með góða vörn. Vex nær að setja hann aftur yfir Crypto sem að pota boltanum fyrir Simmaval. Lasa fara inn. Lasa snöggur að þessu nær að pota boltanum burt. Gríðarlega mikilvægt fyrir Dusty. Núna 3-5-4 þurfa að koma sér fram, gera það. Vex negljónum aftur fram. Úsik nær að stoppa þetta strax. Og pressa frá Vex hérna. Má ekki leyfa Lasa að vera svona lengi í loftinu. Crypto komið með boltan. Crypto kemur þessu hérna inn á vinstri kantinn. Þar er Vex tilbúin að taka móti þessu, sendir inn fyrir miðju, Simmi tilbúin að mæta, Vatti missir á honum en Simmi aðeins og hægur. Nær ekki klára þetta færi. Crypto heldur sókninni hérna áfram, er hérna 1-2, sendir bara rólega yfir á Vex, tekur sér tíma. En Lasa kemur þessu hérna yfir Simma. Sókn komin hérna fyrir Dusty, Úsik, nær ekki taka hann hérna frá Crypto, tilbúin að senda hann áfram. Eða bara skjóta beint á markið og nær hérna taka fórskjótið rétt eftir hálfleik. Vantaði alla vörn þannig hjá Dusty, Lasa inn í vörninni. Crypto sér þar, nýtur það vel. Sá að Mundi stóðu. Fór hann mögulega að spila bara í smástund? Vantaði bara Munda inn? Freka vissum við myndum fá bara Munda inn ef það væri svo. Já, en, það væri ekki sanngjarn leikur þá. Nei, 3-5-4 vilja gefa þér smá skens en Dusty nýtir það strax. Valdimar skorar og jafnar hennar leik. Mundi búinn að sleppa fjárstýringunni, þá fer allt niður aftur. Sjá hérna skemmtilegt sjónarhorn af spilurunum. Allir frekar rólegir ennþá. Fyrsti leikur í þessari viðureign. Smá stress í mönnum að sér það ekki en Úsik núna með tækifæri til að skora bara aftur. Vel gert hjá Vex samt að koma sér burtu. Þessi kick-off eru búin að vera vandræði hjá 3-5-4 í allan dag en núna Crypto situr hann fyrir framamarkið en fer alltaf hátt upp og Valdimar nær að koma þessu upp í loftið en Úsik frekar seinni í þetta en nær að koma eitthvað í þetta. Þannig að Dusty næstu búin að setja þetta á markið. Úsik getur sett þetta yfir á Valdimar sem að kemst að markinu eða hvað. Simmi Valur síðusti maðurinn í línunni nær að koma sér burt og Lasa núna algjöru vesinni. Þessu Vex nær að koma hann fram eða hvað. 3-4 ná að halda pressinu núna uppi í Crypto. Með smá tækifæri Vex næstu maður í hann. Og pínu stopp hér á miðjunu á vellinum. Við komum að sjá þetta pínu í kvöld. Þessi liður svo gríðarlega jöfn. Simmi með góða tilraun hérna. Nær ekki gera mikið úr því fyrir en að Crypto kemur við boltan. Hættuleg staða, Vex með skotið. Lasa nær að koma sér burtu. Lasa heldur áfram að koma sér í burtu, tilbúinn, taka þetta sjálfur hérna
Vex kemur þessu smá í burtu en Vatti ætti að ná boltanum hérna. Nei, hittir ekki alveg. Crypto eitthvað böggan þarna. Núna Crypto reynir að mæta boltanum en Lasa fyrstur í boltan. Lasa heldur pressinu vel. Úsik kemur þessu upp í loftið. Úsik reynir að ná tvísmellinu en Crypto bombar þessu burtu. Þar Lasa að koma boltanum í hætturaðastöðu en hann veit hvað hann er að gera. Kemur þessu vel burt. 30 sekundur eftir Dusty núna með tækifæri Vatima, kemur þetta á markið og klárar þetta fyrir Dusty 50 3-2 og 25 sekundur eftir Vatima að gera gríðarlega vel hérna, spilar þetta sjálfur upp og kemur þessu framhjá Crypto og Dusty komnir í góða stöði. 3-5-4 þurfa að finna mark eins fljótt að þau geta. Það er kannski ekki alveg styrkurinn þeirra í dag en Crypto kemur honum hratt hérna upp, spurning hvort hann nær öðru tössi gerir það. Hver er næsti maður? Simmi Valur situr þetta á markið og það er mark. 3-5-4 ná að jafna 3-3 þegar 16 sekundur eru eftir. Við erum búin að tala um það að 3-5-4 er ekki bestir í kick-offunum í dag. En var svo nálægt í að ná þessu líka. Það er frábær vesla. Þegar það þarf þess þá koma þeir að mæta í það. Núna gott kick-off fyrir Dusty. Nei, fyrir 3-5-4. Vex komið með boltan, komið með tíma. Það er séns á markið hérna. Vatti reynir að stoppa þetta hérna en Crypto tilbúinn í loftinu, sendir þetta inn fyrir miðju. Enginn í markinu eins og er. Ekki nógu mikil kraftur á þessum bolta. Lasa nær að koma í veg fyrir það. Lasa tilbúinn í sóknina. Ég held að Vex reynir að halda áfram. Ég held að þeir ætti bara að drepa boltan hérna. Það er miklu skemmtilega að halda honum upp í loftinu. Simmi Valur næstur í hann yfir á Crypto og kemur hann yfir á Vex eða hvað? Situr hann hérna fyrir markið og næri ekki að klára þetta. Hjá báðum liðum. Crypto heldur þessu á lífi. Núna Dusty ákveða að taka þetta niður og fara hérna í overtime. Núna var allt í rústi hérna í smá stund hjá báðum liðum. Þannig þurfti bara að koma sér niður, koma sér í smá endurreysingu. Algjörlega 3-4 voru nú líklegri til að ná að sitja markið og Dusty ákveður bara vilja freka fara í overtime og núna Vatima með tækifæri kemst yfir einn og situr þetta markið og Crypto nær að verja á línunni, bjargar 3-4 manna og núna 3-4 snöggir að snúi þessu við. Lasa alltaf með boost, ég veit ekki hvernig hann finnur öll þessi boost út allt en núna Crypto með tækifæri situr í bakfeikinu og fyrir tvíspellinu að gera þetta gríðarlega vel til að klára fyrsta leikinn fyrir 3-5-4. 3-5-4 taka fyrsta leik. Voru að búast við því? Ég var hreinlega að búast við því. Dusty svo sem voru náttúrulega að klára en voru líka að klára að tapa 4-0 á Þór. Það er munur. Þeir eru meiri upphitun. Væri hægt að segja að væri nýbúnir að taka æfingaleik. Já, en 3-5-4 stóðu þessu svo vel á þann og bara, ég held að ég sé ennþá í góðum gýr þrátt fyrir að hafa tapað þarna 4-3. Dusty þurfti mögulega smá meiri bríðar eftir svona leiðilegt tap. Aldrei skemmtilegt að vera sópaður. Nei, þetta er alltaf bara örugglega 2 leiðilegustu töpin að tapa 4-3 og tapa 4-0. Sérstaklega eftir að hafa líka verið 3-2 upp. 4-3 að skára samt. Ég veit það ekki, sko, ég veist, þegar þú ert svona nálægt í að komast í úrslit. Það er alltaf skemmtilegi leikir að vera samt close leikir. Já, það er alltaf skemmtilegt, en það er svo, ég veit það ekki, það er samt svo leiðilegt þegar þú tapar þessu síðan alveg í endan. Ert komin svo nálægt í, ert með þetta í höndunum, en síðan bara rennur þetta frá þér. Það snýst ekki loka niðurstöðuna, það snýst ferlið, leikinn sjálfan. Algjörlega, og núna förum við í leik nr. 2 milli 3-5-4 og Dusty segi ég og þetta er upp á 3. sætið í GR-verkteldi og Úsik byrjar það hratt og vel. Gamla góða, svo sem byggumst við þessu. Já, þetta er búið að vera pínu sagan hjá 3-5-4 í kvöld en það er samt alveg smá kraftaverk að 3-5-4 er að koma svona langt þrátt fyrir þetta. Já, í rauninni. Þeir eru náttúrulega búin að vera bara gríðarlega flott spilamennska fyrir kannski utan akkurat þessi fljótu mistöku. Núna Simmi Valur akkurat öfugt. Næstu búin að skora bara beint á móti í næsta kick-offi. Þeir gefast aldrei upp þessi strákar. Samt hugstu smá út í það, meðan Lasa er hérna ekki alveg að ná þessu. Þá ef 3-5-4 gætu lagað þetta, þá hefur þeir unnið á móti Dusty.
Á móti Nei, á móti OGV. OGV. Þá þetta bara mjög nálægt í að vera topplið. Já, Að það sé svona lítið sem vantar upp á. Það ótrúlegt. Þetta bara 3-5-4, þetta búið að vera sagan eins og við töluðum áðan. Þetta búið að vera sagan í haust hjá 3-5-4. Þeir eru svo nálægt í að vera bara topplið í fyrsta sæti eða svo. En alltaf þeir aðeins frá því. Þeir vita hvað þeir þurfa að bæta, vita hvað þeir geta gert þegar þetta er bætt. Það bara mjög góður hluti fyrir liðið. Algjörlega, við sjáum kannski öðruvísi hluti frá þeim á næsta ári ef þeir halda áfram að spila saman. En núna Dusty í smá sókn á að halda pressunni uppi. Lasa, spurning hvort þeim getur komið honum fyrir, gerir það ekki, Vex snöggur að verja þennan. Kemur honum hérna síðan fram og hver mættur? Það Dusty maður sem næra að hreinsa þetta á Vattima, næstu búinn að negla þessu bara inn. Skotina en vel mætt. Úsik reynir að halda sókninni á lífi. Lasa reynir að koma sér yfir hérna en gott hérna, góð hreinsun. Úsik tekur þetta yfir fyrsta manninn en Simmi með mjög gott 50 hérna. Lasa samt tilbúin að taka á móti. Krypto hittir ekki alveg boltan hana. Það Vex þarf að koma sér vel í burtu. Gerir það nær góðu 50 hérna. Simmi fyrstur í boltan en allt og nálægt Vatta og Vatti vinnur 50. 3-4 ná að hreinsa þetta út, pínu hefnir hana, en núna Krypto að ná að kappa í rauninni alla, bæði liðsmannin sinn og fleiri, en Úsik nær að koma hérna fram nær fliprisefninu og flikkinu hérna áfram, en Vattimann nær að halda pressunni. Vex og Simmi Valur, doppelkomitt, spurning hvort að Dusty ná að nýta þetta. Nei, enginn samt með búst, alveg tómur tankur. Lasa núna með tækifæri situr þetta niður fyrir Vattimann, finn loksins ná að klára þetta. Bæði Krypto og Vex fóru í sikur bústi en að Simmi einn með alls ekki neitt og bara fritt skot fyrir Vatta, vel nýtt. Já, 3-5-4 byrjuði þarna síðan mistök á doppelkomitt og varð síðan bara vandræðileg staða eftir það, gáti ekkert komið boltan burt. Allir búin með bústið og lítið hægt að gera í því. Dusty aftur allir með boostið, en Krypto nær að setja þetta fram, en það Lasa sem að mætir því. Spurning hvort hann getur sett þetta í vegginn, gerir það, en 3-4 rétt ná að bjarga þessu. Krypto nær að setja þetta frætt aftur upp. Fín staðið hérna fyrir Krypto, nær boostinu frá þeim. Þetta hafi komið sig hérna inn á miðju, Úsik nær að gera eitthvað í því en Vex heldur þessu áfram. Vatti reynir að koma sér burtu, Simmi strax mættur hérna í smá pressu. Vel mætt af Krypto en Úsik kemur þessu fram. Gott skot, vá! Dusty klálega mættir til leiks. Tók þá smá tíma hérna í dag, en hrikalega var þetta flott. Vattima í stuði akkurat núna. Já, ég sá hann samt ekki brosa. Nei. Það vantar smá upp. Þeir eru allir svo rólegir þessi gæjar. Maður sér það varla brosa. Já, það er ekki leiðilegt. Já, það vantar smá tilfinninguna í þetta stundum hjá þeim. Það er reyndar góðu punktur eftir 4-0 tap og tap fyrsta leikjana í viðrögninni. Ég væri ekki brósandi. Nei, það er svo sem skiljanlegt, en þessi kannski Vattimann sem hann bjóst kannski mest við þessu, en bara að vera í góðri stöðu í áhrifin. Sjáum að Dusty heldur áfram að sækja 3-5-4, hafa engin svör hér. Simmi og Vex doppelkomitta aftur þarna. Þeir tveir sem eru duglegir í því, syns mér. Krypto búinn að vera pínu lykilmaður hjá 3-5-4 alla deildina áfram. Simmi getur tekið skoti hér. Lasa nær rétt svo að vera þetta. Þetta var nákvæma ástæðan af hverju Krypto er lykilmaður. Gefið þeim alltaf mikið pláss. Enn og aftur sjáum við doppelkomitt hjá 3-4 eða hvað. Núna Krypto reynir að spila þetta yfir, en það Lasa sem að nær þessu bolta núna með tækifæri. Krypto vel gert að ná þessu. Gríðarlega mikilvæg snerting og núna Úsik í vandræðilegri stöðu. Vex getur allt þetta uppi eða hvað? Nei, næru þessu ekki og núna boltinn fljúandi áttunni á markinu hjá 3-4. Krypto setur þetta eiginlega bara beint á Lasa, en Simmi Valur nær að koma þessu burt. Skemmtileg snerting, Vex tilbúin að koma sér í vegginn. Simmi aðeins og seinna mæta. Fær samt 50 hérna, en Úsik er fyrstur í boltan þar, eða hvað? Úsik blokkar þannig skoti hjá Vatta.
skiptir litlu máli Já. á þessum punkt. Dusty eru búnir að taka þennan leik og það þá 1-1 í leiki með þessari viðreik. Þurfum bara að sjá þennan bolta annars Sjá fjórða markið. Já, kom bara í marki, ég var til að sjá það. Úsvík heldur þessu lífi yfir á vandamann, nei, nærði ekki vex núna. Situr hann hérna yfir á miðjan völl, spurning hvort einhver, nei. Engin náði þessu. Dusty 3-0. Svona loksins aðeins mætti til leiks og meira svona þeirra spil. Þeir stýrðu leiknum mun meira núna og sér það líka bara yfir á vallar samkvæmt tölunum bara gríðalegt. Komil mikil pressaðan á 3-4, þeir byrja að gera mistökin, öll þessi double commit, allir bara voru ekki með boostina, Lasa mjög duglegur í að eigna sér stóru boostin, allavega í þessum play sem ég var að fylgjast með. Já, algjörlega, þetta eitthvað sem að hann gerir gríðarlega vel og við erum búin að sjá eiginlega allan deildina. Lasa einhvern veginn alltaf með boost þegar hann þarf þess og nýtir líka, hann notar, maður sér það, hann ekki með mikið boost samkvæmt tölunum, hann notar líka bara boostið akkurat það sem hann þarf. Já, hann líka, þegar hann að stela frá hinum, þá telst það ekki. Og veist, ef hann með 90 boost og tekur stórt, þá notaði hann bara 10. Akkurat, og það Dusty, þetta mun líkara kannski þeim það sem við erum vanir að sjá og við förum þá í leik númer 3, verður skemmtilegt að sjá hérna, förum upp hérna fallegar tröppur. Já. Ég man nú ekki eftir að hafa farið þetta í venjulegu. Nei, kannast ekki við þetta. Þetta allavega mjög skemmtilegt. Já. Reynda ljótu bíl sem að skýtur í boltana hana, en það seinni til mánudagmál. Það seinni, Lasa næstu búinn að byrja á þessu sjálfsmarki, rétt að bjarga. Næstu búinn að byrja þetta á Ostaköku, það svo nálægt ég og Krypto núna heldur þessu áfram. 3-5-4 eru tilbúinir í slægin hérna í kickoffinu og þetta kannski eitthvað sem við byggumst ekki við. 3-5-4 að byrja fyrsta kickoff rétt. En það hélst ekki lengi, eða hvað, núna komin smá pressa hérna frá 3-4, Vax með boltan, reynir að senda hann inn, en Dusty mæti vel. Krypto með mikinn tíma, Úsvík hérna ekki með boost, næri hérna boostinu, en Lasa kemur inn á og hjálpar Úsvík með þetta og kemur inn smá í burtu. 3-4 byrja fína pressu núna. Vex þarf að verja hann að gera það virkilega vel og kemur hann bara alla leiðina yfir. Það fer í stöngina, Krypto næri ekki að snerta boltan hana og 3-4 svo óhefnir og núna Dusty situr á markið en Krypto næri að berga en komin alla leiðina tilbaka og núna Simmi Valur reynir að koma sér eitthvað aðeins burt. Lasa næsti maður í hann, Úsvík fer og klárar þetta fyrir Dusty. Var þetta Lasa að berga þessu? Var hann að fara í það að bamba einhvern? Að blokka einhvern? Hann sko sem náttúrulega bara að hann fer hann að fyrir en hann Krypto hefði mögulega getað hoppað í boltan að vegnum, sá ekki alveg hversu langt í burtu boltin var, en var mögulega að koma í veg fyrir það. Já, hann situr sér allan í góðu stuðu, þannig að varnarmaðurinn á erfitt allan að komast í boltanann í miðju fluginu og Dusty koma sér yfir í leik nr. 3. Núna Úsvík reynar að koma inn upp hornið. Fyrstur í að ná í boltana Lasa. Núna nær góðu 50 á móti Krypto. Úsvík er að halda boltanum. Matti ætti að geta komið þessu inn fyrir en að Krypto bömpar hérna. Lasa samt ennþá að halda pressunni. Alveg að klára boostið sitt samt. Vatti stilu snertinguna af honum. Það hefnast samt ágætlega að Úsvík nær að halda pressunni hérna áfram. Krypto núna komin í só. Tilbúin að senda hérna inn fyrir mið. Hann tekur bara skotið beint. Frábært skot hjá Krypto. Við sjáum hérna hann fer bara af stað frá miðjum vellinum. Var markmaður líka... Má ég sjá? Nei, markmaðurinn bara las ekki hvar skotið lendi. Lasa náði ekki að lesa? Lasa kann ekki að lesa. Það eitthvað sem við erum ekki vanir að segja. Lasa búinn að lesa flesta spilara í... allt haustið. Núna Úsvík, beint úr kickoffi. 3-5-4, þið þurfa að fara að laga þetta. Já, þetta ekki 3-5-4 leikur nema lendir í akkurat einu. Já, einu eða tveim. Ég held að þið séu búin að lenda allan einu sniði að fá 2 kick-off-mörk á sig. Já, getur verið. En þeir hafa svo sannarlega sýnt það að þeir kunna að skora kick-off-mörk sjálfur en eru kannski bara pínu ágengir á því boltanum strax
þegar þeir fara í kickoffið. Núna Simmi Valur með vörnina á móti. Sýnt þetta að vera að lasa og núna Vatima kemur honum yfir einu og Simmi Valur fyrstur í hann. Simmi Valur að gera vel hérna í vörninu og Crypto næstu núna. En það má samt taka frá 3-4 að þeir eru að tapa kickoffum móti og gefa og Dusty. Nei, algjörlega, en það er samt þegar þú ert komin á þetta stig, þú vilt ekki vera að fá kickoff-mörk. Nei, en maður skilur það alveg. Núna Músíkina. Dusty að bæta í 3-1 hérna. Sjáum, Lasa spila þetta upp. Smástund. Já, Músík næra hota þessu inn eftir að Lasa. Búinn að sitja þetta frekar vel upp fyrir hann. 2 mínútur eftir. Ég held að eftir þennan leik við þurfum að sjá annað svona mynda timeout frá 3-4. Já, það væri skemmtilega. Crypto. Næstu búinn að skora bara beint úr kickoff. Núna að Lasa fer bara alla leiðina yfir og Vex nær að bjarga þessu og Crypto núna aftur komin yfir. Hann ætlar að skjóta á markið. Hann situr þetta. Vex nær ekki að sitja á markið. Simmi Valur á Músík bjargar því. Dusty að spila á líninu og það er einhvern veginn komið upp með og núna Vatima kemur honum yfir og Músík nær ekki. Ég hefði átt að fyrir klemmið hana saman. Já, ég var eiginlega búast við því. Það verður skemmtilegar. En núna Vatima nær að koma aðeins fram með Simmi Valur yfir á Crypto sem að spila hann aftur yfir á Vex sem að reynar að koma hann yfir á Crypto en það þýðir að Músík nær boltanum hérna í loftinu. Vatima komin í sók, platar Vex hérna en Simmi Valur til bjargar. Dusty að gera vel. Núna tíminn í þeirra hag. 3-1, þeir vilja bara halda boltanum frammi. Simmi Valur núna nær að koma með hana aðeins fram en Tankurinn hjá Crypto var samt alveg tómur þannig gátt ekki gert mikið fyrir en núna bara hlutir að gera. Simmi nær ekki alveg að vinna 50 þarna. Sóknin heldur áfram. Simmi nær að klessa og Lasa en kemur boltanum ekki burtu. Músík nær að stóra bústinu en Simmi gott 50 er samt einn hérna með ekki búst. Kemur þessu inn fyrir miðju en Vatti heldur þessu í burtu. Núna 3-4 ná að fylla tankinn en erfitt að taka móti Lasa hana en gera það samt vel. Simmi kominn upp í loftið, það er enginn í markinu. Nei! Jú! Nei! Crypto klára þetta. Dusty fóru allir fram, Vatima flaug lengst fram hjá þessum. Simmi stóð nálægt þessu en já, stöngin sláin og Crypto nær að klára þetta. Það eru 30 sekundur eftir þegar 3-5-4 eru einu marki undir. Alveg opið mark og ekki ná að klára. Það verður mjög leiðilegt. Sérstaklega í þessari stöðu, þú vilt vinna allt sem þú getur. Það skiptir svo miklu máli þótt að það séu fleiri tækifæri komast aftur í þessa viðureign, þá viltu ekki að missa neitt. Núna Simmi Valur situr fyrir fram að Vex. Góð sending en vel tekið á móti. Crypto núna síðasta tækifæri, fer upp í loftið. En Lasa segir nei. Situr þetta, Vex næstu búinn að skora sjálfsmark en heldur boltanum að lífi. Ég held að þetta væri búið. Núna Vatima mætir, reynar að setja í jörðina. Crypto næstu til að halda honum uppi. Simmi nær ekki í boltan og vel hleypt boltan niður. Músík passaði upp á það að þessi væri að fara niður í jörðina og Dusty komnir 2-1 upp í þessari viðureign. Samt miklu betur spilað hjá 3-4 heldur en í leik 2. Já, algjörlega. Þetta var svona meira það sem við sáum eins og í leik 1. Þetta er virkilega jafn leikur og gat færi báða veður. Já, eins og við talaðum áðan, þetta kick-off mark, það gæti hafa verið munurinn. Já, akkurat. Það hefði getað komið þessi í overtime og getað breytt einhverju. Algjörlega, 3-5-4 þurfa að fara að hlusta og grjóna hérna, hætta þessi kick-off mörkum. Nei, þeir eru smá að spila hérna bara frá stöðunni, bara 0-1 til að byrja með og eru bara að reyna að vinna sig upp. Og þeir eru að gera það mjög vel, en hversu góðir væru þeir eða þeir byrjuðu í 0-0? Já. Eða bara byrjuður í 1-0 fyrir sig. En við sjáum til, hérna kemur kick-offið fræga og núna 3-4. Þetta var mjög gott. Þetta var mjög gott og Vex nær að sitja þetta fyrir fram á marki og Crypto situr þetta í stönginu og Simmi Valur klárar þetta. Þetta er það sem við vorum að tala um. Þeir eru farnir að hlusta. Þeir eru farnir að hlusta.
og 3-4 skora fyrsta markið eiginlega beint úr kick-off. Hljóta að vera glaðir núna. Núna byrjaði leikinn með 1-0. Sjáum hvernig þetta fyrr. Algjörlega, þetta getur skipt öllu máli. Núna annað kick-off og núna Krypto með boltan getur gert eitthvað úr þessu. Úsik góður í vörninni þarna, lætur ekki plata sig. En Vex heldur þessari sókn áfram og Simmi Valur getur fyllt þessu uppi. Gerir það. Lasa mættur í þetta og situr boltan hérna yfir á miðjuna og 3-4 þurfa að taka á mót honum hérna í vörninni. Lasa með góða pressu hérna, 50-50. Næri sig yfir á Vatta, hættuleg staða en Krypto kemur þessu burtu í bili allavega. Úsik næri ekki takið það en Lasa með fínt skotina. Vex kemur þessu burtu, Krypto ekki tilbúin í að fara í það. Núna Simmi komin upp í lofti, sendir yfir á Vex. Vex næri ekki alveg að púti hann hana. En mjög góð tilraun samt. Vex aftur komin í boltan. Núna Krypto, þetta hættuleg sókn hérna. Úsik næri að koma þessu burtu. Og Simmi næri ekki alveg að senda inn fyrir miðju. Boltinn komin að hátt upp í loft en Vex fyrst þar að mæta. Fær flippið en næri ekki alveg að flippa rétt sýndismenn. Líka bara ekki með búst til að fylgja þessu. Núna 3-4 komið með boltan á hættulegan stað. En Dusty gera vel, komið sér út núna að spila á milli Vatta og Lasa til að koma sér hérna upp í horn. En fyrir að fylgja þessu eftir. Það kemur Úsik. Spurning hvort hann situr þetta niður. Nei, Simmi Valur mætir niður. Loftinu. Og núna boltinn Krypto. Spurning hvort hann getur gert eitthvað hérna. Nei, hann bara sprengtur. Lasa kemur síðan upp á miðju, Vatti tilbúin að mæta í boltan, tekur þetta í þakið yfir á Lasa, Lasa með skoti og Krypto verið á línunni. Núna reynir Vex að koma einhverju pressu í gang, Simmi sendir hérna tilbaka, Krypto aðeins og framlega fyrir það. Núna Úsik sendir hérna inn á miðju, inn á Lasa, Lasa kemur til hliðar, nær annar smellauðina sem að fer niður á Vatta en Simmi 50 aftur og Vex með skotið, þetta í stöngina. 3-4 gera góða hluti en að tíminn í þeirra hag og Simmi Valur missir reyndar af þessu bolta en Vex sem betur fer beint undir honum tilbúin í þetta. Krypto núna með tækifæri situr þetta í vegginn. Simmi Valur næstu til að mæta setur skoti og Úsik þarf að verja þennan. Núna 3-4 komnir í sér í góða stöðu en mistu þennan reyndar alveg frá sér en að Vex þarf að fara í vörnina. Krypto nærast potunum upp fyrir hann. Vex situr þetta bara beint í bakvegginn. Úsik þarf að koma þessum burt og Krypto fylgir þessu eftir en ekki með bústi lengur. Valdimar næra koma honum út og situr þetta bara markið þarna að Lasa en Úsik núna yfir á Valdimar. Dusty í þægilegri stöðu hérna eða hvað? Má árakstur þarna hjá 3-4 mönnum en Simmi ætlar að reyna að koma sér burtu. Úsik sendir inn fyrir miðju. Vex komið með bústi núna en hættuleg staða á boltanum en engin annað til þess að taka mótunum. Vatti heldur inn á sókninni áfram. Gott 50 hérna í loftinu frá Vex en það bjargaði hann ekki alveg. Lasa sendir inn á miðju á Úsik. Núna Úsik sendir aftur hérna fyrir miðjuna. Engin annað til að taka mótunum. Núna Simmi skýtur þessu fram. Markið ágætlega upp hérna en vel mætt frá Úsik. Núna markið alveg upp hjá 3-4 en Vatti nær ekki alveg að hitta skotinu. Lasa reynir að koma sig hérna fram hjá Vex. Dusty mjög góð séns hérna. Valdimar nær ekki að klára þetta og Lasa aðeins og seint í bolta þarna en núna 3-4 ná að losa þetta og bara mínúta eftir geta lifa af í mínúti, eru búin að lifa af í 3 ár eða hvað. Krypto þarf að bjarga þessu línunu. Úsik yfir á Lasa núna næst og nei, Krypto nær að leysa þetta vel. Vex í bakvegginn. Simmi Valur fylgir þessu í slána. 3-4 næstu búin að bæta í hérna en Krypto nær þessum bolta ekki. Lasa nær komast fram hjá einum og situr þetta yfir á Valdimar og það í slána og Valdimar nær að klára þetta. 1-1 þegar 40 sekundur eru eftir. Sjáum þetta aftur. Lasa yfir á Valdimar sem fer í slána og aftur í slána. Komið smá bros frá Vatta. Já. Smá svona létt smörk. Það kann ég að mynda. Já, loksins komið smá gleði í þessa menn. Það svo sem vildu allir vera að keppa fyrsta sæti en þurfa að láta þriðja sæti duga í dag. Það getur bara einn lent í fyrsta. Það getur bara Þannig það.
bara eitt lið. Ég held að fyrir Vanda, hann hefur með nógu mikið af fyrstu sætum. Já, þú vilt samt halda áfram að bæta í og núna Lasa gerir það hrikalega vel spila. Horfum á þetta aftur, hann fer bara sjálfur upp í loftið, situr hérna í flippersettið og nær að flikka þessum framhjá bæði Krypto og Vex. Dusty 2-1 þegar 16 sekundur eftir. Ég held að Vandi sé farin að hugsa upp á að fyrsta skipti sem nær þriðja sæti. Hefur hann aldrei lent í þriðja sæti? Það finnst það ólíklegt, hann ekki alltaf í fyrsta? Fyrsta eða öðrum finnst. Já. En núna Usyk og Valdimar þurfa að verja þennan, mega ekki fá mark á sig. 3-5-4 þurfa að koma aftur inn í hennar leik eða hvað? 1 sekúnda eftir, Usyk situr þetta bara alveg yfir allan völlinn og Dusty ná að setja þetta í jörðina og þrátt fyrir 3-5-4 kick-off marki til að byrja með, þá er það Dusty sem að taka leik númer 4. Hendaði þeim kannski betra að fá markið á sig. Spila undir smá pressu. Þeir eru góðir í því. Já, þeir eru góðir í því, en það er samt, Dusty eru líka, finnst mun betra að vera yfir. Já. Og maður sá það líka í þessum leik, þeir komist ekki aftur inn í leikinn fyrir það var mínúta eftir. Það er kannski komið smá stress í 3-5-4 strákuna, mist taktinn aðeins, Dusty nær að nýta það og skora síðan fljótt aftur til að koma sér í 2-1 og 3-1 í leikjum í þessari viðuregn upp á 3. sæti. Dusty taka timeoutið. Nei, 3-5-4 meina ég. Já, taka timeoutið. Spurning hvort það myndi sé að gefa þeim einhverja góða kappræði. Já, kannski er hann að koma inn, hver veit. Það var reyndar ekkert aðeinslega skemmtilegt að sjá mynda koma inn hérna. Já, líklega bara mús. Já, líklega bara mús, sjá hvað í honum býr þar. Já. En sjáum það hérna í stúdíónu, í keppnisherberginu búin að fá svakalega upphittun. Já, búin að vera að leika sér á tölvunni að meira hluta kvöldsins. Jú. Við erum rólegir hérna, það er skemmtilegt að sjá hvað þeir geta gert, hvað þeir eru að tala um, hvað heldur þau að sé að tala um hérna? Vatti er allavega mjög glaður. Hann er loksins orðinn almennilega pepp. Er hann nú kalt á puttunum? Það ástæðan akkur þeir töpuðu fyrsta og á móti Þór. Kalt inn í liðaherbyggjanum. Þeir eru slækir. Mundi flottir. Mundi ekkert eðalega flottir og sína okkur smá. Já, þetta er ástæðan akkur hann er í uppáhaldi hjá öllum. Já, hann er skemmtilegu karakter. Hann heldur upp á stemningunni. Já. Það er alveg svoleiðis. En við erum greinilega tilbúinir að fara í næsta leik. Hvar eru við nú? Ég bara þekki þetta ekki. Við erum bara út í game eða eitthvað sko. Skíavelli. Já. Ég þarf að fara að læra nefnum. Við komum aftur inn í smástund. En núna komnir yfir í þennan leik. Það er matchpoint fyrir Dusty. Þeir geta klárað þessa viðuregn og tekið 3. sæti fyrir sig hér í kvöld. Eða hér í dag, ég veit ekki hvað klukkan er. Ég held að hún sé orðin 6 og það sé komið kvöld. En sjáum hérna Dusty ná ekki þessu klassíska kick-off marki eða hvað. Lasa núna reynar að sitja hérna, Simmi Valur flottir í vörninni og Usyk í samskeytin. Dusty núna, Lasa næsti maður í hann en Vex nær að stoppa þetta áður en það fer eitthvað lengra. Dusty að byrja vel eins og oftast í leik númer 5. Krypto reynir að gera þetta mjög vel en að Vatti nær að stoppa. Simmi kemur þessu inn fyrir við miðju en þar er Lasa tilbúin að mæta sendrina yfir á Usyk. Usyk heldur pressuna áfram og núna er þetta samt mjög hættulegt. Þetta er bara inni. Þetta er bara inni. Mundi. Sjáum þetta aftur. Þetta er það sem að þið þurfa. Einn svona stemningsmann. Já. Einn sem að er með manni inn í herbyggja að klappa fyrir manni. Algjörlega. Það er ekki nóg að liði sig að segja hérna áfram strákar, við gerum þetta, höldum áfram að gera þetta. Það þarf að vera einhver á hliðina að klappa. Maður hefur séð það svo sem pínu í rafíþróttum að fólk liðið er að taka inn svona einhverja pepp menn sem eru ofta að streyma eða eitthvað líka sko. Já. Það er skemmtilegt að sjá sko. Ég er að segja að við ættum að láta öll lið í öllum leikjum, við ættum að hafa svona amerísku háskóla lukkutýrir. Já, ég væri reynda til að sjá það eins og hérna, hefur ekki séð G2 grímunar. 3-5-4 núna hættilegu svæði í Krypto og gera vel að reyna að koma sér út og Lasa nær reyndar að taka bara af honum. En Vex
réttum stað, gerir þetta gríðarlega vel og næra að losa pressuna. Núna Úsik, næsti maður í þetta, allir í klemmuna og 3-5-4 fóru eiginlega allir í þetta eða hvað núna? Vatti fastur á skilinni. Já, Vex núna kemur honum loksins fram fyrir 3-5-4 aftur og Vatti maður fyrstur í þetta en næri ekki að setja það á markið og Krypto næri að koma sér burt. 3 mínútur eftir og það er 1-0 fyrir 3-4 til að byrja með í þessum leik. Og kemur þessu vel í burtu hérna en Vatti og Lasa tilbúinu þar. Vatti sendir þetta hérna inn fyrir miðju, þar Krypto nær annari smellið hana Simmi. Sendir þetta inn fyrir miðju, Krypto nær góðu 50 hérna Simmi, aftur og aftur. Simmi bara, hann límduði boltan. Algjörlega ákvað að tróða þessum inn. Sjáum hérna, fer í stöngina tvisvar eða þrisvar og 3-5-4 komnir í 2-0 þegar 2 mínútur og 50 sekúndur eftir. Þeir eru ekki búnir, þeir vilja koma þessu yfir í 7 leiki. Þeir vilja þetta 3. sæti og Lasa ætlar að stoppa það strax að vanta liðsmann. Vatti maður var allt og seinni í þennan bolta. Lasa búinn að spila þetta upp fyrir þá og núna 3-4 eiga smá tækifæri. Nei, Lasa nær að spila þetta upp á Vatti maður. Vatti maður heldur áfram, kemur honum fyrir markið en Vex kemur þessu út og 3-5-4 halda áfram. Simmi nær ekki 50 inn í þetta skipti. Lasa einn nær samt ekki alveg að koma sér inn á markið. Reynir að senda inn fyrir miðju Úsik. Nær ekki að taka nótunum en Vatti tilbúinn. Góð sendingina frá Vatta. Lasa með skoti en Simmi fljótur að ná 50 en á móti. Úsik sendir aftur inn fyrir miðju. Lasa aftur mættur í boltan. Simmi aftur á böggan hérna. Vex næri sem núna í burtu. Og Simmi búinn að vera svakalegur að koma boltanum hérna frá Lasa. Já, algjörlega og núna með skotið en Lasa núna í hinni stuðun að verja og núna Vatti maður reynir að koma fram hjá Krypto en Krypto gerir vel og situr það bara alveg yfir. Úsik í vandræðilegri stuðu en að Krypto getur sett fyrir marki og Vex og næstu búinn að ná honum. Lasa rétt nær að bjarga þessu en Simmi Valur heldur þessu áfram gágandi og Krypto reynir að setja markið en Úsik nær að verja henn og það setur bara aftur fyrir fram að markið. Það er enginn þar frá 3-5-4 til að halda þessu ágangandi. Lasa næstu búinn að setja þetta á markið en Úsik held í áfram. Núna er þetta gríðarlega spennandi fram og tilbaka. Það er 1 mínúta eftir rúmlega og 3-5-4. Þetta hefði verið frábært. Wow. Núna Simmi Valur setur þetta í hornið, reynir að halda pressunni en Dusty gerir vel, kemur þessu áfram. Lasa næstu búinn að koma sér hérna framhjá en ekkert kemst framhjá Simma í þessum leik. Simmi nær hérna heldur pressuna áfram, sendir upp fyrir miðju. Vatti aðeins á undan Vexlana. Krypto nær að halda pressuna áfram. Vex ekki alveg með réttu snertinguna. Simmi heldur þessu vel inn fyrir miðju. Vex einn á móti Vatta, skýtur yfir Vatta. Úsik rétt svo nær að komast hana, annars fór þetta í slána síndist mér. En mjög góð til raun hana. Dusty þurfa að gera eitthvað núna ef þeir ætla ná að halda sér í leiknum. Vex og Krypto tilbúinir að stoppa það en hættuleg staða enda fyrir 3-4. Dusty núna með skoti og Lasa skorar þegar 24 sekúndur er eftir. Dusty halda sér inn í þessum leik. Sjáum þetta aftur. Lasa nær hot í boltan áður en að sá ekki hvort að Simmi Valur sýndist mér komst í hann en núna 24 sekundur eftir. 3-5-4 mega ekki fá á sig mark hér. Simmi Valur næra haldi sig og Krypto situr þetta á markið að hvað? Það gerir það! Og 3-5-4 ná kikk á markinu til að komast í 3-1. Mundi er svo glaður hérna. Skemmtilegt að sjá þennan mann hoppa úr sætinu til að fagna með sínum mennu. Þeir horfa á hann eins og hann sé á vitlausu staði eða eitthvað. Núna lítið sem Dusty geta gert, mjög erfitt fyrir að komast aftur nema þeir skori einmitt núna. Þurfa það núna 10 sekundur eftir. Ég held að sé hægt að loka þetta. 3-1, 3-4, sjá hvort Er það satt? Úsik næstu búinn að skora núna Vattima en núna er þetta búið. 3-4, 3-1 í leik nr. 5. 3-4 ná hérna rétt svo að halda sér inn í bara viðuregninni og bara eiga séns hérna á bronsinum. Algjörlega og mér fannst bara 3-4 voru svona almennt bara sterkari fannst mér í þessum leik þrátt fyrir kannski eins og það eru fleiri skot hjá Dusty og yfir á vallar eru nú skráð Dusty megin en
3-4 hrikalega flottir í þessum leik, hvað þeir halda þessi áfram eiga klárlega séns á að vinna þessa viðureign. Já. En við erum að fara í leik númer 6. Það var kannski ekkert allir að búast við því. Nei, en ég held samt með að við bara aðstæðunar, þú veist, það er alltaf óheppilegt að mæta úr 4-0 þarna. Ég held að fólk bjóst allavega við að það væri smá óreiða í Dusty-mönnum. Algjörlega, og 3-4 vilja svo mikið ná þessari viðureign. Þeir eru búin að vera svo nálægt í að vinna svo mikið. Það sem ég elska að sjá hérna er, jújú, þetta er bara bronsleikur, en spila þetta samt eins og þetta sé úrslitaleikur. Þeir eru að leggja sig alla fram og það er svo mikilvægt bara upp á, líka bara bronsinn, bara upp á að hafa einhvað. Þú veist, jújú, maður er ekki alltaf bestur, en þú ert samt að gera eitt besta til að vera eins góður og þú getur verið. Algjörlega, þú vilt ekki fara tómhentur heim og núna Lasa næstum að skora hérna fyrsta markið í þessu leik en næra ekki að komandum inn. Núna Krypto þarf að sitja hérna upp hérna, spurning hvort að Vex nær það sem gerir það, situr hann yfir á Simmaval eða hvað. 3-4 í smá vandræðalegri stöðu, Lasa núna nær að ná þessum bolta og gerir þetta gríðarlega vel en situr hann í slána. Núna Dusty með gríðarlega sókn. Spurning hvort að Lasa getur haldið þessu áfram, gerir það, setur þetta næstu á markið aftur en gefur Úsíkan sem næri ekki að setja þetta á markið. Dusty með skot eftir skot hérna, Lasa enn og aftur komin upp í loftið, Krypto núna mættur á réttum stað. 3-4 ná að losa eitthvað úr þessu en Úsík ætla bara að halda þessari pressu áfram fyrir Dusty. Og Lasa aftur komið boltan, full tankur. Reynir að taka þetta sjálfur, Vex tilbúin að taka móti þessu. Vatti kemur samt þar, tekur móti í Simmi. Fer hérna skoti, kemur þessu burtu. Krypto. Hættuleg stað, vel gert hjá Lasa. Núna er Vex einn hérna í vörninni, ekki með mikið boost, en næra komist til hliðar þangað til að sín hans menn mæta hérna á svæðið. Krypto með tækifæri hérna upp í loftinu, reynir. Þetta var á leiðinni. Algjörlega Dusty gera vel hann í vörninni, ég sá ekki hver það var sem var þetta en núna Krypto aftur halda pressunu uppi, Vex næstu maður. Næstu 2 mínútur búnar af þessu leik og ekkert mark komið en Simmivalur vill breyta því. Krypto kemur hún hérna upp í hornið en Úsík neglir hún hérna fram, Lasa heldur þessu áfram og Simmivalur þarf að bjarga þessu á línunni. Dusty að spila skemmtilega leikina yfir allan völlinn. Núna ná að halda pressunni en áfram. Lasa næri undir ekki alveg að senda yfir á Vatta. Krypto kemur þessu inn fyrir miðju, þar er Úsík á undan Vex í boltan. Simmi næri auðvitað að koma sér burtu. Simmi ætlar að halda áfram en að sendir inn fyrir miðju, Úsík kemur þessu smá í burtu en Krypto enda hérna hættulegur í boltanum. Leiðileg staða fyrir Dusty til að vera í, vilt ekki vera stopp með boltan fyrir fram á markið en gera vel til að leysa úr þessu og núna Lasa situr þetta fyrir fram á markið þann sem enginn er. Krypto kemur þessu upp, Úsík næra verið hennan en Simmivalur er næstur í hann. 3-4 haldi þessari pressu gangandi eða hvað, Lasa núna með smá boost, getur gert eitthvað hérna. Hvað hittir ekki boltan og Vex og Krypto reynda að fara saman upp í þetta. Það er spurning hvort að Dusty ná að nýta það, nei. Simmivalur næsti maður til að verja þannan út og nei! Kannski pínu að sama af öllum. Það sem að gerðist aðan boltinn fyrir hérna upp í loftið og það er svo erfitt. Krypto lendir í því að skora Ásta Köku og það gæti þýtt að Dusty fá þetta. Við þurfum að sjá núna þar 3-4 að mæta. Þeir eru 1-0 undir, þeir eru þar sem þeim líður best. Já, 1-0 undir og það er allt undir, þeir mega ekki tapa þessu leik og Vex setja hérna og Simmivalur klára þetta, það er 1-1. Þeir bara vantaði smá pressu til að keyra sig í gang. Alveg klárlega, þeir spila vel undir pressu þessi menn. Ég vil halda að Krypto hefur sagt hana okay guys, I'm gonna go on go just so we can start playing. Hrikalega enska hérna að koma út. Nú sjáum við 1,5 mínúta eftir og 1-1 í þessum leik. 3-4 þurfa að vinna til að halda sér áfram í þessari viðureign upp á 3. seti. Dusty getur klárað þetta hér með því að vinna þennan leik. Núna Simmivalur og Vex fara saman upp í hennar bolta. Það er stórhættulegt. Krypto gerir vel að koma aðeins frá.
En núna Simmi Valur nær ekki að losa þetta fram hjá Úsvík og Lasa setur þetta fyrir Valdimar en Krypto réttum stað þarna, Lasa gerir það bara aftur og Vex þarf að verja þennan Simmi Valur. hættuleg skotina, nei, ekki alveg á markið. En þeir voru allir frammi, þetta var mjög hættulega aðstæða. Núna Simmi heldur pressunni hérna áfram, nær ekki seinna tapinu þarna. Núna Lasa tekur því rólega en Vex allan tíman hérna að reyna að böggana eitthvað. Núna Simmi, fínt 50 hérna fyrir hann. Simmi svakalegur í þessum 50s. Hann búinn að vera virkilega flottur, bæði bara í vörninni og í 50s allan dag. Núna Krypto nær ekki að gera neitt úr þessu, Úsvík nær að spila aðeins lengra hérna upp frá Valdimar og Valdimar nær síðan að fylgja sig en ekki með boost til að halda áfram. Og Vex gerir vel, setur þetta beint yfir á Simma Val sem setur þetta í vegginn og Krypto reynir að fylgja en núna Vex aftur mættur, spurning hvort hann getur sett þetta fyrir fram á markið, það eru nokkri 3-4 menn að bíða eftir boltanum en boltinn droppa bara fyrir fram að Valdimar og hann grípur hann hérna áfram. Núna 15 sekundur eftir, eitthvað mark þarf að koma, annars fyrir við overtime, 10 sekundur eftir, Krypto hvað getur hann gert, er í loftunni, getur spilað hérna á liðsmenn eða bara skotið sjálfur og Vex heldur áfram og skorar þegar 2 sekundur eru eftir. En það er ekki ennþá búið. Það er ekki ennþá búið. Við höfum séð kick-off mörk, taka 2 sekundur, Dusty getur komið tilbaka en þetta lítur vel út fyrir 3-4 og nú þurfa þeir bara að halda markinu hreinu í 2 sekundur og koma boltanum strax niður í jörð eftir það. Og það er búið, Krypto gerir það gríðarlega vel og 3-5-4 jafna þessa viðureign. Þetta var planað hjá Krypto. Planað hjá Krypto. Þetta var planað. Þú mátt gefa honum það, ég ætla ekki að gefa honum það. Þeim líður best þegar þeir eru 1-0 undir, fóru 1-0 undir og skoruðu síðan 2 mörk. Já, það 3-5-4 er pínu mikið í því að fara Ég ætla að trúa því. Já, þeir fóru líka 2-0 undir á móti OGVAF. Já. Komast 3-2 yfir og allt í einu fóru þeir að tapa aftur. Já, þeim bara líður ekki vel þegar þeir eru yfir. Dusty gerir rétta hlutin hérna og calla timeout. Ég veit ekki hvort það sé réttu hlutur þessan. Kannski. Þeir eru náttúrulega búin að tapa 2 leikjum í röð. Vilja kannski setja smá stopp á 3-5-4 hérna. Það var 3-5-4. Ég held að það var ekki mikið stress í þeim og í til dæmis OGVAF hérna í hinni viðuregninni hjá 3-5-4. Þannig, nei, það er bara pissupása. Já, pissupása, það er líka mjög mikilvægt að gera það. Það er, já. Ef þú þurfum að gera það snöggvast því að það er stutt í næsta leik. Já, 2 myndi líka horfin. En við erum að fara yfir leik 7. Já, þetta hlýtur að vera Krypto. Jú. Blása hendunar. Já. Alltaf sé hita, er eitthvað kallt þarna hjá þeim? Það er steikandi heitt hérna inni. Það er bara, ég trúi ekki að þeim sé kallt eftir allan en hita í leikjunum. Nei, það er reyndar alveg rétt hjá þér. Það er búið að vera gríðarlega jaft hérna. Dusty-menn eru nú hrikalega rólegir eitthvað yfir þessu. Mætti halda að þeir væru bara að leika sér. Fötunum. Það hefði ekki enda vel. Sýnum ekkert svoleiðis á sjónvarp Símans. Það er ekki rauðmerkt útsending. Kortri að þurfa það samt. Nei, núna allir mættir aftur. Allir mættir. Við erum að fara yfir í leik númer 7. Við fáum að lýsa 2 viðuregnum sem eru í 7 leikjum. Ég ætla samt bara líka að byrja með að segja það. Bara til hamingju 3-5-4 með að komast í 2 DM7. Já, þeir fengi allan að spila nóg í dag. Já. Það er auðvitað liðið sem að spilar mest hér í dag er 3-5-4 nema OGVAF fari í 7 leiki líka hérna á eftir en 3-5-4 er alltaf byrjað að sterkt Simmi Valur nær að halda pressunni hérna uppi eða hvað Krypto kemur hérna á móti en það er bara, hann er sprengtur og bolti fyrir yfir markið núna Valdimar nær að koma sig aðeins upp fyrir Dusty Leikurinn byrjar hratt og örglega og Lasa hættulegt skot en Valdimar þegar hann nú að bjarga þessu en þetta verður ekki bara mark beint yfir núna ekkert búst á nokkrum mönnum hana allir að sækja sér í eitthvað núna Úsvík kemur honum hérna yfir á Vex sem hann næra pótunum hérna alla leiðina upp í horni og Krypto hvað getur hann gert? Það gerir þetta gríðarlega vel Þetta hefði getað verið meira fullkomið Já, en núna er 3-5-4 1-0 upp er það ekki slæma staðan þeirra? Jú, það er góður punktur Þú hefur fulla trú að því? Það er mjög góður punktur 3-5-4 ná fyrsta markinu og
þeir hafa nú verið að spila gríðarlega vel þegar þeir eru undir til að byrja með. En við sjáum hvort þeir ná ekki að halda þessu áfram gangandi. Dusty þurfa að sína einhverja takta, þeir eru búin að tapa síðustu 2 leikjum hérna. Og núna vantum að næra spila hann inn og upp að Lasa í... Ekki alveg rétt að hotnið hana. Nei, þetta er búið að vera pínum klassist hjá Lasa að koma honum í bakvegginn og lesa þetta sér vel þvert á hann að sitja næstu snertingu. En núna vantum að spurning hvort hann getur ekki haldið áfram og koma honum hérna upp. Reynir að sitja hann hérna á bakvegginn en 3-5-4 gera mjög vel að losa þennan. Vatti fljótur að mæta í boltan, fínt skotin en Crypto rétt svo nógu fljótur. Úsik ætla samt ekki að stoppa hérna sóknina hjá Dusty. Smurður sig fram, Vex reynir að stoppa en Vatti þar tilbúinn. Simmi er búinn að vera frábær hérna í seinustu 3 leikjum í þessari viðureign. Algjörlega 3-5-4 allir múið að vera gríðarlega flottir í dag. Crypto þarf að verja þennan á línunni. Vilt ekki vera að spila á línunni þegar þú ert yfir. Þú vilt hafa boltan frammi í pressu. Reyna að spila frekar upp á það að vera að skora önnur merkjum. Úsik núna heldur þessu áfram og Crypto nær að bjarga þessu. Dusty eru ekki að finna það sem þau þurfa. Mjög flott sókn samt en bara betri vörn. Vandi hérna góð sending inn á miðju, beint á Lasa. Vex aftur nær að koma sér burtu hérna á Crypto. Getur verið hættuleg sókn hérna ef Crypto gerir einhvern kraftaverk. Og Crypto er að gera það en Simmi aðeins og sein. Eða að hann fór í bumpið frekar, ég sá ekki alveg hvort gerðist. En hann bara að vera aðeins og seint þarna en Crypto núna með annað tækifæri. Hvað getur hann gert? Hann reynir að plata einn og nær því hann kemur ekki fram hjá næsta manni. Hættulegt, fyrir að passa upp á markið. Vex reynda byrjaður að keyra tilbaka, hann er að bjarga því. Núna Crypto aftur, Crypto búinn að vera mjög hættulegur hérna. Algjörlega 3-5-4 búinn að vera að spila flotta leika núna. Vex missir á boltanum. Sem betur fyrir síni liðsmenn og Simmi Valur þarf að bjarga þessu. Lasa með hratt skotana og ákveður að sprengja bara Simmi Valur og leiðinu tilbaka. En núna Vex með tækifæri, Lasa þarf að verja hennan upp og núna Vadim, hann fyrstur í boltan. Crypto næstu búinn að ná þessum. Núna þarf Simmi Valur að koma sér burt, gerir það ekki. Lasa nær að koma hann fyrir og Úsik nær ekki að sitja á markið. Dusty ekki langt frá því en ekki alveg það sem hann þarf og núna 3-5-4 sótt eitthvað tilbaka. Simmi mjög flottur hérna og Vandi kemur þessu í burtu. Þar er Crypto og kemur þessu hérna upp á hliðarvegginn. Crypto aðeins á undan Lasa hérna. Fínt skot hérna frá Vex, nær ekki alveg. Crypto fer frekar í bústið. Tók kannski ekki eftir að þessi sending væri fullkominn fyrir hann og það fer yfir í markina frá Lasa. Crypto sá þetta ekki, var keiri vilt svo áttanna. Úsik spila vel yfir að Lasa. Vex reyndar næstu hjálpar eiginlega bara við það. Nær ekki að potunum í rétta átt og það er 1-1 þegar 1 mínúta og 20 sekundur eftir í þessum leik 7 upp á 3. sætið. Ég vona að þetta fari í overtime. Overtime, leik 7, það er það sem við viljum. Það er hvernig þetta á að enda. Eða mark á síðustu sekundu í loft. Já, það má líka. Það má líka, en núna Vex ætlar að skora bara strax. Næstum því búinn að bæta við hérna fyrir 3-4 en núna Dusty þurfa að koma honum hratt fram á móti. Tortiming komin í hús hérna frá Lasa. Hættuleg sókn hérna en Simmi var á réttum stað, spánaði á réttum stað hérna. Núna er boltinn komin yfir Dusty megin. Fínt dufti hérna en Simmi auðvitað mættur. Þetta er ekki alveg hættulegt. Úsik var alveg með þetta. Hættulegt en 3-5-4 núna með tækifæri. Crypto situr fyrir fram að markið en Vex nær ekki í þennan. Úsik nær að koma sér síðan burt. Simmi Valur næstur í hann. Spurning hvort að nær annar í snertingu og Crypto núna stoppar þennan og heldur pressinu áfram. Úsik næstur maður til að reyna að losa þetta í burtu og þetta er stór hættulegt. Þetta er að leina beint á markið og Simmi Valur rétt nær að bjarga þessu. Crypto kemur síðan allalegna yfir, er hann að fara með hann bara yfir í markið, hann gerir það. Nei! Það er Lasa sem byrjaður að klappa. Lasa sem að bjargaði þessu á línunni og núna 3 sekundur eftir og Dusty komnir í góða stóð. Núna spurning hvort hann helst haldist í loftinu eða hvað. Sama hvað við viljum, bæði er að fara að gerast. Annarkvort er að fara að gerast hér. Vex
Næra haldið sig ennþá í loftinu. Lasa setur þetta upp fyrir Úsik. Það hittir ekki boltanum. Við erum komnir í overtime í leik 7 fyrir þriðja sætið. Þetta úrslita dagur er búinn að vera gríðarlegur og heldur áfram að vera það. Fólk myndi fá velja á milli. Ég myndi freka vilja að fólk myndi horfa á bronsleikinn. Þetta er svakalegt. Hættuleg sókn hérna. Simmi kemur þessi burtu. Simmi er búinn að vera svo flottur hérna. Núna Vatti reynir að koma sér einhvert en Krypto nær að koma sér vel í burtu. Úsik nær að halda sér í þessum bolta, sendir niður að Lasa, fínt 50 hana. Núna Simmi aðeins og segir Krypto ætti alveg að vera með þetta, kemur þessi yfir Úsik. Vatti bumpaður hana en hann er bumpaður beint í Krypto. Vex missir á boltanum hérna, Simmi hefur nóg tíma, fer í boltan, sendir hérna Vex, feikar hérna einhverja sendingu en gengur ekki alveg upp. Úsik komið með boltan hérna. Dusty með smá tækifæri, lítið búst á þeim mönnum staðan, 3-5-4 með allt bústið á vellinum. En spurning hvað þið getur nýtt í það. Vex reynir að halda þessu áfram gangandi hérna en Úsik kemur þessu hins vegar í bakvegginn bara hjá 3-5-4. Krypto neglir þessu hérna yfir á Vex en hann hittir hérna ekki boltan almennilega. Ég held að Vex sé ekkert eðlilega stressaði með hvernig hann spila. Ég held að þið séu nú bara allir virkilega stressaðir. Þetta er síðasti leikurinn þeirra hér í dag og Vex setur þetta marki. Úsik ver á líðinni. Núna spurning hvort að Dusty getur sótt hratt aftur upp. Lasa komið með boltan yfir á Úsik en Vex nær að pota í þennan og Krypto núna aftur yfir. Spurning hvort að hann setur þetta í tveismellum og hann gerir það! Fram og tilbaka! 3-5-4 loksins ná að vinna þessa viðureign. Þeir eiga þetta svo mikið skilið, þeir eru búin að vera svo flottir. Fáránlega vel gert hjá 3-5-4, þeir eru búin að vera svo flottir í allt haust. Mundi byrjaður að dansa. Þetta er frábært. Vá! Þetta var 3-5-4, þeir eiga þetta svo mikið skilið, þeir eru búin að vera svo nálægt í að vinna hellinga viðureignum í allt haust. Og að hafa tapað 4-3 í undanúrslitum á móti OGVAF sem hafa ekki tapað viðureign. Þeir eiga þetta svo mikið skilið og það er svo skemmtilegt að horfa á þetta lið. Þeir eru alltaf að gefa okkur gríðarlega leiki. Skiptir ekki máli á móti hverjum þeir eru. Þeir eru mættir til að sýna okkur góða takta og bara skemmtilegheiti. Við höfum samt ekki takað frá Dusty að þeir spiluðu líka alveg stórkostlega. 3-5-4 voru kannski aðeins sterkari. En mjög flottu leikur bara hjá báðum og bara eins og ég segi, þetta snýst ekki upp á hvernig þetta endaði. Þetta snýst leikinn og þetta var leikur. Þetta var leikur, það er alveg rétt hér. Dusty náttúrulega frábæri líka. En við ætlum að taka okkur smá pásu og síðan verðum við komnir með einhvern til okkar í viðtal. Mig langar í viðtal.
Jæja, við erum velkomin aftur eftir þessa gríðarlegu viðuregn milli 354 og Dusty. Þetta er búið að vera fáránlegu dagur, 2 viðuregnir sem fara í leik 7 og ég er með skemmtilega gesti hérna hjá mér. Velkomin Mundi and welcome Crypto to the studio. Hello. How are you feeling after that game? Good. Yeah, good. Good? Yep. Good. Just chilling? Just chilling. Yeah. Yeah. I think it was quite a back and forth series. It was like, and I think halfway through when they were 3-1 up, we just said, nothing to lose, so just go full send. Yeah, just go full send. Yeah. And you guys always seem to play better when you're behind. Yeah, I think it's like we get ahead of ourselves and get like overthinking, and then we're like one game to lose, and then we're like, you know what, and then we just start playing really good. Yeah. Literally the whole season it's been like that. So. Yeah. And you love having Mundi in the room. Cheering you on. Every time I score, he just shakes my chair like that. It's like, yeah, good. Just yelling and jumping up and down. The biggest hype man. Af hverju spilaði þú ekki leik hérna fyrir okkur í kvöld? Ég bara ekki nógu góður. Þeir 3 eru betri en ég. Þú ert búin að vera frábær þegar þú kemur inn í deildinni. Já, það svona þegar maður hrista upp. Maður kemur hvað í 3. leik og breytir gjörsamlega öllu, en já. Þeir eru miklu betri en ég, spila meira, sýnir kannski meira metna heldur en ég. Ég er bara gömul geit, Akkurat. And how will the celebration for 3rd place be tonight? Yeah, it's good. I mean, I think in the first series it was so close and we were quite sad that obviously we lost literally by 1 goal or 2 goals it was. But yeah, we said, game 3, not game 3, sorry, for 3rd place. Yeah, it was good. I think we're happy with it, yeah. Yeah, you're happy with the I'm third place. happy ending because I think all season we kept going to game 7. We're like the most game 7 team ever. So it's good to finally win. Of course. We talked about it a lot. Like you guys always seem to give us good games. It's always 3-2 or tonight 4-3 both games. You're always giving us the best games of all our teams, and of course you have the biggest fans out there. Yeah, you have the biggest group. Man. Yeah, big hype man. Big hype man and a big group. Big group. Just always and always in the Twitch chat as well. 354 is stort félag, stort lið. Yeah, it's a great team. Yeah, I like it a lot. Yeah, you love it there. Yeah, I love it. I've only been here a short time, but I really like it. Yeah. Yeah. Hvað eitthvað fleiri punktar sem þú myndir vilja segja bara varandi kvöldið? Hvað verið að fara að gera í kvöld? Það líklegast bara verið að fara að fá sér og láta ekki ná sér. Já, það bara svoleiðis. Það þetta klassíska laugardagsjam sem alltaf á launum þegar menn mæta. Já, það bara... Ef þeir vilja, það ekki neittur sko. bara góð skemmtilegheiti og það verður bara svoleiðis áfram. Crypto, you see yourself play more for 354 in the future? Absolutely, yeah. If the guys want me, of course. Yeah. That's a good time. Great to hear. Yeah. And how do you think the finals will go? I think Regs' team will win. I think, is it Dusty? Yeah. No. Or give off Thor. Oh, sorry. Yeah. I get the teams mixed up. Yeah. I think Thor are winning. Thor, yeah. Yeah. Okay. So I always get those teams mixed up. I don't know why. They're similar guys. Yeah, but I got my money on Regs. Always on the top, so like it's. Yeah. Þeir eru þá bara góðir, ferskir, tilbúnir í kvöldið. Thank you so much for coming into the interview. Takk Mundi fyrir að vera besti hæpmann á stæðinu. Takk fyrir að fá mig bara, ég veit ekki svo hvað ég er að gera hérna sko. Bara skemmtilegt að fá þig, þú ert alltaf tilbúin í góða stemmingu. Já, stemningsmaður. Já, og við höldum þeirri stemmingu áfram hér á eftir. Það er úrslitaleikurinn milli Þór og OGVAF, ekki fara langt.
Já, komið sæl og verið velkomin aftur eftir þetta stutta hlé þar sem við vorum að klára leik milli Dusty og 354 þar sem 354 kláruðu þetta í 3. sæti. Hvað finnst ykkur það, strákar? Þvílíkur leikur. Þvílík viðureign bara. Þetta var gríðarlegt og það var svo gaman að lýsa þessu líka. Og 354 bara búin að gefa okkur 2 fárlega viðureignir í dag. Bara ekkert óeðlilega góðar. Ég veit að Rótminn hatar þegar ég segi þetta óeðlilega góðar. Hann kallar þetta ekki gott lýsingarorð. En það bara, það lýsir þessu. Þetta var geggjað. Bara frábært. 354 sko spilahæsti núna á þessu kvöldi núna með alla þessar seríur og ég meina eins og við vorum að tala að þú veist, þeir þurfa að fá þessi mark til þess að kveikja á sér í rauninni. Og þú koma þeir bara með 2-3 á móti, þú veist, þetta var geggjun, sturlun, bara frá A til Ö. Þetta var alveg frábært, það er ekki hægt að segja öðruvísi, en núna er komið að aðaldæminu í kvöld, það er úrslitin. Ef að líta á, loksins er það komið, ef ekki að líta á hvaða meistarar er að spila þar, þannig að það eru náttúrulega okkar bestu. Best of the best. Og sjá bracketið. Við skulum líta á bracketið. Það er náttúrulega engir aðrir en Ógi Vaff og Þórsarar. Vá! Náttúrulega bara topp 2 liðin í deildinni. Algjörlega og búin að vera bara í rauninni langt flottastir. Það er Þór búin að missa aðeins taktinn á móti Dusty einu sinni en mættu hrikalega flottir í dag. Ógi Vaff hins vegar akkurát öfur búin að vera gríðarlega flottir alla deild og mistu sig aðeins áðan? Já, þeir mistu sig aðeins áðan hvort að það hafi verið þetta tæknihlé sem við þurftum að taka eða hvort að það hafi verið bara lanið. Bæði, kannski. Bæði, hver veit? Það er spurning hvort að það gerist núna eftir líka. Er það? Allavega finnst mér Þór svona, ég segi kannski ekki betur undirbúnir en samt, þú veist, undir úrslitaleikin miðað við Ógi Vaff af því að, þú veist, Ógi Vaff þurfti að spila 7 leiki meðan að Þórsarar spiluðu 4, þú veist. Já. Það er munur á því. Það er þreyta. Við erum náttúrulega, margir eru búin að vera síðan klukkan 1 í dag. Það er bara búin að vera upp í að spila tölvuleik síðan þá. Það tekur alveg á, andlega og bara á hausinn. Það gerir það. Ef að rifja upp hverjir eru í Ógi Vaff. Yes. Skulum líta á Ógi Vaff. Það eru náttúrulega Dansku, Pes og Paxsól. Vá. Það er eina sem ég hef að segja. Gríðarlega skemmtilegt lið, búin að vera hrikalega flottir, að vantaði pínu taktana þeirra áðan, bara þeir eru búin að vera gríðarlega flottir alla deildina, að vera hraðir í bara breytingunum hjá sér, yfir völlin og þetta er bara það sem þau þurfa að spila til að vinna Þór. Það er bara að vera snöggir að bara hreyfingunum og snúa bara leiknum á Þór. Já, við sjáum það dálítið oft þegar Þórsararnir lenda í vörn, þá geta verið það getur verið erfitt fyrir hvaða lið sem að vera lengi í vörn. Það getur verið erfitt, en Ógi Vaff eru bara svo ótrúlega góðir í báðu. Ég finn ekki galla í þessu liði. Þeir hafa náttúrulega gífurlegan styrk í liðinu. Þú veist, Dan og Dansku, þú veist, hvað eru búin að tala þessa menn oft, þú veist, í gegnum tímabilið, þú veist, þetta tvíeiki og náttúrulega, þú veist, Pes og Paxsól, þú veist, Pes náttúrulega raunir bara síðasta svona púslið í þetta. Já, bara á þessu yfirstandandi tímabili og ég meina þeir eru ósigraðir í deildinni og þeir eru ósigraðir ennþá. Já. Þannig að ég trúi því alveg að þeir klárið þetta sko. Ég heldur það. En náttúrulega ef við lítum á Þórsarana þá eru þeir náttúrulega ekkert með neitt slakara lið. Við erum náttúrulega með okkar bestu í Þór á Steb, Bjarna, Rexer og Pappa 4. Það er bara, það gerist ekki betra en það ef við lítum á Þórsarana ef að Kartefla væri svo vætna að hlusta á mig einhvern tímann. Það er náttúrulega Steb, Bjarni, Rexer og Pappi 4. Gríðarlega flott lið og náttúrulega núverandi Íslandsmeistarar og eru að berjast það að halda sínum titli hér í dag. Einmitt. Og já, ég meina, ég var að tala við Rexer á hann og bara skapi í Rexer og Bjarna eru svo léttir á því, þeir eru svo peppaðir í þetta
og Rexer var úti til 1 í gær niður í bæ með strákunum með 3-4. Það er eitthvað buff að fara niður í bæ, Krypto var niður í bæ. Ef að Krypto getur verið að skora einhverjum svona mörkum eins og við sáum á hann og verið að henda í eitthvað svona og verið í 3. sæti, þá ætti Rexer ekki að vera síðar að hendi í eitthvað rosalegt. Nei, klálega ekki og ég að búast við bara besta leik frá báðum þessu liðum hér á eftir og verið gríðarlega skemmtilegt að vera hana frammi líka að fylgjast með öllum þessu hóp. Ég held að veri geggja. En ég ætla að leyfa þér, Brimar, að byrja að spá. Ég ætla að spá að Oki Vaff tæki fyrsta leik, Þór tæki 3 leiki, Oki Vaff vinnur 1 tilbaka og Þór klárar þetta 4-2. Þá að Oki Vaff tæki leikli eftir að tapa þessum 3 í röð. Já, tæki leikli, vinna síðan 1 leik og tapa síðan síðasta leiknum og enda 4-2 fyrir Þór. Hvað segir þú, Fenrir? Ég ætla að segja að Oki Vaff tæki þetta 4-3. Við fáum bara leik 7, overtime og svo kemur klemma frá Dan og dansku í restina. Svona eins og áða. Já. Og það var fallegt, en það var líka ógeðslegt á sama tíma. Þetta verður svoleiðis, þetta verður klemma upp á svona 150 km inn í markið. Frá hinum alla helminginu á svona miðjunni. Svona miðjunni. Já. Svona eins og við sjáum kannski frá Dusty, sem var í klippunni þegar klemman bara á miðjunni, þaki á Vattima og Lasa, vinna saman til að klemma hann í markið hjá, var það ekki Oki Vaff? Minnið það? Jú, ég ætla að segja það. Já. 4-3 í overtime. 4-3 Oki Vaff overtime. Já. Síðasta spáin. Akureyringurinn í mér getur ekki sagt annað en 4-1 Þór. 4-1? Já. Þú ert að spá því að Oki Vaff vinni ekki 2 leiki hér á eftir. Ég ætla að segja það. Það sko að ég er ekki búin að taka sopan af vatni, ég spýtti út mér, sko. 4-1. Spurning hvort að bara spjallið eða Twitch-chati sé sammála okkur hérna, eða hvort að já, það er allan að byrja hérna. Já, Þór. Lítur vel út fyrir Þórsara til að byrja með að spurning hvort að Oki Vaff menn séu ennþá að koma sér inn í chatið. Rótmenn er ekkert mikið að taka upp síman hana frammi, held ég. Nei, ég akkurat tók síma minn upp frammi áðan til að spá. Skjósa, já, ég gerði það líka frammi áðan. Það er líka bara gaman. Já, akkurat. Maður sér alltaf serial þó hann sé inni á Observa, maður sér alltaf serial vera að skrifa eitthvað skemmtilegt, alltaf hrósa og brjánsa líka, hann er alltaf í chatinu að horfa og mikið af 3-4 eru líka bara, ég leita á Discordið og það er bara mikið líka bara að horfa þar, allir saman í kolli og eitthvað ef maður kemst ekki. Þannig að það er líka gaman, en ég, einmitt, Þórsarinn tekja það, ég sé eiginlega pínu eftir í, ég fekk náttúrulega merta peysu í byrjun, mertan ból frá Þórsurum í byrjun tímabils með Coca-Cola á bakinu. Ég glemdi eiginlega að fara nýjan innanundir til að geta vippað í hann hérna. Já, það hefði svo sem alveg verið gaman, það er stemming í því. Það er stemming í því. Já. Ég meina, serial er alveg mertið 3-5-4 og síðan mér skilst að Jón sé að fara í einhvern mjög skemmtilegan búning núna. Já. Ég þorði ekki að taka minn 3-5-4 búning með, sko. Ég alltaf á minn Fennisúls búning, sko. Já. Ég er bara með jötun treyjuna, sko. Það er bara góða lið mitt allavega, sko. Þeir stóðu sér vel í því tímabili, en ef við einblínum okkur aftur á Þór Oki Vaff. Það er bara, við erum náttúrulega með þetta tvíeyki eins og þú sagðir á hann Fenrir, dansku. En við sáum líka áðan vera ekki alveg á sömu blaðsíðu á móti 3-4. Pínu svona hik og hiksti hann á milli, sko. Þannig að ég er að vona það lægist núna. Það er talið kannski aðeins betur saman og þá farið tannhjólinn svolítið svona að smyrjast og rúlla saman á sama tíma, sko. En þeir þurfa samt sem áður, náttúrulega Oki Vaff, við tölum Dan og dansku, og PS. En þú horfir svo aftur á Þór, á einmitt Bjarna og Rexer og Step og þú veist, út með svo gífurlega sterka leikmenn á móti ykkur öðrum, að þú veist. Það er erfitt að spá fyrir því. Það er erfitt að spá. Það er erfitt að spá fyrir þessu og það er það sem gerir þetta svo skemmtilegt. Það getur hvað sem er gerst. Ég er búinn að spjalla við á alla hérna frammi, það er allir svo til í þetta, þeir eru svo slakir en samt svona
svona spenntir á sama tíma, sko. Já. Þeir eru svo ég sletti aðeins, þeir eru svo primed í þetta. Þú veist, þetta gæti farið bara hvernig sem er. Og ég er að vona að við fáum bara alveg dundur, góðan leik, þetta eftir smá stund. Já, spurning hvort hann fari ekki bara að fara að vera tilbúin, hvort að þeir sé ekki búin að koma sér fyrir, skrá sig inn á Steamið sitt og bara, ég veit ekki, Pabbi Fjóri búinn að taka ræðuna yfir Þórsurum og Rexer líka og síðan, Paxsól, við sáum hann náttúrulega standa yfir og gefa fáðan og gefa hann bara mjög, eins og ég sagði að hann er þjálfari svona pínu á mörgu leiti. Hann er þannig á svona pínu eins og Mundi. Algjörlega. Bara pínu Mundi í Paxsól. Bara stemmingsmaður hann til að klappa á bakið þegar þarf að halda. Og líka, þú veist, kannski gefur góð ráð og hefur svolítið yfirsýn yfir þeim í rauninni. Ég held að það er svo mikilvægt að hafa einhvern svona sem að kannski ekki rekur það áfram, þú veist, en með þeim og svona, það er svona smá orkuskott í rauninni. Smá orkuskott einmitt, já. Það er bara, ég er svo spenntur í að fara í hennar leik, ég er svo spenntur að sjá þetta og síðan að vita frammiðin, við erum náttúrulega að fara að vita hver er markamaskínan og bara, við vitum náttúrulega Oatking tímabilsins, en við erum með 4 aðra titla fyrir utan þennan titil sem við fáum að vita á eftir. Þetta er bara dásamlegt, sko. Og talandi það að fá að vita á eftir, við skulum bara fara að demba okkur í leik Þór og GVAF og sjá hver verður krýndur Íslandsmeistari tímabils 9 GR-deildarinnar. Spennan í hámarki núna og síðasta skipti þar sem við fáum að sjá þetta myndskeið á þessu tímabili. Þetta verður síðasti leikur sem er spilaður á þessum velli á þessu tímabili, en fyrsti leikur til að krýna Íslandsmeistarann og GVAF Þór farið á stað og dansku er að finna fyrsta markið á 2 sekúndum. Wow! Við höfum alltaf talað það að það tæki 2 sekúndur og skora mark og dansku var bara, wow! Hann var bara að sanna það, en býtu, var þetta ekki ostakaka yfir Rexer? Jú. Dansku hittur sig í stöngina og í Rexer, en leikurinn bara nýhafinn. PS núna í loftinu, hann fær flippið, nær hann skotinu, nær hann sendingunni fyrir Rexer, nær ekki að hreinsa þetta alveg, en jú, þeir sleppa með skrekkinn Þórsarar. Núna, Rexer, komum boltan fram á móti Dan, Tortimuronu núna, Step, aðeins og hægur í boltan hanna, er bömpað af OGVAF PS í loftinu á móti Bjarna. Bjarni gerir þetta vel, kemst hins vegar ekki fram hjá Dansku núna, Step nær hreinsa þau burtu. Step hérna heldur vel boltanum á lofti, en PS gerir vel, Rexer. Dansku á ekkert búst og reynir að taka á mótunum, það er bara Bjarni, setur hann í lofti og setur hann niður og Dan þarf að setja hann út. Step núna finnur Rexer í loftinu, hann nær hann tvísmöllinni, Dan tilbúinn á bakveggnum, Step á hliðarveggnum, reynir að koma sér fyrir, Dan stoppar það, hann á boltinn í horninu hjá OGVAF, þeir missa af honum, PS lítið búst á bakveggnum, Bjarni kemur sér fyrir á Rexer núna upp hornið, ætlar að koma sér fyrir, sendingin á Step missir af honum. Step núna fyrir tvísmölluna, heldur pressunni áfram, en Dan leysir þetta. Dan hérna með góða pressu og nú geta OGVAF sótt hérna hratt, þeir eru saman þetta samt Dan og Dansku, full mikið, PS setur hann í hornið og Rexer setur hann fram, þá kemur Dansku, dettur niður nær hann tvísmöllunni, nei, Dan hérna reynir að halda sókninni gangandi, þá kemur PS með gott 50. Rexer í loftinu núna, ætlar að finna liðsfélaga hinum meginn, gerir það ekki, Dansku núna, fast skot í bakveginn, Stefnar hreinsetast, Dan stilur bústinu hjá Þórsurum, PS heldur pressunni, Rexer neglir sér fram, ekkert búst fyrir hann, kemur svo út til hliðar á sjálfan sig, vill taka þetta í hotni og reyna að ná einhverju 50, bömpar Dan, Step í loftinu, nær góðu 50 á með Dansku, boltinn dettur í hendurna hjá Bjarna. Rexer setur hann hérna fram, nær öðru skoti, nær hann tvísmellunni, nei, Dan hérna missir á honum með Step og Dan með þvíling voru Bjarni veran! Bjarni einhvern veginn nær að verja þennan,
heppilega. Dan reyna að leysa þessa pressu með dansku. PS leysir þetta loksins. Núna Bjarni, fínt 50 fyrir Step reynir að koma sér fram á liðsfélaga, finnur bara Dan hérna á bakveggnum. Dan í þakið, ætlar að klemma hann við gólfið, næri því ekki. Bjarni fyrstur í að koma sér upp. Step og Rexer saman í þetta. Núna er allt opið á Þórsurum og PS fljótur að nýta sér það. Step og Rexer ekki á sem er blaðsíðunni en að fara saman í hennar bolta. Og PS með galopið mark. 2-0. 2-0 í leik 1 og GVF hérna strax að taka völdin. Þórsarar þeirra að koma tilbaka. Réttrúmur, hálfleikur núna og dansku og GVF með frábært kick-off. Sitja Þórsara á bakfótinn strax. Bjarni reynir að leysa þetta. PS með frábært 50 Step. Ekkert búst, fær 100 bústið sitt hérna í hotinu á móti Dan. Dan nær að koma sér fyrir. Rexer skilur eftir fyrir Bjarni lítið búst. PS stelur því. Núna dansku reynir að koma sér í sókn fyrir GVF. Step hæstur á boltanum. Tortimingin frá dansku núna. Þetta er hættulegt. Bjarni nær að klemma hann í burtu. Rexer núna. Er þetta opið? Nei, dansku. Komin í tækatíð. Step hérna reynir að halda sóknin áfram. Þá kemur Bjarni, reynir að setja inn vegginn. Það er bara dansku. Á ekkert búst núna. Reynir að halda þessu á lífi. Þá kemur Rexer og setur hann í hornið. Það er bara Bjarni. Bjarni með möstíinn. Hann nærist yfir PS. Bömpun í PS. Bjarni með möstíinn. Vá! Sjáum þetta hérna aftur. Bjarni, möstíinn og nær snertingunni yfir PS og Dan backflippar þarna og þessi leikur inn 2-1, 1 mínúta 44 sekundur eftir í þessum fyrsta leik. Þvílíkt og annað eins, þetta á eftir að verða æsi spennandi hérna. Dansku hérna, Rexer setur hann í hornið, þá kemur Dan, setur hann hátt upp í loftið, fer ekki yfir Step. Vel gert. PS hérna heldur áfram og Rexer en Bjarni gerir vel. Dansku núna heldur pressunni áfram. Rexer nær að verja þetta. Dan reynir að klemma fyrir. Step kemur í veg fyrir það. PS núna í loftinu, setur það upp á sjálfan sig aftur sem reynir að koma sér fyrir. Bjarni fljótur að taka á móti þessum. Fóru tveir hann á Þórsarinni. Step og Rexer aftur. Dansku reynir sendinguna fyrir. Rexer kemur í veg fyrir það. PS reynir skotið. Bjarni sendingin á Rexer. Missir af honum þarna. Hættulegu bolti fyrir fram á markið. Rexer nær að hreinsa þetta. Step hreinsar þetta lengra. Dan tekur þetta í hornið á sér. Dan kemur hann upp og hátt og nær góðu 50 þarna Rexer og þeir reka saman Dan og dansku. Flott klemman hérna og Bjarna yfir víðvangan völlin. Bjarni klemmur hann inni núna. Þórsararnir tækifæri. Dan nær að komast í veg fyrir þessa sendingu. Step er hann komið svo aftur fyrir. Rexer fyrstur upp í lofti með skoti. PS ber þetta upp en þar er Step í loftinu. Step situr þetta í hornið. Dan er í horninu. Tortimingin á Dan. Bjarni 100 búst hérna. Reynir að komast fram hjá dansku. Nær því. Núna nær ekki bömpunni á PS. PS hérna gerir vel og þá kemur dansku og setur hann langt fram yfir völlin. Þar er Step. PS mætir honum, gerir vel. Rexer þarf að fara með þetta í hornið sitt á móti Dan, en Dan vinnur þetta. Þetta er hættulega niður fyrir og GVF. PS hérna heldur áfram og Bjarni gerir vel. 5 sekúndur. Þórsarar þurfa að gera eitthvað núna. Dan reynir að drepa bolta niður. Dansku hátt upp í loftinu. Þá kemur Step. Hættuleg bolti. Hvar er Bjarni? Dansku heldur þessu lífi. Rexer reynir að koma sér aftur fyrir en þarna deyr þetta. Bjarni ekki á réttum stað til að reyna að klára þennan bolta sem að lag yfir. En wow, 2-1 í fyrsta leik. Og núna ef spáum mínu á verið rétt, þá er bara Þórsarar sópur. Já. Vel spilað hérna hjá GVF og Þórsarar voru hægt og rólega að komast inn í leikinn. En var ekki alveg nóg. Það var ekki alveg nóg hjá þeim. Við sjáum hérna að við erum með lítið að stigum miðað við vanalega. Mjög lítið að stigum. Kannski sérstaklega benda á Rexer sem er með oftar en ekki sem útking vikunar 416 stig. Plus mínus að meðaltali 416. Þannig að vera með 200 er ekki nægilega gott fyrir hann. Alls ekki. En spurning hvað forbúðana mustrið býður okkur upp á hérna í leik nr. 2 í úrslita viðureigninni. Gott kick-off hérna hjá GVF. Dansku hérna reynir að gera einhvern matur þessu. Rexer er tortímt og kemur Step, setur hann í vegginn. Og fyrir Bjarna en dansku með varnina.
Bjarni fekk 100 bústi, næri ekki að koma í veg fyrir dansku þarna. Step situr þetta í hliðarvegginn hjá sjálfum sér. PS með skoti, Rexer verður þetta út til hliðar og fylgir boltanum hérna, nær góðu 50 á móti dansku. Bjarni missir á boltanum hann að Step þarf að bjarga þessu. Sallarólegur hérna, engin pressa frá OGVAF. Fer fram hjá einum og Bjarni hérna reynir að trufla PS. En PS bara truflar á móti, þá kemur dansku hérna, setur hann upp og Bjarni PS tilbúinn aftastur, neglur hann beint upp, þar Rexer! Rexer næri ekki alveg skotinu, Dan núna í loftinu á móti Bjarna. Bjarni hefur betur, núna dansku hinum einn á vellinum, næri ekki nógu góða snertingu, Rexer inn á miðjan, Bjarni bara ekki á sömu blaðsjö og hann. PS hérna setur hann fram og tortímir hérna Bjarna. Þá kemur dansku, þarf að verja vel. Fer fram hjá Rexer. Setur hann upp og fer fram hjá Bjarna. Step hérna tortím, þá kemur dansku, reynir að setja hann fyrir. Reynir að fara hérna í möstíinn og hann skorar! Wow! Við sjáum bara hversu glaðir þeir eru yfir þessu. Þetta frábært skot fyrir þakið, fær flippið og fyrir niður fyrir möstíinn. Wow! Hvílíkt skot til að bara skora fyrsta marki í leik 2. 1-0 fyrir OGVAF eftir rétt rúma mínútu. Bjarni tekur þetta út til hliðar núna, vill reyna að jafna þetta sem fyrst. Næri að koma sér fram hjá PS, næri ekki setna snertingunni núna. Rexer af hliðaveggnum, af horninu, Rexer! Ha! Stepið hana, setur hendurna upp, hann trúir þessu ekki. Ég trúi þessu ekki heldur. Við fáum dansku sem segir nice one. Wow, dansku segir aftur nice one, vill fá þetta. Takk fyrir frá Rexer. Rexer bara komin í hornafræðina. Wow! Hann sko komin í hornafræðina. Dansku vill kannski svara með svörum mynd. Bjarni stoppar það. PS núna í loftinu. Hættulegu boltið þarna. Rexer upplýða vegginn. Hann með 100 boost, getur gert það sem hann vill. Ekki nægilega góð snerting. Og dansku neglur sér fram. Þá kemur Bjarni hérna, fer yfir Dan. Og PS með gott 50 en á ekkert boost. Það Step í loftinu, setur hann niður fyrir Rexer, nærði ekki. Hættuleg klemma, Step verður út í hliðar. Það dansku setur þetta upp hotvegginn hjá Þórsurum. Með þakið, með flippið. Það missir að þessu núna Dan. Fyrir hliðavegginn fyrir sjálfan sig. Þeir eru í það sem frístæli hérna núna. Bara allir leikmenn, núna hættulegt hins vegar. Dansku reynir að koma sig yfir Bjarna, nærði ekki. Dan á móti Step hefur betur fyrir hliðavegginn á móti PS núna, reynir að koma sér fyrir og Rexer, dansku, neglur hann fram á Bjarna. Bjarni setur hann upp í lofti fyrir Rexer, reynir að búa til tvísmölduna og dettur niður og það ostakaka! Það er fossinn vígalegi Bjarni hérna, sjáum það, sendir á Rexer sendir þetta í fossinn, hann með tvísmölduna en dansku, hann vill ekki lefa annað mark frá Rexer. Nei. Hann vill skora bara sjálfur. 2-1 fyrir Þórsara í leik 2, það er allt í gangi, gott kick-off fyrir OGVAF. Step setur hann upp, leikur með dansku. Leikurinn líka bara hálnaður núna. En Step hérna á miðjunni, nægir ekki skotinu sem hann vildi, dansku upp vegginn. Step hérna aðeins að níðast í honum. Bjarni neglur sér bara í burtu og PS hérna með tækifæri, hvað gerir hann? Hann reynir skoti, Step fyrir þetta út, Rexer nær snertingunni, þetta opið ef þið ná að komast inn á markið, hættuleg bolti fyrir framann, Bjarni nær ekki skotinu út af dansku, Dan nær að negla sér fram. Step tekur þetta í hornið sitt, missir pínu af honum, þarf að láta Bjarna taka þetta, þar kemur PS inn á móti og dansku ekki til í þetta, Rexer í loftinu með no boost hérna. Dan gerir vel í að hreinsa þetta, það bara Bjarni neglur sig í lofti, dansku af bakvagnum, gerir vel, fer aftur í loftið, Step með skoti, handboltaskoti, virkar ekki alveg þarna fyrir hann. Rexer, 100 boost, uppliðavegginn, lítið boost fyrir OGVAF, hvað gerir hann? Hann fyrir yfir dansku með skotið og það samskeytin og inn. Rexer, hann sá þetta skot, hann miðaði haglarunum þarna, wow! Fallegt skotana hjá honum, 3-1 Þór í leik 2. Þetta bara algjörlega öfugur leikur með við leik 1. Þórsararnir orðnir heitir og klárir í þetta hérna. Nú þurfa OGVAF að svara. PS hérna fer upp, fer fram hjá Step. Nei, fer ekki fram hjá Step, vel gert. Bjarni setur upp hliðavegginn, nær ekki að komast fram hjá dansku, Rexer tekur stjórn á boltanum, PS neglur sig í hliðavegginn, Step fyrstur í lofti, kemst fram hjá Dan, Bjarni reynir skotið, sendingin á Rexer kannski,
Rexer næri ekki til hans, dansku fyrir til, en núna Step aftur fyrir Dan, verða upp í loftið á Rexer hérna í horninu sem að fer undir þarna dansku og vinnur Dan í 50-unu. Það bara PS eftir, hann vinnur hann líka, en dansku mættur í tæka tíð. Bjarni hérna reynir að setja niður, Dan reynir að setja hann áfram á PS, en þeir missa á honum dansku, neðist þess að fara í hornið hjá sér. Fer fram hjá Rexer en ítt frá. Þá kemur Bjarni og þá kemur Rexer, setur hann niður fyrir. Bjarni Dan með vösluna. Dan búinn að vera allt tímabilið, alltaf tilbúinn á línunni og þarna var hann svo sannarlega líka og þetta hættuleg sókn núna fyrir OGVAF. Rexer nær að hreinsa þetta út og minka aðeins pressun á dansku í loftinu. Kemst hann yfir einn? Nei, Bjarni les þetta. PS heldur pressunni áfram núna. Dan með skotið, Step fyrir þetta, PS reynir aftur skotið og dansku nær að minka munin í 1 mark með 14 sekúndur eftir. Ég veit ekki hvert þetta að fara. Þeir geta jafnað, þeir voru 2 sekúndur að skora fyrsta markið í fyrsta leiknum, þannig að það allt hægt hérna 3-2 fyrir Þórsara, 14 sekúndur eftir. Það getur hvað sem gerst hérna á forbónamusturinu. Bjarni, frábært kick-off fyrir Þórsarana, heldur þessu OGVAF megin, það það sem vilja núna. Step nær að komast í veg fyrir Danana, dansku í loftinu á móti Rexer. Rexer fyrir til, einhver OGVAF maður hana. Óheppilegur þarna Dan að setja þetta í gólfið. En vá, við skulum bara líta á muninu að Rexer 706 stig með við 200 og eitthvað áðan. Það er það mikill munur, en líka dansku búinn að stíga upp með 580 stig. Step hérna með 150. Já, það er nóg. Hann með vörslu, hann með skot og tortimingu, það meira en nóg. En Rexer hérna í sérflokki og dansku þannig sé líka í rauninni. Já, bara í rauninni. Það bara eins og við höfum alltaf talað ég meina, Rexer hann með hvað 2 vörslur, 3 mörk og dansku í sama bát. En þetta líka myndskeið sem við sjáum ekki oft, þetta intro fyrir þennan leikvang. Þetta minn uppáhaldsleikvangur, ef ég hreinskilinn. Ég gleymi hins vegar alltaf hvað hann heitir, en þetta minn uppáhalds. Þetta ekki Utopíu hérna Kólisíuminn? Eitthvað svoleiðis? Jú, passar. Þetta sko hvað þetta? Það stúlugur mér, en PS núna reynir að koma sér fram, dansku í loftinu með boost. Kemst hann fram hjá Step? Já, Rexer aftastur, þetta út til hliðar. PS heldur pressuna áfram, Bjarni þetta út, beint á Dan með skoti, Step kemur í veg fyrir að dansku núna. Feikar Step ekki til að feika. Tortimingin hann hjá Rexer og þetta opið og þetta 1-0 fyrir Þór, já! Vel gert hjá Rexer! Þessi tortiming var mikilvæg á PS. Rexer stórhættulegur hann aftastur. Dan nær bara ekki til boltans, þetta svo sárt, hann nálægt boltanum, hann að eldan, en ekkert búst til að ná honum. Og Þórsar konur 1-0 yfir í leik 3. Þeir eru svo sannarlega tilbúinir í þetta eftir að hafa tapað fyrsta leiknum. Þeir eru líka búin að taka eftir þeir eru búin að skipta stíl í kick-offinu sem að virka mikið betur fyrir þá núna. Rexer af vegnum núna, reynir að komast yfir PS, nærði ekki. Bjarni, ekki nægilega gott 50 og dansku með opið mark. Við sjáum samt, Þórsararnir eru alveg glaðir, þeir voru að henda í nefaleika á milli sín. Þeir vilja halda móralnum uppi, þó fá hérna mark á sig. 1-1. Leik 3. Þvílíkt og annað eins og við höldum hérna áfram. Gott kick-off hérna fyrir Þórsara, dansku hérna upp á vegnum. Reynir að búa hérna sér eitthvað til, en Step setur hann niður. Þar bara Bjarni, þeir klemma hann á vegnum og þar Rexer með skotið. Step í loftinu, reynir að finna Rexer, vinstra megin við sig, finnur hann, Rexer reynir að koma sér niður á liðspila, hættulegur bolti, Dan, þetta fer fram hjá Dan, hann reynir að bjarga þessu, Bjarni núna, kemst fram hjá Dan, PS, 1 til varnar, nær að koma sér fram hjá, ekkert búst fyrir hann, Rexer, kemst yfir Dan, dansku, aftastur, nær góðu 50 á móti Rexer. Dan setur þetta hérna í hornið, það bara Bjarni sem að gera vel, en PS nær að forna sér hann fyrir þetta, tortímt, Step missir á honum, þá kemur Rexer, setur hann yfir 1, nær hann yfir PS, nei, þar kemur Dan,
Step núna í horninu sínu, reyna að koma sér fram hjá Dan, nær því, dansku núna, setur þetta upp á sjálfan sig á hliðarvegginn, vill gera eitthvað með þetta, Bjarni segir bara nei, við viljum skora næsta mark. Dan setur þetta upp vegginn í sjálfan sig, Rexer heldur pressuna áfram, PS neglir svo fram, reyna að leysa pressuna, Bjarni setur þetta niður á Step sem næri ekki alveg til boltans í tæka tíð. Rexer reynir að koma honum fram, það er bara PS sem að setur hann fram hjá Bjarna yfir á Dan sem á skotið og PS missir af honum, Rexer fer upp horni hjá sér og fer ekki yfir dansku. Step yfir á Bjarna, Bjarni setur þetta í hliðarvegginn á Rexer, Rexer reynda að setja þetta aftur, Bjarna skemmtilegt spil sem við sjá frá Þórsurum hérna, dansku af hliðarveggnum, ekkert búst, næra komið sér niður, Rexer næra komið sér hins vegar beint á Dan, Dan með skoti, Step verður þetta út til hliðar, PS upp hliðarvegginn, reynir að koma sér fyrir á liðsfélagi en það er bara engin, Rexer í pínu paniki, setur þetta beint á dansku hérna, núna dansku feikar Rexer á veggnum, reynir að koma sér fyrir, hættilegu bolti, Bjarni hreinsar þetta út til hliðar. Kemur honum fram hjá PS, það er bara Dan sem að gerir vel en Rexer með sendinguna, dansku er fyrir, Step setur hann upp en það er bara dansku og Bjarni hérna með mikilvæga snertingu, þá kemur PS og Rexer og dansku með skotið, nær Steppi svo, já! Step núna í horninu sínu, flott 50 hjá Dan, PS með skotið, það er sláinn út! Dansku aðeins og framalega, Dan er komið tilbaka til að bjargunum, tortímt þarna, dansku tortímiti hérna Bjarna. Dansku hérna setur hann hátt upp í loftið en það er bara Bjarni sem að setur hann upp í þaknetið. PS tekur hann niður, það er bara Step sem að reynir skotið og Dan hérna ver hann í hornið. Rexer setur hann upp, reynir að fer fram hjá dansku, þá kemur PS og reynir að fer vel fram hjá hérna. Rexer setur hann upp. Reynir að finna Bjarni aftur ekki alveg sem er blaðsíðu. Dan að bakvænginu sínu setur þetta út til hliðar á PS sem að reynir að koma henni fram, nær því ekki. Step skilur þetta eftir fyrir Bjarni núna á hliðarveggnum, vill komast fram hjá Dan, nær því ekki. Step í loftinu á móti dansku missir á honum en líka Step, Rexer núna á móti PS, fyrir undir hann, reynir klemmuna, nær góðu 50 á móti Dan, Bjarni fullt búst úr þaknetinu, nær að komast ekki fram hjá dansku, wow! Rexer setur hann hérna upp út í hornið, það er bara Dan, þá kemur Step, setur hann hátt upp í loftið, reynir að finna Rexer og Bjarni rétt missir á honum. PS hérna fyrir hornið á sér en það er bara Step sem að reynir skotið og Dan þarf að koma honum fram. Rexer hérna, Dan ennþá í horninu, Bjarni hérna með gott 50, dansku í horninu hjá sér og PS kemur honum fram. PS núna fram með Rexer 100 búst fyrir upp hornið, 20 sekúndur eftir, ennþá jafnt. Eða hvað, Step núna fyrir undir dansku og þetta er opið, 2-1 Þór, 15 sekúndur. Rexer drepur boltan hann á miðjunni og Step fyrir bara undir dansku. Dan heldur að dansku ætli bara að negli boltan. En er aðeins og fljótur á sér og það kostar þá mark, jafnvel þennan leik. 2-1 fyrir Þórsara, 15 sekúndur eftir, hérna kemur dansku hins vegar, Bjarni þarf að gera vel. Gerir það, finnur Rexer með negluna fram, Dan er aftastur. Þetta er síðasta sóknin fyrir OGVF, hvað gera Rexer? Stoppara, Bjarni er ennþá hinum með reynir skoti, Dan heldur þessu á lífi. Núna, Step með annað skot, Dan heldur þessu ennþá á lífi, PS ennþá, dansku í loftinu á móti Rexer. Rexer vill ná að drepa þetta, næri því ekki, núna boltinn ennþá á lífi. Step í loftinu, setur þetta í hornið, vill ná tvísmellinu og niður. Þarna finnur boltinn loksins jörðina og Þórsarar taka leik 2-1. Nei, leik 3 fyrirgjöðu. Þvílíkt og annað eins og aftur er OGVF að fá mark á sér svona rétt í lokin. Það er svo þungt að fá það alltaf rétt í lokin. Vá. En núna, við sjáum það aftur, Stepjana stígur aðeins meira upp en PS 90 stig, 2 skot, hins vegar, hann er að mynda pressu, hann er að reyna og ég get eiginlega bara ekki sett út á neitt. Þeir eru allir að spila svo vel og spurning hvað hérna leikur 4 á Pingvöllum hefur upp á að bjóða fyrir okkur í kvöld. Hvort að Þórsarar geti komist í 3-1 við OGVF ná að jafna þetta. Það getur allt gæst hérna, tortimingin Dan hérna með, hittir ekki á ramman, Bjarni hérna í loftinu. Sallarólur á móti PS
nær góðum 50 á móti 2 í OGVaf. Rexer les þetta strax að hliðarvegnum og fylgir þessu, kemur þessu fram hjá Dan. PS vill ná tvísmellinu á hliðinni, nærði ekki. Step sallarólur inn á miðju, kemst fram hjá PS. PS ekkert búst, situr út til hliðar, það bara Bjarni sem að tekur 100 bústi, kemst fram hjá Dan. Vel gripið þarna hjá honum, flott stjórn á boltanum. PS situr út í hornið sitt. PS reynir að koma þess áfram en Step setur hann í hornið. Dan þarf að gera vel, ekki gerist það, þá kemur Rexer en PS nær að verja, þá kemur Step og Dansku. Flott stjórn á boltanum hjá Dansku og tortimginn þarna mikilvæg. Bjarni missir á boltanum, Dan á móti Step, kemst fram hjá honum. Rexer setur hann hátt upp til að leyfa liðsfélögunum sínum að komast tilbaka. PS neglir þessu fram, það Dansku sem neglir þessu lengra, hann að lesa þetta hliðarvegnum, nærði ekki. Dan af hliðarvegnum, reynir skotið, Step neglir þessu fram, Dansku bara þar, kemst ekki fram hjá Bjarna. Bjarni reynir að finna Rexer, nærði ekki. Gott 50 hérna, þá kemur Bjarni og fer fram hjá PS en það bara Dan en ennþá náðir stjórn á boltanum, þá kemur Dansku á móti Rexer. Rexer gerir vel hérna, þá kemur Dan og PS. Dansku hérna ennþá í horninu, það ennþá smá pressa hérna, Dan mistir af honum. PS heldur pressinu áfram, Step að hliðarvegnum, reynir að negla þessu fram. Dansku reynir skotið, Rexer situr þetta í bakvegginn fyrir sjálfan sig að fylgja, nær því og tvísmendluna hliðinni. Bjarni reynir að komast í boltan, Dansku með skotið fyrir stöngina út, núna PS. Rexer nær ekki til hans og OGVaf finna fyrsta marki í leik 4. Góð pressa hérna og Dansku óheppinn að hann lendi í stönginni en PS réttum maður og réttum stað, 1-0 fyrir OGVaf. Ég held að Bjarni hafi ekki séð þarna Dansku, PS þarna sem var kláraði skotið og hann fer bara beint í bústið en hann kemst fram hjá Dan þarna, fyrirgefðu PS. Dansku hérna, þá kemur Bjarni, setur hann hátt upp í loftið, reynir að finna Rexer sem að gerir næstum því. Dansku hérna í horninu hjá sér, fer fram hjá Step, fer líka fram hjá Bjarna. Dansku upp með fullt búst, nær flippinu, Step ekkert búst, nær að koma þessu upp og út. Hættilega skot frá Dan, Step aftur á línunni, Rexer kemst fram hjá 2, núna bara Dansku eftir. Bjarni setur þetta upp í hornið, reynir að ná tvísmendlunni og inn í, nærði ekki. Rexer reynir að mætast, Dansku nærði vel hann að PS, nær hann boltanum á móti Step, já. Step skilur þetta eftir fyrir Bjarna, Dan neglir þessu lengst fram. Rexer leifur hann bara að gera, það geta bara eina hringin í rólegheitum. Dansku reynir að sitja fyrir, þá kemur Bjarni í hornið, neglir honum hátt fram völlinn. PS gerir nákvæmlega sama, Step þarf að verja hann hérna. Núna Step neglir þessu fram, hvað gerir Dan hérna? Dan núna situr þetta í horni á sér á móti Rexer, Rexer hefur betur, boltinn deyr hérna í horninu. Bjarni ætlar að koma sér fyrir núna, Dansku nær að negla sér burt, Rexer í loftinu, nær að koma sér fyrir. Hvar Bjarni? Bjarni þarna og skotið og Dan getur ekki svarað þessu. Dan sem búinn að vera frábær á línunni allt tímabilið, nær ekki að verja þennan enda fast skot á bónusboltanum okkar. Það var aðeins og lítið búst þarna á Dan, því miður. 1-1, 2 mínútur eftir í þessum leik 4. Í úrslita leiknum, viðregni og allt í stálum hérna á pingvöllum. Dan hérna. Rexer verið á línunni, Bjarni vill koma sér í sókn, setur þetta í vitlusa átt. Dan núna, klemman með Step, Dansku með skoti, Rexer í loftinu, Bjarni verið út til hliðar. Nei, ekkert búst þarna fyrir hann. PS heldur pressinu áfram, Rexer kemur sér yfir Dan, Dansku tilbúin í þetta. Núna Step úr horninu sínu, reynir að koma þessu fram hjá Dan, nærði ekki. Dansku reynir að finna PS á miðjunni, PS í hornið, reynir tvísmellustendinguna inni en Bjarni svarar því. Rexer nær ekki að koma honum fram, það Dan sem færa hann upp í loftinu hérna í horninu, honum finnst það rosalega skemmtilegt að fer fram hjá einum en Rexer tilbúinn, þá kemur PS. Bjarni þarf að negla honum í hornið, það bara Dansku, það góð pressa hérna frá OGVaf þegar réttur mínúta eftir. Klemman hann út á línunni, Bjarni pínu skrítin hérna en nær að koma þessu ekki alveg í burtu. Rexer núna, við vitum hvað hann getur gert á þessu bakvegg en PS, nei, þeir bara komast ekki af sínu vallarhelming Þórsararnir. Dansku núna sendingin á Dan, Dan og Dansku finna loksins markið sem að OGVaf fór að leita af. 50 sekúndur rúmar eftir af leik 4 og OGVaf með 1 marks forystu.
2-1 fyrir OGVF, Dan og Dansku þarna loksins að smetla saman. Ef það einhver tími til þess að gera það, þá það núna. Ekkert verri tími heldur en núna fyrir það. Rexer í loftinu með 100 boost, kemst fram hjá PS Dansku, setur þetta beint á Step hérna á miðjunni. Step fyrir upp hliðarvegginn, lítið boost, en fer í þakneti niður á Bjarni með skoti. Dansku verið að hátta upp Rexer, núna galopið mark, 2-2, 30 sekúndur eftir. Þarna fóru OGVF allir fram og opið mark hérna fyrir Þórsarana, lítið boost, vel spilað hjá Þórsurum, 2-2, 29 sekúndur eftir, Ég að missa röddina hérna, það bara þannig, en Step, flott kick-off fyrir Þórsarana. Rexer núna aftastur á móti Dan hefur betur fyrir 100 boosti hjá Þórsunum. Step, ekkert boost, næra neglusu. Dansku inn á miðju og PS ekki alveg tilbúin í þetta. Núna Dan alveg hinum með neglusu beint á Step með sendinguna yfir, ekki Þórsari tilbúin í þetta. Dansku neglir honum fram, það bara Rexer, en PS nær góður í stjórnaboltanum. Bjarni setur hann út í hitt-hotnið, það Dan. Og það spurning hver nær að halda þessu lofti, hvort það verði eitthvað úr þessu. Þetta hættulegt hérna. Step heldur þessu á lífi. Dansku vildi enginn halda þessu lengur á lífi og fyrsti overtime okkar í þessari viðureign. Núna kick-offið fyrir Þórsarana gott. Step reynir að finna Bjarna á miðjunni. Dansku nær ekki að komast í veg fyrir að tvísmetlan frá Bjarna. Dan verða, Rexer fylgir þessu. 10 sekúndur. Það tók Þórsarana 10 sekúndur að finna þetta mark hérna, tvísmetlan frá Bjarna. Dan frábærlega varið og við fáum timeout frá OGVF sem bara nákvæmlega það svo ættir að gera núna eftir að vinna 1 leik og tapa 3 leikjum í röð. Það bara, þetta nákvæmlega það sem Breimar var að segja. Þegar þú segir það, það bara nákvæmlega þannig. Og ef uppskriftin rétt að þá OGVF að fara að vinna næsta leik. Samkvæmt Breimar, en samkvæmt mér Þórsarar að vinna næsta leik. Já, OGVF fara að taka rest ef mín spá á að vera rétt, sko. Það allt getur gerst hérna í raketu-deildinni, en við sjáum Rexer, Bjarni, báðir að standa sig frábærlega. Dan líka. Við sjáum þessi stig og maður ekki bara, þessi var ekki að standa sig vel. Svona það. Maður bara, allir að standa sig frábærlega og hérna sjáum við þá. Dansku, Dan og PS. Þetta bara, wow. Dansku Danana við hliðina á hver öðrum. Það gerist ekki betra en það. Hvað heldur að þið sé að ræða hérna? Við erum með Paxol og við erum með, sýnist mér, Roadman inni með þeim. Heldur að Roadman sé að segja við að bara þið fáu ekki flíkunar ykkar að þið vinni ekki þetta. Það sé málið. Ég held að það sé bara smá peppraða. Þeir eru komin þetta langt og þú veist, þetta eru 2 bestu liðin í deildinni og ég meina Þórsararnir kannski hafa hérna, svo ég sletti dálítið advantage að þeir hafa unnið áður. Þeir hafa gert það, þeir hafa unnið áður og ná þessu, þú veist. Algjörlega, við sjáum hann einmitt, við sjáum Paxol búinn að setjast niður hérna, sallarólegur yfir þessu, ég veit það ekki. Ég held að ég sé ekki Paxol oft með fingurnar upp að munni þegar hann ekki stressaður. Það smá stress og smá spenningur í öllum, þú veist. Þetta eru 2 bestu liðin í deildinni, þetta bikarinn. Þetta bikarinn, þetta bikarinn og núna það að duga eða drepast fyrir OGVF menn. 3-1 fyrir Þórsara hérna í þessari viðureign. 3-1. OGVF mega ekki gera mistök núna. Annars þetta bara búinn leikur fyrir þá. Öll þessi vinna í deildinni. Ekki alveg fyrir ekkert, en Þórsararnir verða krýndir þá Íslandsmeistarar, en PS í loftinu. Fljótir að mynda pressu hérna OGVF menn. Rexer á bakfætinum, Step núna þurft að snúa við. Dan missir á boltanum, en Step ekkert búst til að neglu sig fram. PS kemur hérna, tekur boltan, þar Rexer á móti. Gerir vel, en PS næri þessu samt sem áður. Þar Dansku missir á honum. Það mistur bara allir á honum. Rexer flott 50 hérna. Reynir að finna Stepan á miðjunni, nærði ekki. PS á Dansku reynir skotið, nærði ekki. Step situr þetta í hliðarvegginn, Dan núna í bakvegginn. Rexer með negluna fram, en Dansku annað tilbúinn. Step hérna með gott 50 þar.
PS þarf að fara hérna í loftið á ágætis boost en Bjarni mjög góður í vörninni þarna. Dan klemmir hann að veggnum. Dansku hérna í loftinu, setur hann til hliðar og nær ekki annari snertingu. Dan heldur sig áfram, nær stjórnarboltan, reynir klemmuna, þetta fer fram hjá Stef, hættulegu bolti. Rexer kemur Þórsson til bjargar eins og svo oft áður. Dan núna á móti Bjarni hefur betur, PS upp vegginn hjá sjálfur sér. Með búst, reynir að finna Dansku á miðjunni, Dansku með skotið í bakvegginn, reynir að finna liðsfélaga en þeir missa báðir af honum. PS missir hann frá sér hann á beint á Stef, PS núna reynir að gera eitthvað hérna á miðjunni en boltinn á Rexer beint á Dan, Dansku lendir þarna, þetta opið, þetta wow! Því miður verði að segja algjör heppni, en þetta sko heppni sem þið þurfa, wow! Hvernig þetta hægt? Ha? Stefana í pirring, torti mér Dansku, en við sáum þetta áðan, OGVF fara 1-0 og Þórsarar unnu síðan 2-1, þetta ekki búið. Dansku þetta með skjaldbökumark. Skjaldbökumarki alltaf skemmtilegt, Rexer í loftinu núna, missir boltan frá sér, Dan, 100 búst, beint í loftið á móti Bjarni nær eitthvað að nökra aðeins í honum, en ekki nógu gott, Dansku stjórnar boltanum fyrir fram að marki á Þór, hættulegu bolt í loftinu, Rexer ekki á undan PS núna, varið á Stef með stjórnar boltanum, kemst yfir Dan, Dansku á mótunum, flott 50 frá Stef, torti mér líka Dansku, hvað boltinn, hann að detta fyrir fram að markið, og Stef, döngar! Afstakið þessa slettu en döngar bara PS hérna. Wow! 1-1 og þvílíkt margt til að jafna. Já, hérna hér, Þórsararnir ætlaðir að klára þetta. Nú þarf OGVF að koma og taka hérna leikinn, taka stjórn á þessu, en Þórsararnir koma þessu yfir á þeirra helming. Þar Rexer með skotið! Rexer heldur pressuna áfram, hættulegu bolti í loftinu, PS reynir að finna Dansku núna með búst, missir pínu á boltanum frá sér þarna, Stef klemman yfir á Bjarni neglir honum fram, það PS sem að missir hann frá sér aftur, Rexer fljótur að grípa til hérna og nær að fylgja boltanum, nær ekki að koma fram hjá Dansku, Stef í horninu reynir að koma sér fyrir, Dan ekkert búst af bakvagninu sínum, Bjarni heldur þessu áfram, finnur Rexer á miðjunni en PS kemst í veg fyrir það. Dansku hérna reynir að fara áfram en Bjarni mætir vel, þá kemur Dan með smá búst, fer fram hjá Stef, reynir sendingun á PS og þetta samskeytin. Samskeytinu út, Rexer finnur Bjarna á hliðaveggnum, núna Bjarni yfir PS og Dansku, Dan nær að verja þetta út einhvern veginn, Rexer heldur pressuna áfram, Dan aftur, kemur OGVF til bjargar og þeir sleppa með skrekkinn í þetta skipti, Þórsarar óheppnir að ná ekki skora, Dansku í loftinu, fer í þaknetið á sjálfan sig, niður Stef, flott 50, Dan upp, Rexer og Bjarni fara saman í þetta, Bjarni ekki alveg tilbúin í að fylgja, Stef feikar þetta fyrir Bjarni fær 100 bústið, Dan reynir að finna liðsfélaginn á miðjunni og hættulegt spil hérna, sitja fyrir framan markið sitt. PS hérna nær að bjarga þessu, þá kemur Dan en Stef mættur og ítir þetta PS og Rexer með tortimíkuna, Dansku kemur honum fram hjá Bjarna, það engin nema Stef. Stef missir á tvísmendlunni, sendingin á Rexer og Stef með skotið, hættulegu bolti í loftinu, Rexer á móti Dansku hefur betur, nær hann að klára þetta, Dansku kemur sér fyrir á PS í, slána, Stef nær einhvern veginn að hreinsa þetta með hjálp Rexer og Bjarna, koma þessu alveg yfir og OGVF helminginn. Smá hamagangur hérna í horninu hjá OGVF, þá kemur Dan rétt nær að koma honum yfir, þá fyrir PS á móti Bjarna. Bjarni setur hann á Rexer sem með fullt af bústi. Rexer hérna, fyrirgefðu, Dan missir aðeins að hika þarna á móti Stef ekkert búst, PS fljótur að mæta honum þarna, Bjarni í loftinu, kemur sér í horni, Dan hreinsar þetta burtu, Rexer núna upp liðavegginn, en Dan svarar fyrir það. PS hérna reynir að setja hann út í horni, reynir að finna Dan, en það bara Stef sem kemur honum fram, Dansku beint aftur út í horni þeirra hjá Þórsurum, Stef upp, Rexer fyrirgefðu upp í loftið, það Dan á ágætisbúst en Bjarni gerir vel. Neglir honum, PS reynir að finna liðsfélaga, Dansku setur út til hliðar, hættulegu boltinn núna á miðjunni, Stef klemur hann með PS, Rexer tortímt af Dansku, Dan 100 búst í loftinu núna á móti Bjarna fyrir undir hann, nær ekki að halda þessu á lofti og núna
overtime, uppbótartími í leik 5 þar sem Þór geta farið með sigurinn núna. Rexer, hvað gerir hann? Það er yfir Dan og Þórsarar eru Íslandsmeistarar aftur. Það tók á 4 sekúndur, þvílíkt kick-off og Þórsarar vinna þetta 4-1. 4-1, nákvæmlega eins og ég sagði. Vá, þvílíkur leikur samt. Þetta var ekki rúst hjá Þórsurum. Þeir fóru bara, þetta var allt tæpir leikir. Vá. Ég þarf bara að ná andanum hérna. Þvílíkt og annað eins, þvílíkur leikur og allt svona 2-1, 1-2, þú veist. Þetta var svo mjótt á mununum. Ég er bara pínu að ná mér eftir þetta og bara eftir kvöldi við erum bara að fá leik eftir leik sem bara geggjaður. Er ekki leikur sem er búin að vera leiðilegur? Nei, enda er þetta 4 bestu liðin í deildinni. Þetta eru 4 bestu liðin í deildinni, en Þórsarar að vinna loksins OGVAF sem voru töpuðu ekki viðureign í síðan deildinni og voru unnu 3-5-4 tæplega og núna Þórsarar sem að sópuðu Dusty núna áðan 4-1 OGVAF. Það sýnir bara hversu sterkir Þórsarar eru á lani. Þeir voru, ég held að OGVAF sé ennþá bara með hyggsta eftir 3-4 leikinn, sko. Það gæti bara vel verið. Og Þórsararnir voru, sko, búin að stilla sig og bara klárir í þetta. Þvílíkt og annað eins. Algjörlega, við hins vegar áður en við fáum hérna leikmenn í viðtöl, þá hendum við í stutt auglýsingarhlé áður en við fáum að tala við einhverja Þórsara hérna. Við komum aftur að Vörmuspori.
Já, komið sæl og verið velkomin aftur eftir þetta stutta auglýsingarhlé þar sem við vorum að klára leik milli OGVF og Þór þar sem Þórsarar unnu 4-1 og voru þar leiðandi krýndir Íslandsmeistarar sem við erum að fara í krýninguna núna en fyrst það viðtal við okkar bestu Bjarna og Rexer. Velkomin, welcome to the studio. Thank you. Thank you. Byrjum bara Bjarni, hvernig tilfinningin að vinna aftur? Sko, ég vil nú alveg koma með þeir fram. Við vorum alveg svolítið shaky í síðasta partunum á tímabilinu en að hafa vitað þetta, við settum inn tímana, við settum inn okkar æfingar, við tókum æfingarleikina og að því að enda með því að vinna þetta bara, það er ekkert sem stoppað þetta sko. Þetta bara, þessi tilfinning bara svakaleg sko og að vinna þetta tvisað með mínum gaurum hérna bara, þetta alveg ótrúlega tilfinning. Þetta náttúrulega eiginlega bara sama lið og kom í fyrra fyrir utan pappa 4. Hann með okkur núna, en við byrjum sem sagt tímabilið með Emil Wold, svo færði hann alltaf að segja yfir í Dusty og þá fengum við pappa 4 og hann spilaði hann 2 seríur fyrir okkur og stóð sem mjög vel, þannig núna getur hann og við allir sagt að við séum 2 times champs. Rexer, what's the plan tonight? You're in Iceland, you came from Finland. What's the plan tonight to be the Icelandic champion? Probably just chill, go to our Airbnb and chill. Yeah, chill. Just chill, nothing else. Just play some Rocket League, chill, just free play. Eat some Oat King maybe? Yeah, Oat King. Some Oat King, yeah. We love Oat King. Yeah. But how was it being in the Icelandic League compared to other leagues, for example? It's been like one of the top leagues in terms of like production and like communication and stuff between the players and the staff compared to the other leagues, and yeah. We love to hear that, really. That's because this is mostly just unpaid jobs for us. So, but you're now Oat King of the just season. How's that? I mean, that's a big trophy to have. I'm really happy. You're really happy to be Oat King of the season? Yes. Oh, yeah. Thank you. There you go. Hvað kom hann? Hann steig á löppina mína. Það kemur til að sum missöp gerast, en maður rífur sig bara aftur upp. Maður rífur sig aftur upp. En heyrðu bara til hamingju aftur með þetta, strákar. Congratulations for this. It's been a pleasure casting this season and just enjoy the night. Við erum hins vegar ekki búin. Við förum í stutt auglýsingarhlé núna, stutta pásu þangað til við færum okkur fram þar sem að Snorri fer með allar hinnar krýningarnar í kvöld. Það mikið í gangi, þannig ekki fara langt.
Þarna. Eru klöppið fyrir Rexer? Eru klöppið fyrir Rexer? Klöppið fyrir Snorra? Bíða aðeins að kemur þetta smá þá. Klöppið fyrir Snorra? Já, það er sem heyrist í mér aftur út af útsendingin í gangi. Ætla að geta ekki slökkt á því? Ég ætla að... Já, það er sem heyrist í mér aftur út af útsendingin í gangi. Ætla að geta ekki slökkt á því? Playback loop on the stream in here. Probably turn the video or the sound on the stream off. Erum að greiða það. Bjarni er líka komið í klöppum fyrir Bjarna. Bjarni er líka komið í klöppum fyrir Bjarna. Herru, ok. Þannig að fyrstu verðlaunin, ég ætla að vera með þau hérna, það er Oat King tímabilsins. Við vitum nú þegar hver það er Rexer, klöppum bara aftur fyrir honum, akkur ekki. En þá er komið að restinni. Hello Rexer, you already got the Oat King reward, right? Yeah, you don't have to come here, but here's Rexer, everybody. Markamaskinu tímabilsins, það eru sem sagt flest mörk í skoru svona í hverjum leik. Ég er að leyfa Rexer að labba alveg í burtu og það hann vann það nefnilega líka, Rexer. Congratulations. Just come up here, you know. Just do like this and look into the camera over there. Klöppið Rexer, gott fólk. Rexer. Skitta tímabilsins, það eru eins og segja, það eru markamaskína og Rocket League náttúrulega snýst að skora mörk. En hver grípur tækifærin, hver fær skotin og nýtir þau mest? Og ég veit, við erum öll að hugsa sömu manneskjana. Mundi! Mundi trompaði tölfræðina skotnýtingu í öllum þeir leikjum sem hann spilaði. Við skulum ekki að tala hvað þeir eru margir, komdu upp á svið. Og svo tekur þetta. Viltu nokkur orð? Ég skulle gefa Mundi orðið. Halló, já, ég er bara að byrja að þakka mamma og pappa. Ég veit ekki hvert ég er að fara með þetta, hérna, takk fyrir mig. Klöppum Mundi, gott fólk. Sitt hvað þetta athyglisjúkur maður. Herru, er 2 verðlaun eftir. Síðan er náttúrulega stóðsendingaseríið. Við vitum öll, þú veist, það þurfa allir einn svona sem að finnur mann bara í lífinu. Og stundum þarf hann bara að senda boltan á þig og leyfa þér að skora. Og ef við hugsum eitthvað leikmann í deildinni sem að finnur mann og lætur mann líða vel, ég veit öll hver það er. Bjarni, komdu upp á svið. Hann er stóðsendingaseríi tímabilsins. Katrín hendur mér að horfa í myndavélina þarna. Sikkur stórmæður. Herri, farðu. Jesús, takk. Og núna er mínum að virtasti titill tímabilsins. Klesspilakóngurinn. Það er náttúrulega mjög mikilvægt að hafa fólk sem að styðja mann og finnur mann í lífinu. Það verður líka stundum bara að hafa eitthvað sem að tekur fólk út sem er fyrir þér. Sumir eru betri en aðrir, en einn leikmaður skaraði svolítið fram úr tímabilinu. Klæsti flesta út með leikjartölu. Og eins og ég sá með Munda, leikjartöluna þurfa ekki að vera háar. Því að pabbi 4. Hvað er það upp á sviðið? Sjáum að Þórsarar, þeir eru raða inn verðlaunum hérna. Ekkert sem einn, hvað er það upp? Myndalinn er bara hérna og brosti. Klöppur, Krissa! Þá er allir titlarnir sem ég fekk að ráða komnir út. En þá er bara eitt eftir, það er að fá Íslandsmeistarinn upp á svið Þórsarar. Krissi, þú ert Íslandsmeistari. Kóttu.
Og við skulum gefa þetta gott klapp og síðan gefum við byggarinn og þeir lyfta honum upp á öskuna. Á trommuslátt núna, var það trommuslátt? Kom on! Byggarinn hérna. Klöppum fyrir Þórsunum, sigurvegurum kvöldsins. Þá, svona, já, formlegri dagskrá hjá okkur lokið. Langar að þakka Jóni Inga Oatking. Viltu taka eitt flax fyrir okkur? Þú gerði það áður en ég bað þig um það. Já, já. Þú stakst upp á þessu sjálfur og bara mannst það. Hvað þau? Nei. Ég í skyrtu? Já, ok. Tilbúin. Já, ok. Ok, já. Ha. Herðu, Jón Ingi, takk fyrir Tolli, ljósmyndari, kóngur. Mjög stór partur á bak og þið gáttu gert eitthvað á þessu allt inn upp á sviðinu til dæmis. Hann reddaði því. Sá bara að gefa honum gott klapp. Birkir, Sirial og Kristinn Kartöfla inn í stúdíu og í klöppum fyrir þeim líka. Og síðast en ekki síst, bæði starfsfólki á Rýna og Kastirættur í kvöld skulum líka klappa fyrir þeim. Ég heiti Snorri, ég var veistlustjórinn ykkar í kvöld og ég þakka kærlega fyrir komuna og vonum að þið skemmti ykkur varlega og njótið kvöldsins. Takk fyrir mig.